daginn. Nei. Það er bara skilabóð lítur að þeim. Þá ætti þetta að vera komið sko. Ég er búin að íta Það er hann sko að hérna. Býtu en hérna... Ok, segir hann. Þá setjum við svo bara... Já, svo... Hvað, lokum við svo bara? Já, svo er þetta að gera svo. Já. Nú er myndaðalega kveikta. Og svo færu þetta bara niður og glærur upp. Ok. Og það bara fylgir í því alveg því sem við gerum. Og getur bara slökkt til þess að ef það er eitthvað sem við kynna sér fyrst. Við mynd. Og svo bara slökkum við í myndaðalinn og þá kemur skjálf upp í staðinn. En við, já. Við verðum bara hérna. Hann segir hvað sé allt í lagi. Sko hann ætlar að, hann er að fara greinilega að koma síðunni eitthvað. Það er ok. Þannig að það var ágætt ef við myndum kannski nefndir að biðja kannski hann Anita að þetta virki ekki bara svona einhvern fyrir 10. Ég ætla að ná í eina glæru. Ekki rauð. Það veit ég hvað þetta er. Þið er nokkað að biðja hana Helgu Lind að heyra það í mér þegar hún kemur. Ég verð uppi. Til vinstri og svo til hægri. Maður kemur upp. Það er í dag, eða? Nei, bara eftir. Það er núna þeir, bara þá hún kemur. Hæ. Hæ. Þú eru ekki sitt starfsemi? Það var starfsemi. Starfsemi? Já, ég veit ekki að það var vikunni og það er svona heyrast Slökkt á síma. Eða eitthvað svoleiðis. Kannski hún fengi vitlaust númer. Ég veit ekki, kannski er það svona eitthvað.
ávöxtið með kaffinu. Já. Svo lengi. Já, þannig að það er bara vonandi að það sé Fyrir þennan fyrir. Það virkar allt, það er gott. Já. Það er hérna, það eru líkir orðið hérna. Já. Já. Er þið báðar staðsetta á Íslandi? Það er ekki gæði. Já, það getur það er bara Bara þau við erum mæli sko líka Já.
sama dag og við vorum saman á námskeiði. Hvað líka systur, sko. Ekki mikið. En satt ég fyrir rosa oft líka. Blessaður. Varstu ekki hjá hérna hóðs Sólsvöld? Nei. Það er líklega með rökkur. Rökkur? Já. Alveg. Já. Nei. Jæja, Ég er bara... samsláttur. Já, ég skil þig. Ég er bara Steinunn hjá MSS. Ekki bara við það. Já, nei, nákvæmlega. Já.
já, þannig er smá. Góða handlislu. Já, algjörlega, það. Bara vel. Það var bara, við búum saman. Já, já. Þá kom þetta áhugaður hérna. Það gekk bara mjög vel. Já. Aðeins að stilla hérna. Já. Svarskuggaði það. Svo breytum við því bara á næsta ári. Það er svo ólíkt. Það er svo áhugaverð og saman. Já. Það var svona, það var bara þú veist það. Það stendur hérna. Þessi getur bara skipt út. Já, ég sé það var mjög skemmtilegt, en síðan í seinna svo fengið hún á stað, en svo þegar hún nálgast og bara já, skemmtilega þetta já, Því þetta þú voru bara já, Þau eru það. já, það varst ekki þegar það varst síðast hér en þeir fannst það kannski svo það var að koma þeim vel og voru að glöð með þetta sko. Það er ekkert það. Nei, ég er ekki með það sko. Nú ætlar að segja. Það er 3.000, ekki búin. Hún kom með þennan miða. Það er litlu stund. Nei. Ákvað þú að tvíma hafðurskóli. Mín sendi mér aldrei neitt. Ég er bara að hugsa það lengi. Þetta er óslust. Bara þetta með vinnunum á það. Já. Já. Ef þú myndir vilja hafa einhvern veginn þá erum við slekkur á augunum hér. Einhvern veginn.
veist, ef einhver myndi setjum við Það er ekki þessi myndir. Eða, segð hvaða glæra sýning er þetta? líka þess. Já, það eru. Já. Kannski bara, já. Það var í sko. Já, Ok. og þá bara er þetta bara komið. Já. Já. Flott, takk. Já, þetta er hjá þeim sem er í fjarfundi. Hann sér þetta líka eða hún eða hver það nú er. Já, þau eru byrjað að sjá. Þetta er komið. Hvað eru margir fjarfundir? Nei. Það er bara þeir sem eru bara, þetta er inn á síðan okkar. Já. Og það er ákveðin slóð. Þeir sem hafa áhuga á góða. Já. Já, gott fólk. Ég ætla ekki að segja hjartanlega velkomin, heldur hjartanlega velkomnar. Gaman að sjá að svona margir gátu komið. Það eru válynd veður í febrúar og stundum er flogið, stundum er ekki flogið og stundum er fært og stundum er ófært. En það er einhverju með okkur í fjarfundi. Er það ekki rétt? Jú, það eru 4 í fjarfundi. Er einhver mikrofót sem að hann er hér, já? Hann á að vera. Ég var smá melding fjarfundi en hans kemur bara í Það er algjörlega ómögulegt. Já, þannig að þú er pínu lítill. Það er mjög slæmt. Já, kannski láta vita því. Já, ég heiti Sveinn Aðarsteinsson og er framkvæmdastjóri Fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins. Og Fræðslumiðstöðin er umsýsluaðili Fræðslusjóðs. Fræðslusjóður hefur sérstaka stjórn og stjórnin ákveður framlög til úrræða framhaldsfræðslunar eins og til dæmis náms- og starfsráðgjafar. Þannig að við tökum við ábendingum sem umsýsluaðili en það þýðir ekkert að skamma okkur fyrir of litla peninga í náms- og starfsráðgjöf. Við getum tekið við þeim ábendingum en það er ekki á okkar borði að ákveða framlög. Þetta vita þeir náms- og starfsráðgjafar sem hér eru inn og eru með meiri starfsreynslu á símyndun í framhaldsfræðslunni. En það eru margir nýir hérna og ég ætla að reyna að taka tillit til þeirra. Það er að segja að þið hinn sem eru reyndari eldri í hettunni, að þið verið bara að taka því, að þið eru að heyra margt hérna aftur. Ég ætla nú ekki að vera lengi. En ég vil vekja athygli á að við erum komið nýja útgáfu af heimasíðun okkar, fræ.is, og þar er efni ráðgjöfina. Við erum svona að fikra okkur áfram að hafa svokallaða bakendavinnslu fyrir ráðgjafa. Við erum ekki komið þangað. Það er að segja að hluta til, já. Þið förum í það á eftir. Og við erum semst að fikra okkur áfram þannig að efnið sé aðgengilegt fyrir ykkur sem snýr að ykkar fagi en á ekki endilega erindi við allan almenning. Það er bara þess eðlis að við viljum halda því innan þessa hóps. Annað sem að ég vil vekja athygli á, fyrir utan að við erum svo hryllilega montin að þessari síðu, að í valmyndinni, hamborgaranum, eru ýmis gögn. Hér er sérstakur flip náms- og starfsráðgjöf sem að verður kannski vakin athygli á eftir. En ég ætla nú að tala svolítið almennt starf FA og hvernig það tengist ykkar starfi.
vorum við að koma inn hérna starfsáætlun 2019 inn á síðuna og við byggjum hana upp þannig að hún þessi starfsáætlun í 14 verkefnastofnum. Þar á meðal ráðgjöfin og undir þessum verkefnastofnum sem sagt það að halda utan kerfið, sjá til þess að það sé að þjóna okkar markhóp sem best, markhópi framhaldsfræðslunnar, þeir sem ekki hafa lokið framhaldsskólaprófi. Og þarna undir líka sjöunni næsta skref. Vefurinn næsta skref. Það eru 2 ný verkefni hérna, eða ný og nýleg. Annars vegar það raunmat í atvinnulífinu sem hér númer 14. Það tilraunaverkefni sem að fræðslusjóður hérna styrkir og fræðslumiðstöðin sér Það verkefni til 15 mánaða og byrjaði nú í desember. Þar verða tekin 5-6 störf sem eru utan námskrár og störfin eða einstaklingarnir eru metnir á móti viðmiðum þeirra starfa, ekki á móti viðmiðum námskrár. Þannig sjálf sér ekkert nýtt að við höfum nokkrar svona leiðir, eins og almenna starfshæfnin til dæmis og hljóð- og tæknimenn hafa líka verið raunfærnir mettir án þess að þar sé námskrá. En þetta mjög spennandi verkefni af því að við getum ekki, úrræðin byggjast ekki á því að viðkomandi fari í skóla og fylgi þar námskrá, heldur að viðkomandi haldi áfram að þjálfa sig í starfinu á vinnustæðinu undir leiðsögn starfsþjálfa. Og þessi starfsþjálfi þá frá fyrirtækinu, en við gerum ráð fyrir að hann njóti leiðsagnar ykkar. Af því að framkvæmdin, við höfum nú eftir að semja hana, verður hjá símenntunarmiðstöð, eða miðstöðum. Þar koma ráðgjafarnir inn í sem mikilvægir bjargir fyrir þennan starfsþjálfa. Þetta leiðir okkur inn í hlutverk náms- og starfsráðgjafar í framhaldsfræðslunni. Hlutverkið að vera einstaklingum til aðstoðar í þeirra námi og styrkingu í starfi, og leiðin að einstaklingunum tvenns konar. Það eins og verið hefur að nálgast einstaklinginn þar sem hann hins vegar að fara í gegnum fyrirtækið. Það hafið þið gert, en þessi áhersla verður meiri og meiri í framtíðinni. Það þýðir líka heimsóknir á vinnustæði, eins og verið hefur, en það hefur aðeins dregið úr því. Við sjáum það bara á tölum. Þessi hluti ráðgjafarinnar gríðarlega mikilvægur og mjög mikilvægt að honum sé haldið til haga og lögð áhersla á hann. Það geta verið ýmsar ástæður fyrir því að þessi þáttur nálgunarinnar hafi dregið saman, meðal annars bara verkefni, að það nógu verkefni önnur. Raunfærnimatið orðið mjög fyrirferðarmikið, sem mjög gott. Það getur verið að námsleiðirnar, þar sem að markhópurinn hefur minnkað, hann kominn niður í 20% núna, var 33-35% 2003, sem þýðir líka í góðærinu eins og að þá þessi hópur
erfiðari í að finna úrræði og að nálgast. Við gerum okkur alveg grein fyrir því. Það þýðir meiri tími án þess að endilega sé hægt að skrifa viðtölu á allt saman. En það þýðir líka að það að markhópurinn skuli sem sagt minnka, það þýðir líka að við þurfum að hafa meira fyrir því að nálgast hann og fyrirtækjaheimsóknir eru mjög mikilvægur þáttur í því. Ég var með minnir í fyrra, nú er þetta allt farið að renna saman, smá erindi hvernig við þurfum öll framhaldsfræðslan að aðlaga okkur þessu að nálgast fyrirtæki. Vera meira markaðssinnuð, tala markaðsmál við fyrirtæki. Það breytir ekki eðli ykkar starfs. Eðli ykkar starfs áfram að mæta einstaklingum þar sem hann En við þurfum að nálgast hann. Við þurfum að nota allar aðferðir sem til eru til að komast í tæri við hópinn. Heimsóknir fyrirtæki eru mjög mikilvægar þar. Fræðslusjóður úthlutaði að mig minnir rúmlega 8 milljónum í aksturspeninga á síðasta ári. Ef ég mann tölurnar rétt, cirka bát 3,54 fóru í akstur, samkvæmt akstursdagbók. Þannig að það eru peningar þarna til að nota til aksturs, til að heimsækja fyrirtæki. Og ég hvet ykkur til að nota hann. Raunfærnimati í atvinnulífinu, þetta með starfsþjálfa á vinnustað, enn ein ný nálgunin sem við viljum bjóða upp á í framtíðinni, og sem þetta verður nú til frambúðar eða ekki, til þess að nálgast einstaklingin í gegnum stjórnendur, í gegnum fyrirtæki. Veita ráðgjöf til fyrirtækja eins og til þeirra starfsþjálfa sem eru til staðar þarna í fyrirtæki. Og það er líka ný nálgun, að tala við milliliði, leiðbeina þeim. En einhver getur það, þá getið þið það. En þetta þýðir líka að viðskiptatungumálið, að tala business, það er bara eitthvað sem við þurfum að læra. Það er bara verkefni. Auðvitað kunna það margir hérna inni, en það þarf að vera almennt. Tengja það að styrkja einstaklinga í sínu starfi þýðir peninga í kassan að kvöldi. Vonandi bæði fyrir einstaklingin og fyrirtæki. Annað verkefni sem ég hef nú minnst á, það er Hæfnisetur ferðaþjónustunnar. Og þetta er erindi sem ég kem til með að halda á þriðjudaginn í Finnlandi, ef ég næði að klára það. En það er að teikna upp ferlið eins og Hæfnisetur ferðaþjónustunnar vill nálgast fyrirtæki. Þar eru stjórnendur markhópurinn til að byrja með, en loka markhópurinn eins og venjulega einstaklingarnir sem eru í fyrirtækjum. Þar leggjum við áherslu á fræðslugreiningar og mörg ykkar hafa komið að þeim. Fræðsluáætlun og svo eftirfylgni. Í venjulega leiðin til að nálgast fyrirtæki, ekki á ykkur heldur bara almennt í fullorðinsfræðslu, að stundum koma upp vandamál í fyrirtæki, stundum ekki. Það er að segja, ánægja viðskiptavina þverrandi, það eru minni tekjur per starfsmann, það er minni starfsánægja, það er mikið starfsmannavelta og það er hegðun sem að bæði millistjórnendur og starfsfólk sýnir af sér sem á ekki heima í þjónustufyrirtæki. Vitið, barþjónninn sem horfir á fótboltan og biður kunnan að bíða. Útlendingur sem vinur minn, hann lenti í því. Hann
að bíða í 5 mínútur meðan var verið að taka vítaspyrnu. Þetta náttúrulega bara gengur ekki. Svona hegðun eitthvað sem ferðaþjónustan að reyna að breyta. En það ekki bara ferðaþjónustan. Þetta mjög víða í fyrirtækjum að fólk ekki að ganga. Það baktal á vinnustöðum. Menn eru ekki að tala einni röddu út af við og taka svo umræðina inn á við. Það ýmislegt hérna sem fræðsla getur hjálpað. En fræðslan ekki eina atriði sem leysir öll heimsins vandamál. En það hjálpar. Ef fræðslan ekki í lagi, þá bara margt ekki í lagi. Og þetta fyrirtæki sem glímir við þessi vandamál, í venjulega þá talar fyrirgefa að þetta á ensku, en sem sagt ég alltaf þýði þetta. Talar við fræðsluaðila. Fræðsluaðilinn segir þetta ekkert vandamál. Við gerum bara samning og svo bara kem ég með kúrsa hérna og mállist. Við vitum öll að þetta leið sem getur gengið, en oftar en ekki gengur hún ekki. Það verið að bjóða upp á kúrsa sem enginn vill fá, ekki þörf á, og í versta falli þá erum við búin að bólusetja fyrirtækið gegn fræðslu, af því það verið að bjóða upp á fræðslu sem enginn vill. Maður segja nei, við ætlum ekki að tala við þennan aðila aftur, eða fullorðinsfræðsla, hvað það? Fólk getur bara gert það heima. Það sem við tökum þá í hæfnisveitrinu, og það náttúrulega áður en hæfnisveitrið kom til að þá var þessi leið farin, sérstaklega á símenntunarmiðstöðunum og sérstaklega á landsbyggðinni. En það til 3 greiningar. Það frestur á láni sem kostar fullt af peningum og tíma, en besta leiðin. Þetta skoðanakönnun sem við erum búin að útbúa núna, kostar minni peninga, og svo einfaldlega fundur með starfsmönnum eða starfsmanni og stjórnenda. Út úr því kemur fræðsluáætlun. Þetta svona eins og við viljum vinna í hæfnisveitrinu og mörg ykkar þekkið til. Og svo kemur hér mat hvernig fyrirtæki stendur. Þessir hlutir í lagi? Til mælikvarðar það? Til tölur hvernig þjónustu ánægja með þjónustu Skora á TripAdvisor til dæmis. Til tölur hver starfsmaður að skaffa í tekjum. Þannig að þetta stöðutaka í byrjun áður en að kúrsar og önnur fræðsla fer í gang, og við kallum þetta tími 0. Hvað gerist síðan í fræðslunni? Hér getum við líka haft námsráðgjöf sem kemur inn. Það nú styrkleikurinn við það að vinna með símenntunarmiðstöðvum að þar aðgengi að ráðgjafa. Þetta í boði. Og ég veit að Símey hefur verið að bjóða þetta, og örugglega fleiri. En við látum okkur þetta ekki duga. Við viljum gjarna sjá að þessi einhvers konar innri þjálfun líka til að ítreka það sem var sagt í kúrsum. Þegar við tölum ytri kúrsa, það þegar einhver utanaðkomandi aðili kemur inn og heldur kúrs eða námskeið. Það líka til efni, þjálfun gestrisni til dæmis, sem byggir á innri fræðslu. Þar getur líka verið einhver ráðgjöf. Og við kynnum vonandi á þessu ári rafræna fræðslu, verkfæri í rafræna fræðslu, sem byggir líka á því að ítreka það efni sem hefur komið fram áður. Og þar getum við líka haft ráðgjöf. Síðan tekin þá staðan á fyrirtækjunu aftur. Þessir þættir að lagast? Við að fá aukna tekjur per starfsmann og svo framvegis? Minni starfsmannaveltu? Við að breyta hegðun milli stjórnenda og starfsmanna? Því það ekki nóg að gefa kúrsa ef þetta breytist ekki neitt. Þá getum við ekki komið aftur og sagt, við ætlum að bjóða þér hérna aftur fræðslu, þetta gekk svo vel í fyrra. Nei. Stjórnandi þarf að sjá að þetta skilar arði í kassan, þetta skilar aukinni starfsánægju, þetta skilar mælanlegum þáttum. Þar hefur ráðgjöfin hlutverk.
Ef þetta gengur ekki, þá er spurningum að þetta sé eitthvað rangt, þetta ferli, og það þarf að breyta því. Ef að við höfum ennþá áheyrn hjá fyrirtækinu. En við þurfum ekki að fá frumkvæði frá fyrirtækinu. Það besta er, og það er að markaðssetja okkur sjálf, sem við erum allt of lélegir. Við erum svolítið þarna, sko, ég mig skyldi kalla. Við breiðum ekki úr okkur nóg. Það er engum einum að kenna. Það er sameiginlegt átak í að kynna allt þetta góða starf sem er í framhaldsfræðslunni. Kynna þessar bjargir sem að námsráðgjöfin er. Kvasir fór á stað með kynningar átak fyrir rúmu ári, það hefur ekki verið 2017, frekar en 16. Það bjóð til traffík á næsta skref til dæmis. Og nú er næsta skref komin í nýjum búningi, þannig að það er gáttinn sem að við notum til að fá einstaklingana inn til okkar, ásamt viðtölum, ásamt mörgu öðru. En við höfum þetta allt, við höfum bara að láta vita af þessu. Og náttúrulega bæta alla hluti. Næsta skref er í eilífri þróun. En ef við eigum að markaðssetja okkur, þá þurfum við líka að læra það. Ekki koma með ég mig skyldi kalla viðhorfi inn. Koma inn með það viðhorf að sko, við erum lausnin á þínu vandamál. Og síðan reynir standa við það. Bæði gagnvart stjórnendum og einstaklingum. Jæja, ég ætla að láta þessa prédikun, láta henni lokið, en mér finnst mikilvægt að hamra á þessu. Við eftir að heyra þetta aftur. Lof ykkur. Árlega. En gangi ykkur vel í dag. Gaman að fá okkur og ég verð fram yfir hádegi. Allt sem að snerti fræðslusjóðu svona, látið mig heyra það. Ég ber það áfram. Ég lofa engum svörum. En ég þarf að vita hlutina. Endilega. Starfsþjálfa í fyrirtækjum. Já. Er það eitthvað sem við þurfum þá að þjálfa? Já. Hjá þeim símenntunarmiðstöðvum sem við sæmjum við. Í þessu tiltekna verkefni. Að þetta er tilraunaverkefni á litlum skala og ef að reynslan er góð að því, þá brekkum við það. Og við erum með hæfnigreiningar fyrir þetta hlutverk, starfsþjálfi. Og það er til námskrá og það er til tilbúin námskeið fyrir starfsþjálfa. Yes, herru, þá bara býð ég næsta mann velkomin á gólfið sem er Gía og Fjóla María. Takk. Slekka á þessu nei. Já, þú slekkur bara á þessu. Já. Ég þarf eiginlega að skrá mig út svo ég sé. Ert þú svo hér? Já. Já, ég sendi alla glærur. Jæja. Ég ætla að segja velkomin og bara alltaf jafn gaman að sjá okkur. Gaman að sjá hvað margir getur mætt og ég var að rifja upp í fyrra þegar akkurat fyrir ári síðan þegar við vorum hérna þá voru svo mikið rok og vont veður, það voru margir sem komst ekki. En núna, ég ætla að vona að allir komast heim og skilst að sé svolítið, spáa sér svolítið þannig. Það gæti einhver þurft að vera hérna helgina. En gaman að sjá líka nýtt fólk hérna með okkur.
Það er allavega 3-4 sem hafa ekki komið áður. Ég ætla að vera dugleg að mingla hérna á eftir. Ég ætla ekki að hafa kynningarhring núna því við erum komin svolítið á eftir áætlun í tímanum. En það sem við ætlum að gera í dag er semst að ég ætla að fara aðeins yfir það sem við höfum gert á árinu og síðan það sem er á næsta pínulítið inn í ársskýrslurnar. Ég ætla ekki að fara inn í allt efnið. Ég sendi ykkur svo þessar glærur. En endilega ef það er eitthvað sem þið viljið ræða og koma með sem hefur komið fram, sem ykkur finnst ekki koma fram núna, þá bara látið þið í ykkur heyra. Og bara takk fyrir allar þessar áskýrslur, það er mjög gott að fá þær. Og hérna gott fyrir okkur til þess að fá hugmyndir að því sem við þurfum að gera og heyra bara frá okkur. En síðan á eftir ætlar hún Hildur að, hún er hérna sem er koordinótor fyrir NFL. Íslandi ætlar að fara að kynna NFL fyrir okkur og líka ráðgjafarnetið sem hún stýrir. Og síðan er tölfræðin sem hún Guðrún ætlar að kynna og svo kemur hérna Lína Dögg frá Enig sem ætlar að kynna sem sagt fyrir matskrifstofuna hjá þeim. Og þessi síðasti hluti sem sagt Enig já. Standa rétt á stað. Og það sem er eftir hádegi, menningarnæmi og að vinna með túlkun, þetta er semst hluti af viskaverkefninu. Og þið munið kannski við fórum einu sinni í þarfagreiningu hérna og það var búið til námskeið út frá því og þetta er semst hluti af því sem við ætlum að fara í. En Fjóla ætlar svo að kynna betur eftir viskaverkefni og það sem þar er í gangi og erlend verkefni. Svona ef við rifjum aðeins upp það sem að við erum búin að gera á árinu, að þá var það náttúrulega ráðgjafarfundurinn í febrúar í fyrra fyrir ári síðan og þar fórum við einmitt í hugmyndavinnu og vorum að fjalla verkfærakistu sem við erum búin að fjalla nokkur sinnum og þarna komum við með verkfæri og tæki og tól. Þau hafa ekki ennþá komið inn, en nú erum við semst búin að finna lausn á því að hvernig við getum sett þau inn á heimasíðuna okkar og Guðrún ætlar að sýna ykkur það á eftir. Þannig að þetta er allt að koma. Við fórum í markaðsmál, framhaldsfræðslunnar og hvernig við vinnum með nemendum brotthvarfshættu. Þá var hún Helga Lind að segja okkur frá því og hérna þær voru að segja okkur líka frá gólverkefninu og tölfræðin og svo framvegis. Síðan á Egilsstöðum, þá vorum við með námskeið um jákvæða sálfræði sem að Hrönn sá mjög áhugavert og fullt af efni sem við fengum þar í hendurnar. Fórum við niðurstöður úr þjónustukunnur á það sem núna var send út frá fræðslumiðstöðinni fyrir allar miðstöðvar og síðan áfram hvernig vinnum við með brotthvarfshópum og tillögurhópa og það voru 3 hópar sem unnu og við fengum, ég sendi ykkur í fundagerðinni frá fundinum, svona fyrstu tillögur. En núna er búið að vinna það aðeins áfram, sérstaklega frá einum hóp og við ætlum að halda því áfram. Og ég ætla bara að dreifa þessu til ykkar. En hérna, já, förum kannski aðeins í þá eftir. En þetta er semst hugsað sem bara lifandi plagg, við ætlum að setja þetta inn í verkfærakistuna sem verður á heimasíðunni. Og síðan höldum við áfram að þróa þetta bæði út frá reynslu sem við erum að vinna með, bæta inn slóðum, bæta inn efni sem tengist þessu. Og síðan eru náttúrulega gæðamálin. Já, það er skýrsluskrifin, tölfræðin, INNA, EKM og útlegg Menntavísindastofnunar Háskóla Íslands sem hefur verið í gangi og sú skýrsla er ekki komin út. En það er allavega við erum búin að sjá það skiptir miklu máli að við sendum þjónustukonuna út svona miðlægt eins og við gerðum síðast og svo líka þurfum við að reyna að ná til fleiri þáttakanda notenda með hvernig sem við gerum það, þurfum að hugsa það áfram. Því að það eru svo fáir sem svara og það er svolítið skakt úrtaki vegna þess eða skakt sem sagt þeir sem svara hafa mestu menntunina. Við höldum áfram að vinna með næsta skref. Það var í höndum Arnars allt árið
og síðan það NFL-fundirnir og ég sem sagt sitt í NFL-ráðgjafarnetinu. Hildur mun segja ykkur betur frá því á eftir, en þar var til dæmis tóku við þátt í málþingi ráðgjafar umferðarmat í Færeyjum, málstofu á ráðstefnunni í Gautaborg EVG sem að ykkar voru á. Hérna þetta nú bara þetta blað sem ég ætla að dreifa til ykkar. Þetta ganga. Þetta sem sagt frá fyrsta hópi sem var með sálfræði. Setur þetta smyrðumönda eða þetta sem sagt bara tillögur frá þessum hóp og eins og ég segi við höldum áfram að vinna þetta. Já, við vorum svo sem kannski að hugsa þetta þá fyrir lengri námsleiðir mest, að ekki bara dagsnámsleiðir að þannig, en þarna að við gætum verið með einhvers konar námsstæðusráðgjafar þar sem við færum í gegnum þessi tæki jákvæða sálfræðinnar í bland við tæki námsstæðusráðgjafana með skipulag og allt þetta. En að hugarfarið myndi skipta talsvert miklu máli hjá nemendunum okkar sem koma. Þannig hafa þið trú á því að þau geti þetta og vinna svolítið með trúna á að þau geti þetta, að þóttu þau hafa einhvern tímann ekki staðið að hafa verið erfitt áður, að þá þarf það ekki að vera það sama í dag. Og fara í gegnum kannski hugarfarið, ég veit ekki hvort að það hafi komið fram inn í mig. En svo segir þú að það lifandi skjálfi breytir því. En þú veist, hvort að hugarfarið sé opið eða lokað og kannski aðeins að kynna það, þar sem við tölum þetta á Egilsstöðum. Þetta bara trúin seglan að fyrri erfiðleikar skilgreina okkur ekki í það. Einmitt. Og við vorum vorum að hugsa einmitt að það væri svolítið sniðugt að koma upp einhver smá möppu fyrir hvern og einn nemanda. þar sem að hann hefur þá verið að vinna í sínum, gert styrkleikamælingar og ýmsverkefni kannski í möppinu sem að væri svo hægt að afhenda kennurum í námsleiðinni til þess að kennarinn geti kynnst betur nemendunum og kannski tekið til nota styrkleika, nota áhugasvið nemendana. Eitthvað í þeim dúr sem við vorum að ræða. Flott. Og þetta svona bara dæmi það sem við vorum að vinna og höldum áfram með og síðan vorum við að vinna með námstækni í einum hópnum og vorum að vinna með Career Management Skills í einum hópnum og við vinnum það áfram og svo verður það sett inn í kistuna hjá okkur. Hvað er kistuna? Nú, ef við förum aðeins inn á skýrslurnar þá er náttúrulega eins og alltaf mjög fjölbreytt verkefni sem að ráðgjafarnir eru að sinna, við vitum það, mismunandi eftir miðstöðum, en við vorum líka að spyrja hver er kjarninn í starfinu og svona hvaða er það sem að, bara kjarninn ykkur finnst mikilvægast vera í starfinu og það náttúrulega kemur fram hjá flestum þetta að vinna með einstaklingum og hópum við starfsþjónustuþróun, að efla trú og eigingetu og hjálpa fólki áfram í sinni þróun með ráðgjafatækjunum. Ég ætla ekki að lesa þetta allt þegar ég fái þessa glæru felst í mannlegum samskiptum, vera stuðningur og einstaklinga gegnum breytingaferli í líf þeirra, styðja þetta fylgja eftir og svo framvegis. Og þetta erum við sammála að sé aðal kjarninn hjá okkur. Svo er líka sumir sem eru mikið að leggja áherslu á að vera sýnilegir meðal nemenda. En það sem að ég greip að frá einni miðstöð, lagt upp með að kjarninn sé heimsóknir á vinnustaði. Og það er svona það sem við höfum verið að tala undanfarin ár, að leggja áherslu á ráðgjöf á vinnustöðum, við erum með námskeið, ferð til Finnlands og svo framvegis þar sem við erum að hvetja til þess að halda þessari hugmynd gangandi og þessu verkefni gangandi. Þetta var auðvitað þannig sem að ráðgjöfin byrjaði. Út frá þessari hugmynd að við færum út á vinnustæðina til að ná til hópsins. Og það var spurt reynslu og samstarfi við fyrirtækjastofnanir. Allir tala jákvætt samstarf, gott samstarf
náttúrulega mikið samstarfi, Vinnumálastofnun, VIRK, starfsendurhæfingu og svo framvegis og margir að þjónusta þeim hópi. En síðan eru þessir helstu kostir við að kynna ráðgjöfina á vinnustöðunum að fyrirtæki verða meðvitaðir og hlynntir því að bjóða starfsmönnum þjónustu og þetta svona talar allt við það sem að Sveinn var að segja áðan. Ná til fleiri og þeirra sem þekki ekki þjónustuna, kynna ráðgjöf og aðra starfsemi, önnur verkefni á sama tíma. Það eru mjög margir að gera það og svo að það ná til fólks í þeirra starfsumhverfi. Og þetta er dálítið mismunandi. Sumir virðast vilja nota ráðgjöfina á vinnustaðnum og viðtölum sem þar eru í boði, en aðrir kjósa frekar að koma á miðstöðvar. Og það er auðvitað, þetta er bara þannig hópur við þurfum aðalega að einstaklingunum. En svo koma líka fram þessar hindranir sem við erum að tala um og hérna, þetta er auðvitað tímafrekt, það eru langar vegalengdir, en það eru samt miðstöðvar út á landi sem eru greinilega að nota þetta mikið og ánægilegt að sjá það. Síðan spurðum við hvað skráningar, hvað hefði verið heimsótt mörg fyrirtæki, kynningar, fjöldi einstaklingar sem fengu kynningu á vinnustað og fjöldi einstaklingar sem hafa komið í viðtöl í framhaldi. Og það er ekki verið að skrá þetta skipulega á miðstöðunum sem við svo sem kannski bjuggumst við af því við höfum ekki verið að leggja áherslu á þá skráningu undanfarið. Það reyndar kemur fram í kemur í viðtal eftir kynningu. En þarna sjáum við margir tóku það fram, þetta væri svona nokkurn veginn sirka tölurnar. Þannig að ég bjó svona blað, þannig að við getum og hvet ykkur til þess að gera það núna á þessu ári að draga upp sölumanninn í ykkur áfram og halda utan þessa skráningu. Þetta kemur líka inn á verkfærakistuna, þannig að endilega nýtið ykkur þetta eða eitthvað í þessum dúr. Svo aðeins aftur að skýrslunum, hugmyndarbreytingum við megináherslur í náms- og starfsráðgjöfinni, það var spurt um það. Það er gegnumgangandi núna þetta að sinna erlendu starfsfólki, greiða götur innflytjenda og síðan kemur þessi hugmynd sem við höfum oft rætt að útvíkka markhópinn. Þetta er auðvitað spurningum framhaldsfræðslulögin og fræðslusjóð og svo framvegis, en þessar hugmyndir koma alltaf upp aftur og aftur. Ég held að við getum allir sammála að við viljum auðvitað að allir geti fengið aðgang að náms- og starfsráðgjöf. Það er svona spurningum hvaðan peningarnir koma og hverjir að sjá þetta. En það er mjög gott að fá bara þessa punkta inn í umræðan og svo kemur líka að nemendur yngjast. Það er auðvitað búið að lækka aldurinn í 18 ár innan okkar markhóps. Þannig að þá er hugmynd hvort eigi að búa til eitthvað samstarf við framhaldsskólann. Og síðan hugmyndir að nýjungum og efni og það er eins og ég segi, það er rafræn ráðgjöf, þetta er alveg rauði þráðurinn og kynna og æfa ýmiss konar tæknifundum, við þurfum að æfa okkur meira í að nota tæknina, síðan ýmis úrræði fyrir markhópinn, svo þessi ráðgjöf fyrir innflytjendur, fjölmenningarleg ráðgjöf og það er auðvitað það sem er þema fundarins í dag. Og svo er gagnabankinn og hann er að komast af stað og aukin náms- og starfsráðgjöf í fyrirtækjum sem er ánægjulegt. Síðan er þetta kynningarátak sem kemur alltaf upp og mikið talað
Og það er auðvitað, þarna er kannski, við erum að reyna að vinna þetta mikið meira inn á næsta skref, nota næsta skref sem kynningar fyrir framhaldsfræðsluna, að það þurfum við að gera betur og þá er bara spurningin hvaðan peningar koma, það eru ekki til peningar. Svo er þetta, þannig að Kvasir var með átak fyrir nokkrum árum sem fékk Þróunarsjóði, ekki satt? Já. En við getum auðvitað kynnt líka með því að fara út á vinnustæðina. Og síðan er það verkefni næsta árs sem að er svipað að verið hefur. Það er fræðslufundir, afla upplýsinga markhópinn, fylgjast með tölulegum upplýsingum og við ætlum áfram að fylgjast með brotthvarfi og þróun áfram og endurskoða þjónustukönnunina og við þá að tala það á fundinum á Egilsstöðum að þyrfti að jafnvel að gera oftar svona þjónustukönnunir þannig að við þurfum að skoða það betur. Þróa áfram ráðgjafa í atvinnulífinu, það verður mjög gaman að heyra frá okkur hvort að og hvernig tekst að efla ráðgjöfina út í fyrirtækjunum. Og síðan þetta miðlun og þarfagreiningu og þróun og grundvelli erlends samstarfs og þá er þetta námskeið sem við erum að halda í dag og við ætlum að halda áfram að vinna með ráðgjöf fyrir innflytjendur og síðan viðhalda uppfærslu á næsta skref og við vonumst til þess að það verði svona þemað í haust, á haustfundinum, það er meira svona í kringum rafrænu ráðgjöfina. Þetta er svona það sem við ætlum að gera á árinu. Fjóla, vilt þú koma núna? Það er fleiri en tíminn er komið svo langt fram við, þannig að ég ætla bara rétt að stoppa hérna í 1 mínútu. Svo að Hildur komist fljótt að. Bara aðlega að minna á það að það er ýmis þróunarverkefni í gangi í kringu ráðgjöfina. Og eins og flestir þekkja hérna inni þá erum við búin að vera að fjalla GOAL-verkefnið, Guidance and Orientation for Adult Learners, þar sem við erum verið að sækja í þá veikari hópa eða þá sem standa fjær námi, sem er kannski svolítið brotthvarfshópurinn okkar þegar við komum inn, að það verkefni heldur áfram. Við erum með samráðshóp sem er að hittast núna reglulega og mun gera það, þar sem við ætlum að vinna að áætlun. Við viljum ekki skilja við þetta verkefni fyrir það er komið eitthvað á. Þannig að það er eftirfylgni í gangi og við munum hitta þau núna á vordögum, hittum við fyrir jól, hittumst aftur í vor til þess að vinna með þessa áætlun. Og þetta gengur alltaf út á samstarf, við ætlum að koma á einhvers konar samstarfi, tengslanetti, þverfaglegu til þess að styðja við þennan hóp og fá hann inn á vettvanginn hjá okkur. Þannig að við erum að vinna áfram öttulega í þessu. Og þannig er líka verið að horfa á út frá einstaklingnum, ég held að við séum ofta að stöndum frammi fyrir því í ráðgjöfinni að það er þessi hópur sem að þarf kannski bara upplýsingar, þarf kannski bara hitt okkur einu sinni, tvisvar, kannski gegnum næsta skref og neti þar, rafráðgjöf þar, rafnaráðgjöf. Síðan er annar hópur sem þarf kannski nokkur viðtöl, 1, 2, 3 viðtöl, áhugaskönnun og einhverjar upplýsingar. Síðan er það þriðji hópurinn og það er sá sem þarf miklu meira, þungi hópurinn sem er kannski meira núna og var svo sannarlega GOAL-hópurinn, það var markhópurinn þar. Þannig að ég held að það sé svolítið gott að við höfum þetta mótil í huga þegar við erum að vinna með þjónustuna okkar. Það eru þessar ólíku þarfir og fólk þarf mismikla þjónustu. Viska eins og Gía sagði, við erum að vinna með það á fullu núna. Við erum búin að framleiða tæki og tól sem að Iðan er að keyra hérna í tilraunaverkefni. Allt á fleygi ferð með að ná í 50 innflytjendur og raunfærni með þetta þá. Það eru komnir milli 20 og 30 og gengur ágætlega. Þetta er heilmikil vinna að ná í það og miklar áskorunir varðandi eftirfylgnina, hvað svo. En Iðan mun kynna þetta á fundi í haust, þess að hvernig hefur gengið með tilraunina þegar henni er lokið, henni lýkur í vor. Síðan er það námskeiðin núna í dag og það verður ráðstefna í haust í verkefninu og þar ætlum við að miðla þá þekkinguna áfram, þannig að ykkur verður að sjálfsögðu búið þangað á þá ráðstefnu, en hún er ekki komið dagsetningu enn. Síðan er hélt fræðslumiðstöðin utan rannsókn fyrir Cedefop sem heitir Raunfærni, mat og ráðgjöf og það voru 7 lönd sem tóku þátt í því að einn rannsakandi í hverju landi var beðinn að rannsaka fyrirmyndadæmi í raunfærnimati. Iðan var fyrir valinu hér á Íslandi
og það dæmi nú er verið að lesa það yfir, lýsingu á hvernig ráðgjöfin kemur fyrir í ferlinu, hvaða tegund, hversu djúp, hver að framkvæma hana og svoleiðis þeir eru að búa til svona kategóriur af því hvernig raunfærnimat og ráðgjöf geta verið samofin. Og ég sé alveg endurgjöfina sem að koma frá Cedefop að það þykir allt til fyrirmyndar hjá yfirmenn. Og það svo sem engar fréttir fyrir þennan hóp. Þannig að það verður gaman að sjá þegar þessi skýrsla kemur í vor, þá kynnum við hana fyrir ykkur. Annað og bara lokum þá, það er raunfærnimats tvíæringurinn. Nú erum við búin að þýða orðið biennale, þetta er tvíæringur. Raunfærnimats tvíæringurinn, fullt af fólki hér sem ætlar að fara, það verður allavega rúmlega 20 manns sem fara hérna frá Íslandi, við erum mjög ánægð með það og þótt að sé deadline á sunnudaginn, þá hvet ég ykkur eindregið til þess að taka upp úr skúfunum þar sem þið eigið að ferlum, tækjum, úr ráðgjöfinni mögulega, eða í raunfærnimatsferlinu sem er að virka vel og sækið verðlaunin, VPL Prize, Global Prize fyrir raunfærnimat. Þetta er ekki langt umsóknarform. Ef þið farið inn á vefinn, opnið VPL Prize, þá farið þið beint inn í umsóknarformið. Og við vitum að það er bara svo margt gott í gangi hjá ykkur sem þið eigið. Það er ekki of seint. Ég veit að sumir að skrifa bara þessum töluðu orðum umsóknina, en ég veit ég geti gert þetta á stuttum tíma og ef þið þurfið aðstoð, endilega hafið þið samband við okkur. En ég hvet ykkur eindregið til þess að skoða þetta í lok dags eða á eftir. Það bara, já, takk fyrir mig. Ómögulega munar hvað þetta var á skjáborðinu. Já, komið sæl. Ég heiti Hildur og ég vinn á Fræðslumiðstöð atvinnulífsins og hluti af mínu starfi er að vera NVFL tengiliður og NVFL stendur fyrir Norrænt tengslanet í fullorðinsfræðslu og mér finnst það alltaf svona gott, svona aðeins í byrjun að benda svolítið á þetta svæði sem við erum stödd í. Við erum ekki stór hvert og eitt, en saman erum við yfir 25 milljónir sem gerir þetta svæði að 10. stærsta hagkerfi heimsins. Þannig að saman erum við stór, í sitt hvoru lagi erum við ansi lítil. Og það er svolítið grunnurinn af okkar norræna samstarfi. Algjörlega óháð því hvort við séum að tala norrænt tengslanet í fullorðinsfræðslu eða almennt norrænt samstarf. Þá er markmið það að við séum stór og sterk saman. NVFL, þetta norræna tengslanet, það heyrir undir Norrænu ráðherranefndina og líkt og NVFL að þá er þetta í raun og veru svolítið rangnefni. Norrænt tengslanet nám fullorðinna er í raun og veru mörg tengslanet undir og það á sama við Norrænu ráðherranefndina. Það er ekki einhver ein ráðherranefnd, það eru margar nefndir sem eru þarna undir. Og Norræna tengslanetið er í raun og veru undir nefndinni nám, menntunarprógram ráðherranefndarinnar. En hvað það? Þetta er kannski ansi flókin stjórnsýsla, eins og gengur og gerist oft í stjórnsýslu, en við liggjum þarna undir og það er þannig að löndin skipta á milli sín formennsku. Núna í ár hefur Ísland formennsku í Norrænu ráðherranefndinni og það land sem hefur formennsku, það setur áætlun og áætlun fyrir árið er í raun og veru vegvísir starfsins sem fer fram á vettvangi Norrænu ráðherranefndarinnar og þá leið hríslast þessi áætlun niður á öll prógram eða allar áætlanir sem liggja þar undir.
þar á meðal NVFL. Nú, en hvað er þetta NVFL? Veit einhver hér inni hvað NVFL er? Ég heyri nefnilega stundum svona að fólk er ekki alveg að átta sig á því hvað þetta er og fer inn á heimasíðuna og heldur ekkert endilega að skilja hvað þetta er. En þetta er við erum að hugsa okkur sem svona nokkurs konar tengslanet fyrir alla sem sinna námi fullorðinna. Við styðjum eða viljum styðja norræna samvinnu ævinám og við bendum á þá sérfræðiþekkingu sem að finna á Norðurlöndum og við búum meðal annars til nýjar aðferðir og við erum alltaf að reyna að tengja saman hópa. Því við erum alltaf með þetta í kollinum að saman getum við gert svo margt. Á vettvangi NVFL eru starfandi sérfræðinet eins og ég talaði áðan, þannig að það er ekki bara eitthvað eitt stórt net, heldur það eru mörg net sem eru þarna undir. Það er ráðgjafanetið sem að Gígja er fulltrúi Íslands í. Ég ætla aðeins að tala betur það net eftir augnablik. Það er net raunfærnimat, Fjóla er fulltrúi Íslands ásamt Hauki á fræðslumiðstöðinni líka í því. Við erum með núna nýtt net sem að fjallar hæfni leiðbeinanda í fullorðinsfræðslu. Menntun fanga er net sem búin að vera starfandi ansi lengi og í raun og veru var stofnað áður en að NVFL var stofnað en var fært undir þann vettvang það leyti sem NVFL kom til. Það hefur verið starfandi net fjarnám, distansmenntun, en það net mun leggja niður störf í ár. Netin eru ekki viðvarandi, þau eiga sér endapunkt og á grunni þessa nets verður væntanlega stofnað annað net sem að hugsanlega kemur til með að þjóna einhverjum öðrum tilgangi. Nú, það er líka net sjálfbæra þróun og það net er algjörlega sjálfbært. Ég veit eiginlega ekkert það. Ég veit eins og það er fulltrúi landverndar sem að situr þar en það vantar fulltrúa í þetta net núna frá Íslandi. Og það er bara vinna sem að hefst á næstu dögum. Nú svo er það hæfni í atvinnulífinu sem er net sem að Sveinn situr í fyrir okkar hönd og þú ert að kynna það sem við talum áðan í þessu neti. Þannig að markmiðið eins og við sjá er að miðla svolítið því sem við erum að gera á norrænum vettvangi. Það er til nýtt net sem var stofnað núna bara í haust sem eru námsríkir málefni innflytjanda. Þar eigum við fulltrúa frá Háskóla Íslands sem að situr í því neti. Það er net grunnleikni og net sem svokallega alfaráð eins og það heitir. Það er líka tiltölulega sjálfstætt net og hefur verið starfandi áður en frá fyrri tímum og fjallar læsi og í raun og veru lítur fyrst og næst að kennurum sem að kenna fólki með litla, ekki mikla, heldur litla lestrarkunnáttu. Svo erum við að sjálfsögum með alls konar bakhópa starfandi innan hvers lands og viljum gjarnan hafa fleiri bakhópa. Þeir eiga svolítið að virka sem svona upplýsingafulltrúar fyrir þann fulltrúa sem situr í þessum norrænu netum. Sem stuðningur við hann til þess að hann geti miðlað betur upplýsingum frá landinu til annarra þjóða. Og svo erum við náttúrulega alltaf í samstarfi við menntamálaráðuneytið og við erum í samstarfi við PALE og við höfum líka komið að og fundað með norræna náms- og starfsráðgjafafélaginu, heitir það ekki það? NFSU og við viljum gjarnan halda því samtali áfram. Við getum á einhvern hátt unnið saman vonandi 2020 eða 2021 verið þá með einhvers konar viðburð í samningu. Nú, verkefni NVFL á Íslandi eru margvísleg. Þetta eru þau sem eru núna á dagskrá fyrir 2019 og svo sem ekkert eitthvað
staldra við. Þetta er bara eitthvað sem verður auglýst þegar að nær dregur. En við erum líka með upplýsingamiðlun. Það er heimasíðan. Þið fáið þessar glærur. Ég ákvað að koma ekki með neinn gögn en það eru linkar á allt saman inn í glærunum. Þannig að þið getið þá bara unnið ykkur þar inn í gegn. Það er fréttabréf NFL sem er á skandinavísku en það eru alltaf greinar þýddar, áhugaverðar greinar eru þýddar yfir á íslensku. Og endilega að vera dugleg, farið þarna inn, skráið ykkur sem áskrifendur af fréttabréfinu vegna þess að það er náttúrulega verið að vakta það hversu mikið við erum að sækja þetta inn og ef að það er engin eftirspurn þá náttúrulega hættið er bara þýða yfir á íslensku og það er ansi bagalegt. Og það er ekki nóg að sé bara ég að opna alltaf á íslensku, það lítur ógeðslega vel út. En það er líka Dialog Web sem er tímarit NFL. Það er hún Sigrún Kristín sem er starfsmaður fræðslumiðstöðvarinnar, var fyrrverandi NFL tengiliður sem að ritstýrir því og það koma 6 greinar frá Íslandi á hverju ári í þetta tímarit. Það er líka skemmtilegt að fylgjast með því. Hér er aðeins bara heilt yfir þátttökulisti frá 2017, ég er ekki komið með tölur fyrir 2018, ég fær þá væntanlega ekki fyrir næstu viku bara. En þetta er heilt yfir á Norðurlöndum þeir sem hafa tekið þátt í viðburðum á vegum NFL. Og Ísland bara stendur sig bara ansi vel. Og við erum bara nokkuð stolt af því hvað okkur gengur að koma NFL vel á dagskrá hér á landi. Jafnvel þó að fólk veit ekki alltaf að því að það sé endilega NFL sem kemur að þessu. Að þá er það líka bara gott. Það er bara góðir viðburðir eiga alltaf rétt á sér. Hér er líka bara annað svona skjal með tenglum á áhugaverð svæði. Svona sem ekkert að stoppa eitthvað nánar við það. Formennska Íslands í ráðherranefndinni í ár. Þetta er þeirra leiðarljós. Það er ungt fólk í lykilhlutverki og það er sérstök áhersla á menntun fyrir alla. Og það er það sem við ætlum að vinna eftir núna í ár og eitt af því sem við komum til með að gera er vinnustofa, ráðstefna, við erum ekki alveg búin að skilgreina það nánar, þar sem við köllum saman ungt fullorðið fólk og sérfræðinga og væntanlega ef til vill einhver frá ykkur verður kallaður til þess að eiga þetta samtal það hvernig Ísland og í raun og veru Norðurlöndin í heild sinni geti náð markmiðum, heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna menntun fyrir alla. Þetta er markmiðið sem á að vinna eftir. Þetta er ansi langur og erfiður texti og kannski verður ein tillaga að einfalda aðeins orðalagið þarna. Þetta er ansi snúið. En ég ætla ekkert svo sem að staldra við þetta. Hér er ráðgjafanett NFL, hluti af ykkur. Þegar ég rendi gegnum myndirnar þá er meiri parturinn af myndunum ekkert alveg við hæfi að birta á þessum fundi. En þetta er alltaf Gíja sem þið sjáið og Mette sem er frá Danmörku. Svo er ég á milli að tróða mér og Jan sem kemur frá Svíþjóð. Þetta er þegar við vorum með vinnustofuna í Gautaborg. Og hlutverk og verkefni eru fjölbreytt, við tökum þátt í ráðstefnum, við skrifum skýrslur og greinaskrif og við vinnum að sjálfsögðu að tengslamyndum á sviði ráðgjafar. Þannig að við fengum ágætis ábendingar á vinnustofunni í Gautaborg meðal annars það að við þyrftum að vera meira sýnileg á landsvísu, ekki bara á norrænum vettvangi og við tökum það algjörlega til okkar. Og markmiðið fyrir 2019 er að sjálfsögðu að vera meira sýnileg hér innanlands þess að þið áttu ykkur betur á okkar starfi. Hvað gefur svona þátttaka í ráðgjafanetti okkur? Mér langar bara aðeins að segja bara smá kvót frá henni Annette sem kemur frá Álandseyjum og er í þessu neti að vissulega er svona samvinna eða svona norrænt samstarf mikilvægt sérstaklega fyrir minni þjóðir sem hafa ekkert endilega tök á því að byggja upp sitt eigið ráðgjafakerfi án stuðnings frá öðrum. Og bæði varðandi Grænland, Færeyjar og Álandseyjar hefur ráðgjafanetti komið mikið að því að í stefnumótandi vinnu fyrir ráðgjöf í þessum löndum.
Þannig að þetta er mjög gott starf sem að fer fram á þessum vettvangi. Mætti vera meira ábyrgandi. Og þetta er bara eins og við vorum að tala um áðan með markaðssetningu. Við þurfum líka bara aðeins að markaðssetja okkur betur. Ég er að renna út af tíma. Ég veit að hér eru nokkrar skýrslur. 3 seinustu skýrslurnar, það er slóð af þessum skýrslum á þessari glæru. Þannig að þið getið nálgast þær. Þar eru því miður ekki allar á ensku. En hefur einhver af þeim verið þýddir frá íslensku? Ég held ekki. Nei, því miður. Verkefni netsins fyrir 2019 er semst í fyrsta lagi endurmat með við skýrsluna, já. Ein þýdd sem heitir hvað? Færni frá sjónarhóli atvinnulífsins. Já, það er náttúrulega ekki ráðgjafanetið. Nei, en hún alveg mjög valitt að lesa fyrir alla. Það er á síðun okkar. Já, allavega það er semst skýrsla sem kom úr 2017 sem heitir Samordning av vägledning i de nordiska länderna sem fjallar samþættingu náms- og starfsráðgjafar á landsvísu semst frá skólum og upp í atvinnulífið. Þessi skýrsla kom út semst 2017 með semst stöðumat og ráðleggingar. Núna er algjörlega komið tímapunktur á að taka stöðuna aftur. Við óttumst nefnilega að óskum lítið hafi gerst í þessu. Við ætlum að vinna aðeins að skilningun á hugtakinu career guidance. Ég bara ákvað að nota það á ensku, hafa það þarna inni. Netið er búin að vera starfandi síðan 2007, þannig að það er algjörlega komið tími á innviðaskoðun. Við ætlum að fara í stefnumótunarvinnu, hlutverk okkar og gildi og þá leið dreifa boðskap okkar betur til ykkar. Það er nýstofnaður vinnuhópur, raunfærni mat og ráðgjöf sem er samansettur af fulltrúum úr raunfærni matsnetinu á vegum NFL og ráðgjafanetinu. Við höfum mikinn áhuga á því að vinna betur í baklandinu okkar hér og mynda bakhóp á Íslandi og svo er Nordplus umsókn líka í farveginum sem við erum ekkert að ræða núna, við kynnum það betur þegar að því kemur. Bara svona áður en ég hætti 15 mínútur og 22 sekúndur. Þetta er Caitlin sem er að hætta í sjálfbærri þróun. Hér er hún að tala hversu mikilvægt það er að vinna saman í netum. Bara takk. Já, takk Hildur og það er bara sterkust það. Þetta er svo eins og oft vill verða hjá okkur, þetta verður svona massíft en endilega bara laumist í kaffi og vatn. Fá okkur smá hressingu. Það er náttúrulega fagnar tímanum því að það var á. Ég heiti fólki að þau allar að fara fram. En ef hún hún alltaf kemur klukkan, alltaf að byrja 25 yfir. Ef hún tíma sem hún farðan Það fer alltaf í hvað fólk er að tala um. Já, en ef það meina því að Tökum kennaratryggi og sláum í kuldan í hvert skipti sem segir.
hérna, já, Það er að draga fólk inn. já. Heyra af þessu svona að það sé eitthvað sem að fær ekki sem hugsanir og bara skemmta á svona hafa ekki sem saman einhvern veginn. En hefur heldur eitthvað sambandi við hann? Já, ég líka. Já. Jæja, góðan dag! Ég er bara að æpa svona eins og þegar ég er að kenna í kennslustofu. Svona, það ber ykkur að setjast niður mögulega ef þið hafa áhuga á þessum tölum. En hérna, yfirleitt skapa þessi tölfræðisvallar umræður, en það er, sem sagt, okkur hefur seinkað eins þannig að það er orðið mjög lítið eftir af tímanum sem að ég átt að fá hérna. En þannig að ég reyna að gera mitt besta að komast í gegnum þetta á þessum tíma, en ég veit ekki alveg hvort það hefst, en við sjáum til. Ég er sem sagt heiti Guðrún Erla og vinn hjá Fræðslumiðstöð atvinnulífsins og sé meðal annars tölfræðina og uppgjörfræðslu og svo ýmislegt annað, samt fleirum auðvitað. En þetta eru sem sagt hérna tölfræðin fyrir náms- og starfsráðgjöf árið 2018, en náttúrulega fyrri ár koma auðvitað líka svolítið við sögu. Og hérna þetta eru sem sagt, ég tók út svolítið að glæra sem ég hef oft verið með, þú veist, fyrst árið og svo sem sagt síðustu 5 ár, en stundum tók ég út það sem er bara fyrir árið, þannig að það er óþarfi að vera með það líka. En sem sagt árið 2018 voru 9.424 ráðgjafaviðtöl. Og að athuga það að það er ekki fjöldi einstaklinga, það er fjöldi viðtala. Og hérna, það er töluvert mikil fjölgun frá síðasta ári í rauninni, eða sem sagt 8,4% fjölgun, rúmlega 700 viðtölum fleira heldur en árið á undan. Og það kom sem sagt eitthvað lagði í þetta 2017 og líka 2019. Ég hef svo sem enga skýringar úr því, þið hafið það kannski. En síðan er það sem sagt hvernig þetta skiptist á miðstöðvar, þið fáið þetta þessar glærur þannig að þið getið rýnt þá frekar í þetta ef þið viljið. En hérna er þetta eins og þetta skiptist á miðstöðvar 2017 og 2018 og það er svolítið merkilegt að það er sagt fjölgun viðtala hjá 7 miðstöðum og fækkun hjá 7 miðstöðum. Þetta eru alls 14 miðstöðvar. En það var nákvæmlega það sama í fyrra. Það var fækkun hjá 7 og fjölgun hjá 7, en ekki þeim sömu. Þannig að já. Það er mikil fjölgun hjá sumum en svona, og einhver smá fækkun hjá sumum. Guðrún, er þetta lokatölur á ekki eftir að koma frá Húsavík? Jú, það er ekki alveg fyrir, sko
skráð þar. Og það já, bíðast í fræðslusjóðum það. Og bíðast í nóvember. Mér skildist að það snerist akstur. Já, að hvort að fjárhæðin í rauninni hvort að sé prósent af þessu í akstur eða ekki. Og þá þurfum við að koma kvótum. Minnið þá skrá fleiri viðtöl? Ég held að það sé bara eins og þetta svona, sko. Bara, já, ég held að þetta snerist bara akstur og kæmi fjölda... Já, það er með fyrirvara hjá forstöðumann. Já, ég meina, þú veist auðvitað. Ég meina, uppgjörið ekki endanlega búið, en þú veist, líklega breytist það nú ekki mikið, samt sem aður. En hér er kynjaskipting síðastliðin 5 ár. Og það helst alltaf nokkuð svipað. Að það er það bil 45% af ráðþegum eru konur og 55% af ráðþegum eru karlmenn. Og það kemur líklega til að ástæðan fyrir þeir fleiri karlmenn er af því út af iðunni. Og þú veist, þeim mikla fjölda af viðtölum sem þau eru með í gegnum Raufarhafsmat. Þetta eru ráðþegar eftir skólastigi. Nei, aldri, fyrirgefið. Og það helst líka nokkuð svipað frá ári til árs. Meiri hluti ráðþega er á aldrinum 26 til 40 ára. Og já, tölurnar hérna á. Þið fáið glærurnar, þannig að þið getið rýnt meira í þessar tölur. En þessi blái er 0 til 25 ára. Þetta er 26 til 40 ára. Grár 40 til 55 ára. Og 56 ára eldri, þessi guli efst. Og í fyrra var 49% ráðþega á þessum aldri, 26 til 40 ára. Og hér er skólastigið. Og það er framhaldsskóli, hófnám en lauk ekki. Það eru langflestir. Síðan er grunnskólinn. Þeir sem hafa bara lokið próf í grunnskóla, ekkert annað. Svo háskólapróf, iðnmenntun, starfsmenntun minna en 2 ár og meira en 2 ár. En þessir 2 flokkar falla inn í markhópinn báðir. Af því það er svolítið á reiki hvað skilgreinist sem starfsmenntun 2 ár hvort og meira, hvaða hluta því á að vera inn í markhóp og hvað ekki. Þannig að það er einfaldast að setja bara allt í markhópinn. Og síðan stúdentsprófið þarna efst. Og hér er þetta eins og þetta hefur skipst síðastliðin 5 ár. Og þar er svona nokkurn veginn. Já, að það af því að eftir tilkomu innunar og þá var kannski skráningin aðeins nákvæmari í þessu að því leyti til að það var tekin upp þessi flokkun á starfsmenntun minna en 2 ár og meira en 2 ár sem að gerða að verkum og svo iðnmenntun alveg sett sér og sem gerða að verkum að kannski skráist þetta á nákvæmari hátt. Og þar leiðandi er þessi flokkur starfsmenntun og iðnmenntun, þetta er orðið fleiri. Af því að þetta er kannski þeir sem voru með starfsmenntun og það var kannski ýmist skráð í framhaldsskóla sem hafði ekki verið lokið og annars slíkt, þetta er líklega orðið nákvæmar og það er skýringin á því að sá flokkur er orðin stærri. Myndi ég halda. Og þá er það þjóðernið og það er meiri hluti náttúrulega Íslendingar en hlutur
útlendinga í ráðgjöf er að aukast, sést betur en næstu glæru. Og hér hvernig fjöldi útlendingana skiptist og það hérna Pólland í miklum meirihluta. Pólverjar eru í miklum meirihluta þeirra ráðþega sem að koma í ráðgjöf hérna til okkar og síðan sem það skiptist að hérna Lithánia er sett í svo Philips er Portugal. Af hverju er Ísland þarna? Ísland þessi litur. Nei, hinn myndinni. Það ekki að vera útskýring á útlendingunum? Ísland ekki hérna megin, sko. Stendur efst í. Nei, þetta Á við báðar myndir. Já, meinar. Þetta hérna á við báðar myndirna. Þetta Ísland, kemur þarna efst. Hver þessi blái litur í útlendingunum? Þetta eru Danir. Já. Þannig að þeir eru ansi fjölmennir Danir. Það er merkilegt. Þetta eru upplýsingar sem að þið lesið. Þetta eru önnur lönd þarna megin. Þið lesið þetta bara úr hann. Þetta eru Íslendingar. Ég segi ekki Danir þarna. Þetta hlýtur að vera önnur lönd. Já, fyrirgefðu. Þetta eru önnur lönd, já. Þetta var líka bara. Það er alveg ruggluð þetta. En já, þetta eru löndin sem skipt upp, sko. Og síðan Danirnir eru 35. Svo kemur svolítið oft blái liturinn hérna, rugglar maður svolítið. Það er rétt, ég sé það núna. En þetta eru önnur lönd sem að, sumir eru, bara með einn og aðrir með 2 og eitthvað svona. Það getur ekki skiptið upp í svona kökurinn. Það verður bara örfáarlið. Pólveri sem kemur í viðtal og er læknir. Já. Það ekki vilja. Hvernig skráist hann? Já. Með háskólapróf og við menningbóð, hvernig Já, ég ætlaði með þetta að tala um þetta akkurat á eftir. En það eru fleiri að spyrja þetta. Já, það eru fleiri að spyrja þetta og ætlaði að koma með svona tillögum hvernig væri hægt að skrá þetta. En já, síðan eru ráðþegar eftir þjóðerni undanfarin 5 ár og þá sjáum við þessa þróun. Þegar þeim að fjölga töluvert mikið. En það þarf að hafa í huga að í rauninni eru árin 2017-18 miklu réttari heldur en árin á undan af því að hér skráir, að innan skráir þetta beint úr þjóðskrá. Bara leiðu skráir inn kennitöluna. En áður þegar vorum að nota MySchool að þá þurfti ráðgjafinn sjálfur að skrá hvaðan viðkomandi kom. Þannig að maður veit að það, þó að hafi við þetta verið að mestu leyti rétt að þá er örugglega svona einhver leyti kannski ekki. Þannig að við getum alveg verið örugga með 2017 og 18 en samt sem áður þá sýnir þetta það að hlutur útlendinga er að aukast í ráðgjöfinni sem er alveg í samræmi við það sem við heyrt ykkur tala um. Við þurfum ofta að sinna þeim meira, hitta það oftar. Já, ég get ímyndað með það. En hér eru ráðþegar eftir stéttarfélagi og það meirihlutinn í stéttarfélaginu sem tilheyra ASÍ. Þetta er BSRB, en þetta er flokkur sem fer í annað eða óþekkt eða óskráð. Og ég ákvað að skoða, mér finnst þetta svo rosalega stórt hlutfall. Og ég fór að skoða, hvernig menntun er þetta fólk með. Eða í hvernig starfi eða er þetta allt fólk sem eru á atvinnuleysisbótum eða er í námi eða öryrkja eitthvað slíkt og er þannig ekki í stéttarfélögum. En það kom samt í ljós að 33% af þessum eru í starfi. Og þegar ég fór að skoða þetta nánar að þá er alveg ótrúlega stór hluti af þeim sem eru, bara í starfi og ættu þarfandi að vera í einhverju stéttarfélagi, þeir eru ekki skráðir í stéttarfélagi í kerfinu. Og það er kannski eitthvað sem að
er hægt að skoða í skráningunni. Að reyna að muna skrá stéttarfélagið og þetta er líka svolítið af því að sem sagt, ASÍ og BSRB þeir eiga fræðslumiðstöðina sem að sér fræðslusjóð og þessa yfirbyggingu að einhverju leyti. Þannig að, við þurfum að hafa svona sæmilega rétt allavega. Það getur verið utan stéttarfélag. Já. Það eru örfá stéttarfélög sem eru í hvorugu, ASÍ, hvorki ASÍ né BSRB og eru í BHM til dæmis. Þannig að hluta á sig það. En það eru ótrúlega stór hluti sem maður sér alveg í skráningunni að það er ekkert skráð við það. Þannig að Getur maður haldið áfram skráningunni um að fá stéttarfélag? En ef þú velur óþekkt. Já, þú velur annað óþekkt. Nei, það er kannski annað eða óþekkt. Okay. Og hér er samanburður á ráðþegum eftir stéttarfélagi og stöðu á vinnumarkaði. Og eða stéttarfélagi þegar það er náttúrulega verið að tala um þessi regnhlífarsamtök, ekki hvert og eitt stéttarfélag. Við sjáum það ekkert í skýrslunum, þetta flokkast sjálfkrafa úr innunni og inn á skýrslunar ASÍ, BSRB og en það er meiri er rauninni sérst nánar þarna að þeir sem flokkast í þann hóp að vera með annað óskráð og óþekkt í starfi en stór hluti líka atvinnuleitendur eða í endurhæfingu og það er kannski eðlilegt að það fólk sé ekki í neinu stéttarfélagi. Það er alls ekkert alltaf. Og áfram ráðþegar eftir stéttarfélagi miðað við undanfarin ár og þá sér maður að þessi flokkur annað óþekkt fyrir að stækka. Og þá er komið að ráðþegum eftir stöðu og vinnumarkaði og það er þessi blái er í starfi og síðan það atvinnuleitendur, þessi 13% eða í starfi eru 69% af ráðþegum. Atvinnuleitendur eru 13%, í starfsendurhæfingu eru 7%, annað 5%, í námi 4%, öryrkjar 1% og hlutastarf og hlutabætur 1%. Og hér er samanburður milli síðastliðinna 5 ára. Þannig að 2014 var svolítið ennþá leifar af kreppunni á vinnumarkaðnum og svo sér maður að þetta er að ná jafnvægi. Og þetta er nefnilega sérst svolítið skemmtilega í rauninni þegar maður ber saman árin í ráðgjöfinni. Hvað stór hluti í starfi og hvað stór hluti atvinnuleitandi og annað slíkt svona miðað við hvernig bara hversu stór hluti af fólki í vinnu. Þannig að þetta svona virðist vera að ná jafnvægi þannig. Þið stoppið mig bara að ætla að spyrja ykkur og það er komið að ástæðu viðtala. Sem er einn flokkurinn sem er merkt við og það er meiri hluti ráðþega sem kemur í ráðgjöf síðasta ári sem kemur að eigin frumkvæði, það er þessi blái, stóri, eða 46%. Og síðan eru 12% sem koma eftir kynningu í fyrirtæki eða stofnun. Þá er ástæða viðtals 11% er stuðningur í matsamtali sem hefur með raunfærni mati að gera en flokkarnir þarna verið raunfærni mat þeim var fjölgað
þannig að þeir eru ansi margir. Og síðan þessi guli, það boðin í viðtal vegna Vinnumálastofnunar. Svo kemur færnimöppugerð vegna raunfærnimats, 6%. Eftirfylgni vegna raunfærnimats, 5%. Og svo annað sem heitir færnimöppugerð, sem þá ekki vegna raunfærnimats. Og síðan þarna færnimöppugerð, það 5%. Skimunir raunfærnimat, 5% og tilvísun frá virk, 1%. Og síðan hér samanburður á milli ára og eins og þið sjáið, þú veist að 2017 og 2018 eru flokkarnir fleiri af því að þeim var fjölgað inn í innunni með hvernig það hafði verið í maískúl. Og hér þetta kom í viðtal að eigin frumkvæði greinilega að minnka með þetta, hefur minnkað á milli áranna. Og það möguleiki að þetta sé af því að þessum skráningamöguleikum hefur fjölgað, þú veist, og þar af leiðandi að skráningi sé að verða nákvæmari, ég veit ekki. En þú veist að hvað er það að segja? Já, þetta eigin frumkvæði, svo boðin í viðtal, þú veist, frá Vinnumálastofnun, þetta greinilega aukast. Og síðan eftir kynningu fyrirtækið að stofnun, þetta að minnka. Eða hefur minnkað frá því fyrra. Og það rauninni svolítið merkilegt að rýna þessi í þessu tölur, en við kannski þurfum ekki að eyða á miklum tíma í það, þeir geti líka gert það bara þegar þið fáið glærnar. Ok, þá það tegund viðtala og þetta eru, þú veist, miklu færri flokkar heldur en voru áður af því að greiðslumódelinu var breytt fyrir ráðgjöfina og þannig að það sem sagt ráðgjöfaviðtal sem að hér 61%, aðeins færri heldur en í fyrra. Hvatningaviðtölin eru nokkuð svipuð í fyrra en hópráðgjöfin hefur fjölgað í hópráðgjöf í fyrra frá því árið áður. Og hér þessu skipt eftir miðstöðum fyrir árið 2018. Hvað hópráðgjöf, hvað það bláa hópráðgjöf, appelsínugula rauða hvatningaviðtal og þetta gráa ráðgjafaviðtal. Ok, þá erum við komin hérna í niðurstöðu viðtala. Það var miklu fljótara en ég held. Já, ok, gott. Þetta eru margir flokkar og það er hægt að velja alltaf 3 fyrir hvert viðtal. Og eins og þið sjáið að þá mjög mikill meirihluti skráður hér í raunfærnimat, flokk sem heitir raunfærnimat. En á kostnað þess að það hægt að nota flokk sem heitir stuðningur í matsamtali, það 0 og mat á raunfærni, það líka 0. Þannig að þú veist, þið eru bara hægt að nota það og greinilega farið að skrá hér í staðinn. Og ég hef svo sem enga skoðun á því, það eitthvað sem þið getur rætt ykkur á milli, hvort það ætti að taka þessa flokka út. Það segja sko niðurstaða. Já, ástæður. Hæ? Það svona spurning hvort þetta ástæður viðtala frekar en niðurstöður. Já, þetta svona... Já, þetta bara það sem þetta hefur verið kallað. Já, ég veit að þú veist, þegar maður
niðursta stuðning, æskilinn. En það er kannski skimun og niðurstaða verður mat. Þetta er þetta, niðurstaðan er kannski þetta sko lógiskara að hún sé raunfærnimat. Já. Að viðkomandi fari í raunfærnimat í stað fyrir að segja að sé að fara í skimun, því að skimunin er kannski eiga sér stað fyrst í samtalinu. Eða sko það er það sem við vorum að hugsa vorum að reyna að ná utanum sko þarna eins og skimun þegar þú ert með einstaklingi skimunarviðtali að þú skráir það. Og ef þú ert með stuðningi matsartali þá skráir þú þannig. Annars getur það verið til dæmis að einstaklingur kemur til þín og hann niðurstaðan er að hann fari að kynna sér raunfærnimat eða fari í raunfærnimat í framhaldinu. Eða fyrir nám. Já, og þá getur merkt alltaf þrennt, skilur við. Þú getur merkt fara í nám eða upplýsingur nám. Þú getur merkt raunfærnimat. Eða kannski eitt eða þrennt, skilur við. Það getur verið að þið talið þrennt í viðtalinu. En ástæða viðtala, var það ekki hérna á undan? Já. Þetta heitir niðurstaða. Þetta heitir niðurstaða. Ástæða viðtals er annar flokkur. Já. Það er hversum fólk kemur í Þetta er í rauninni samt rétt, þú veist að þetta er niðurstaðan. Þetta er það sem að þú fóst yfir í viðtalinu eftir því. Í lokið þá ferði yfir þetta var talað Já. En það er alltaf ánægilegt líka, þú veist, að flokkurinn er óskráður og hann er nulli. Það er ekkert óskráð. Það er ástæða viðtals. En það er kannski eitthvað sem þið getið mögulega rætt í ykkar hópi, þú veist, hvernig þið ættu að nota þessa flokka og hvort að megi kannski taka eitthvað af þeim út. Eða breyta þeim þannig að þetta sé skýrara. Og hér er síðan sem sagt samanburður á milli áranna 2017 og 2018 í þessu niðurstöðu viðtala. Og það er svona einhverjar tilfærslur milli ára en þú veist það sem vekur náttúrulega aðalega athygli, nákvæmlega sama áðan, er hvað raunfærnimatsflokkurinn er orðinn risastór. Hann var 2,4% í fyrra. En á móti kemur að það er, þú veist, nokkrir flokkar komur alveg niður í 0. Þannig að, þú veist, þeir eru greinilega að nota þetta í staðinn fyrir, þú veist, annað sem heitir líka raunfærnimat í þessum flokkum. Og sem ég segi, þú veist, þið kannski ræðið ykkur á milli hvernig, þú veist, þið er skynsamlegt og í hvaða tilfellum ættu að nota hvaða flokk. Ok, eitthvað meira sem ég vilja segja eða spyrja tölfræði, þá fara aðeins hérna í annað. Heyrðu, þá er það sem sagt innan. Ég ætla bara að nefna hérna nokkur atriði og það er sem sagt að við ætlum að láta bæta við og það var eitthvað sem stóð til að hafa alltaf, það bara hefur ekki komið inn að þá. Sem tak, þar sem þið merki við þegar að viðtalið er greitt af öðrum. Eins og til dæmis þegar það er boðað í, eða þegar Vinnumálastofnun eða virkaði eitthvað borgar viðtalið og það náttúrulega er auðvitað óheimilt að láta fá pening tvisvar fyrir sama viðtalið en við viljum fá tölfræðina og þar af leiðandi ætlum að bæta við þannig að þið bara merki við þegar þið eru að skrá greitt af öðrum. Og þá kemur það bara í skýrslurnar. Þetta er eins og líka þegar við erum með stóru verkefni eins og við erum með gól og svo viska. Það er ráðgjöfin greitt af öðrum þar. Það er ekki að fara af þessum kvóta en viðbót. Þannig að það bara hafa það í huga þegar erlend verkefni sem að greiða líka eða eitthvað innan lands. Þetta var í MySchool og þetta er bara dottið út núna. Og við ég er hérna með blaði sem við hefur verið í gangi hjá okkur næstu okkur einsta ráðgjafafundi varðandi skilgreiningu á viðtölum og svo framvegis hvað felst í þeim og við erum búin að setja þetta inn. Sem sagt að varðandi skráningu þar sem er greitt að ræða, bara minna eftir þessu, drögum þessu áfram. Ok, og síðan erum við búin að biðja að það sé bætt við að hægt verði að sækja skýrslu
úr ráðgjöfinni í innu með kennitölum. Og þessi skýrsla, ég mun ekki sjá hana, en miðstöðin getur sótt þessa skýrslu og þetta er bara komið í ljós núna að sé þörf á þessu vegna þess að ég er búin að fá fyrirspurnir frá nokkrum hvernig get ég skoðað, yfirliti viðtöl og leitað viðtölum og eitthvað slíkt og líka þegar það hefur komið upp að það er skráð kannski 15 til 20 viðtöl sama einstakling og við kannski spurjum, getur gefið mér skýring á því af hverju það er svona mörg viðtöl og þá er ekki hægt að skoða þetta. Þannig að það verður fannsumlega búið til að þessi skýrsla verður gerð aðgengileg fyrir miðstöðina sjálfa og þannig að ég get þá spurt eða þið getur skoðað og líklega verður hún inn á þessum skýrsluvef sem sækir sérstaklega skýrslur fyrir framhaldsfræðsluna og þar af leiðandi verða allir þeir innan miðstöðar sem hafa aðgang að þessum skýrsluvef, þeir geta skoðað þessa skýrslu. Má ég spyrja það? Þú segist ekki af aðgang að kennitölunum, en færðu samt upplýsingar hvað hver einstaklingur hefur komið oft í viðtal án kennitöluna þá? Já, töluna. Það kemur tala. Já. Það er bara viðtal 1, viðtal 2, viðtal 3, viðtal 4. Ok, og síðan á að bæta við þessu möguleika greitt af öðrum í skráningu raunfærnimat af sömu ástæðu af því að það er stundum aðrir sem borga, stundum er það einstaklingur sjálfur og stundum er það í gegnum önnur verkefni en líklega verður þessu bætt við þannig að þetta hak verður sett við á skýrsluvefnum ekki þegar þú skráir viðkomandinn í innuna. Heldur þú verður að fara inn í skýrsluvefinn í listan og skrá þar greitt af öðrum. Og síðan koma þessu sem ég búin að nefna nokkur sinnum í dag og það er þessi verkfærakista fyrir ykkur. Hún er aðgengileg á vefnum okkar. Sem að opnast bara hérna megin. Og þið getið farið meðal annars, það er hægt að fara 2 leiðir að þessu. Ef þið farið hérna á bara menjúið, þá er hér flokkur sem heitir innskráning og það er að ræða 3 lokuð svæði á vefnum okkar sem eru fyrir mismunandi aðila. Þetta er ykkar fyrir bara miðstöðvarnar, innskráning samstarfsaðilar. Hitt er fyrir stjórnirnar og er önnur lykilorð og þeir komast ekkert inn á það. Og þá farið bara hérna innskráning samstarfsaðilar og þá fáið upp svona innskráningarsíðu og þið athugið þið skráið í hérna gráa borða hérna. Og lykilorðið er stórt F, stórt A, 17. Og þegar þið komið inn á þessa innskráningarsíðu þá skiptist upp í flokka. Þetta eru efni fræðslusjóð, þar að segja verðlistar og annað slíkt. Hérna eru innuleiðbeiningar. Hér er fyrir náms- og starfsráðgjöfina og svo er það hér fyrir raunfærnimatið. Þannig þið farið bara inn í þann flokk sem að þið viljið skoða og þið getið skoðað á alla þetta. Og þið farið hérna í náms- og starfsráðgjöf. Það sem gerist það er að hoppið inn á OneDrive-ið okkar. Og hér þið getið breytt hvernig þið sjáu þetta, þið getið, nei ekki hérna, þetta er hérna, breytt þessu svona. Hérna er þetta innihald og verð viðtala og það verður sett þetta nýja uppfærða skjal sem að hún er að dreifa hérna núna. Þetta er gamla. Og svo er hér þessi verkfærakista. Og
þar er komið eitt skjal og svo er sérstök mappa hérna fyrir brotthvarf, það sem er komið þetta sem að vera að tala um áðan held ég, það ekki? Þetta er sem sagt við höfum þetta eftir að þróa þetta og bæta inn í, en þarna er til dæmis bara komið eitt skjal sem að var afurð af fundinum okkar fyrir árið þegar við vorum að koma með tæki og deila þeim og við munum hlaða þeim inn núna í framhald. Síðan munum við hafa þarna inn í brotthvarfsmöppunni að vinna í hópunum og síðan er þetta bara mjög mikilvægt að þið sendið mér til dæmis verkfæri og tæki og tól sem þið viljið að setja þarna inn sem þið eru að nota sem nýtast vel eða koma með allar ábendingar og hugmyndir sem að bara einhvern dettur í hug. Þannig að við ekki sjálf inn á þetta. Nei, þið getið skoðað, þið getið náð í skjölinn, downloadað þú veist, á eitthvað tölvu, prentað út eða gert það sem þið viljið, en þið getið ekki sett neitt þarna inn. Þannig að ef þið viljið að fara eitthvað inn á þetta sameiginlega svæði fyrir alla, þú veist, fyrir ráðgjafana, að þá þarf að fara til Kíu. En eins og þetta er raunfærnimat, væri þarna hægt að setja alla gátlista? Já, mögulega, annars mögulega, en það er verið að, já, það er planið að þeir fara inn á næsta skref, allir held ég, já. Er það ekki annað? Bara það sem fer inn þarna. Eða vefsíðu eitthvað. Eða, já. Það er sko skimunarlistan fyrir næsta skref. Já. Já, ok. Já, við eigum aðeins eftir að móta hvað við þarna inn, en bara líka eftir ykkar þörfum. Spurning hvað er besta skráðistafnið séu. En það náttúrulega er alveg möguleiki að hafa það þarna, sko, líka. Þannig að það er bara einhver umræðin sem við höfum eftir að taka innan hús. Og líka, þú veist, vantarlega við ykkur, hvað er best að hafa þetta? Og hvað þarf að vera það? Já, já. Já, ég kann ekki neitt. Ég veit ekki hvernig þessar græður, hvað að gera. Heyrðu, en hérna, einhverjar, takk Guðrún, við verðum að stoppa núna og Nína er búin að bíða svo lengi. Og hérna, bara velkomin, en við höfum þá tíma í hádeginu eða endilega spyrja Guðrún, þið geta alltaf sendt okkur spurningar og hérna ábendingar, endilega. Já, ég meina það er bara velkomið, ef það er eitthvað þá getið bara sendt mér, þú veist, hringt eða sendt mér tölvupóst, en það er, ég fái þessi glæru líka. Og hérna, takk fyrir mig. Það er það, hérna, síðasti liðurinn fyrir hádegi, gjör svo vel, það er bara hérna. Ok. Við erum með fjarfund, þannig að það er svona hátalega hérna. Já. Það er ekki mjög langt í burt. Nei, ok. Ég held að ég haldi mig bara hér. Hérna, já, hæ, ég heiti Ína, ég kem frá matskurðstofunni upp í háskóla. Við störfum sem Enik Narik á Íslandi. Takk fyrir að bjóða mér að koma og bara stoppið mig ef þið hafið einhverja spurningar á meðan ég er að tala, bara endilega stoppa mig. Ég er ekkert með neitt rosalega langa kynningu, en bara endilega stöðið mig ef þið hafið eitthvað. Já, eins og ég sagði, þá störfum við sem sagt Enik Narik skurðstofa Íslands og ég þarf alltaf að lesa þetta þegar ég er að muna hvað þetta stendur fyrir. NARIC er National Academic Recognition Information Centers og ENIC stendur fyrir European Network of National Information Centers. Við sem sagt störfum í tengslum við Lisbon-sáttmála. Það er sem sagt, já, Lisbon-sáttmála, þið kannist við hann er frá 1997 og í raun og veru grundvallaratriðið sem við förum eftir er það að það á að meta nám erlendis frá nema það sé mjög mikill munur á því. Og þessi mjög mikill munur getur verið stundum svolítið erfitt að ákveða hvað er en það fer svolítið eftir hvað við erum að meta. Hlutverk okkar er sem sagt að meta erlend prófskírteini fyrir háskóla, stofnanir, fyrirtæki, einstaklinga og bara fyrir alla. Það geta allir gengið inn hjá okkur og fengið mat. Núna undanfarið höfum við til dæmis verið mjög upptekin við að meta nám kennara á nýjum kjarasamningum. Við sjáum sem sagt akademískt mat á námi. Við sjáum ekki lögvernduð starfsheiti
veitum ekki starfsleyfi eða neitt svoleiðis, það eru ráðuneytin, Menntamálastofnun, landlæknir og þess aftar sem sjá það. En þeir aftur á móti leita mjög mikið til okkar til þess að fá ráðleggingar og mat okkar á ákveðnum skólum og svoleiðis. Og svo veitum við almennar upplýsingar íslenskt menntakerfi. Þannig að skrifstofur erlendis frá hafa mikið samband við okkur til þess að fá upplýsingar mat á hvernig þeir eiga að meta nám frá Íslandi. Það sem við gerum að við tökum þessi erlendu prófgráðu eða þetta erlenda nám og reynum að staðsetja það inn í íslenska menntakerfi. Og það sem við förum aðallega í gegnum að við tékkum hvort að menntastofnunin sé viðurkennd í heimalandinu, það er númer 1. Og hver eru inntökuskilyrðin, hver er lengdin á náminu og hvaða réttindi myndi prófgráðan veita í heimalandinu. Þetta er svona það sem við byggjum matið okkar á. Og þannig reynum við að staðsetja prófgráðuna inn í menntakerfinu. Við berum ekki saman faglegt innihald í náminu. Við myndum ekki segja að bachelorpróf frá Lettlandi í leikskólakennarafræði væri sambærilegt við bachelorpróf í leikskólakennarafræði frá Íslandi. Við myndum ekki segja það. En við myndum segja að bachelorpróf frá Lettlandi væri sambærilegt bachelorprófi frá Íslandi, en ekki faglega innihaldið. Þjónustan er ókeypis. Og þegar kemur á flóttamönnum, því ég veit að þið hafið svolítið áhuga á innflytjendum og flóttamönnum og þess háttar, að þá störfum við mjög skýrt eftir grein 7 í Lissabonsáttmálanum sem segir að það þarf að meta allt nám, líka það nám sem fyrir einstaklinga sem geta ekki sýnt fram á námið sitt út af stöðu sinni. Þannig við erum kannski með einstaklinga sem að geta bara ómögulega lagt fram neinn prófskírteini. Það er bara kannski búið að sprengja skóla, það er dælir. Þetta er bara ekki til lengur. Þetta eru pólitíski flóttamenn. Við getum ekki haft samband erlendis af því þeir mega ekki, þeirra ríkisstjórn má ekki vita hvar þeir eru staddir. Það eru alls konar ástæður. Og þá reynum við allt sem við getum til þess að hjálpa fólkinu og skrifa svona konar bakgrunnsskýrslu. Við reynum að biðja fólki að láta okkur fá eitthvað, hvort sem það er ljósmynd af útskriftarskírteininu, ljósmynd af útskriftarskírteinathöfninni sinni, bréf frá prófessornum, eitthvað sem sýnir fram á að það sem þeir eru að segja hafi svona smá sönnun í höndunum. Það sem við gerir er að bakgrunnsskýrslan, hún lýsir svona bakgrunni viðkomandi. Hvers konar nám hann segist hafa stundað, hvað var í þessu námi, hvað réttindi það myndi veita. Þetta er raun og veru mjög svipað og það sem við gerum fyrir þá sem leggja fram skírteini, nema ferlið er mun lengra. Fólki þarf að fylla út langa lista, lýsa náminu sínu, verið við kennara sem það hafði innihald í lokaverkefnum. Þetta er alveg svolítið strembið ferli. Því svo notum við þær upplýsingar sem við fáum frá viðkomandi og sendum það til samstarfsskrifstofa, berum það saman við gagnagrunninn okkar og svona reynum að tryggja að þær upplýsingar sem við erum að fá frá viðkomandi séu líklegast réttar. Og þá getum við skrifað bakgrunnsskýrslu sem getur stutt fólk bæði að leita sér að vinnu og til þess að hefja áframhaldandi nám á Íslandi. Og það eru nokkrar deildir upp í Háskóla Íslands að minnsta kosti sem hafa tekið inn nemendur á grundvelli eingöngu bakgrunnsskýrsla frá okkur. Þetta hefur alveg aðstofað fólk. Helstu flækjurnar sem við stöndum frammi fyrir eru í sambandi við viðurkenningarnámi. Það er fullt af skólum út í heimi sem er ekki viðurkenndir í heimalöndum. Og þetta er gott dæmi eru svissneskir hótelskólar. Við höfum lent í miklu vandræðum með þá stundum. Fólk er með bachelorgráðu frá svissneskum hótelskóla og sækir með meistaranámi í háskóla hér og skólinn er ekkert viðurkenndur sem háskóli í Sviss. En það er ekki það með að skólinn sé, að námi sé drasl, það er alls ekki það sem við erum að segja, það er bara að við getum ekki viðurkennt nám ef skólinn er ekki viðurkenndur sem háskóli í heimalandinu. Og svo erum við líka með það sem við kallum degree og diplómamill, það sem fólk hefur annarkvort keypt sér prófgráðu á netinu eða farið í online kursa og unnið kannski eitthvað smá, en gæðin eru langt frá því að vera það sem það eiga að vera í háskólanámi og fólk hefur kannski skrifað eina ritgerð, tekið 2 krossapróf og fengið bachelorgráðu. Þannig að það er svona ýmislegt sem við lendum í og fólk getur orðið alveg rosalega svegt ef það hefur ekki gert sér grein fyrir þessu sjálft. Því þetta eru þessi skólar, þeir líta rosalega flott út á netinu en fólk gerir sér ekki grein fyrir að þetta er ekki alvöru háskólar og borgar fullt af pening fyrir þetta, fær sína gráðu
og svo kemur hann til okkar og ætlar að sækja mig kannski í háskóla í meistaranám og þá er bara því miður. Þannig að, en þeir sem fara ekki til Grímils, það eru þeir sem bara kaupa sér skírteini og við höfum alveg séð það. Ég hef ekki fengið þannig frá Íslendingum hingað til, en við höfum fengið þetta nokkur sinnum frá fólki sem hefur verið að sækja erlendis frá til dæmis. Þessi skóla, þeir hafa á flott heiti. Þetta er bara skrifstofa einhvers staðar, hliðin á lestarstöð í Aðalgötu, einhvers staðar út í bæ, einhvers staðar. Það er engin stofnun bak við þetta. Þeir bara kaupa skírteinin á netinu. Ég get bara farið og keypt doktorskírteini fyrir hundinn minn. Það er bara ekkert mál. Þeir heita St. Regis, Irish International, Rockville, Belfort, Bedford. Þetta eru flott nöfn. Já. Er einhvers staðar hægt að sjá einhvern lista yfir þetta? Þú veist, ef þú værir að fara að leita, væri þá skynsamlegt ef þú ætlaðir að fara í eitthvað nám á netinu? Já. Svona, þú veist, að leita sér upplýsingar fyrst hjá ykkur. Já. Er þetta skóli sem að, já. Já, og við höfum gert svolítið mikið af því að aðstofa fólk við að fletta upp skólum. Því þetta tekur mig 2-3 mínútur oftast að finna út úr þessu. Já. Í staði fyrir að fólk sé að borga 100.000 fyrir prófskírteini sem að hundurinn minn geti haft. Það er rosalega mikið falsanir í menntakerfinu. Alveg svakalega mikið. Og það er verið að falsa prófskírteini, námsferilsyfirlit, tungumálapróf, meðmælabréf, það er bara allt sem hægt er að falsa, er falsað. Er það fólk að gera það sjálft eða er það að kaupa sér þessar falsanir? Það er bara allur skalinn. Já. Það er allt frá því að fólk er algengustu falsan sem við sjáum, það er búið breytað með að lengun eða þetta er þín prógram, það er svona aðeins búið að finnpúsa hana svona pínu. Það er mjög algengt. Svo sjáum við og skiptum nafn á prófskírteininu, það er líka algengt, alveg prófskírteini, bara aðeins búið að Já, bara segja, þú veist, system note en ég nota. Já, ég er svona aðeins að breyta pínu. En við sjáum líka bara falsanir og það sem er erfiðast við þetta er að falsanir eru rosalega góðar. Af því þeir hafa náð í alvöru prófskírteini. Þeir hafa fengið formatið á alvöru prófskírteini. Þeir eiga allar stifla og allt. Og þetta er bara keypt og þetta er bara alveg ofboðslega góðar falsanir. Þannig að þú þarft mikla reynslu til að greina þetta og þú greinir aldrei allar. En það er bara eitthvað sem þú tekur eitthvað, þú opnar pappíra og það er bara eitthvað svona tilfinning. Það er bara heildarlúkið á öllu sem að viðkomandi leggur inn. Það er eitthvað off og þú veist ekkert hvað það er alveg. Þannig að þú ferð að gramsa og senda pósta og skrifa út og hringja og kannski kemur í ljós eins og eitt gott dæmi. Það var bandarísk kona sem sóttum upp í háskóla í meistaranám. Hún sendi prófskírteini frá bandarískum háskóla. Hún bachelorprófið sitt, allt leit rosa vel út. Það var eitthvað, ég vissi ekkert hvað það var, ég gat ekki sagt það þetta. Það var bara eitthvað tilfinning í heildarpakkann sem hún sendi. Að ég segi að ég ætla að senda skólanum póst og tjekka. Þá kom í ljós hún hefði tekið 1 áfanga við skóla. Þetta hún hefði bara falsað þetta. Þannig að það er ýmislegt til. Þetta er það svolítið. Kannski líka fólk halda þessi rosa einfalt, þú veist, að svindla eitthvað og fara svo, þú veist, litla Íslands eitthvað stafn út í, sko, norður raskandi. Já. Og enginn fattar neitt hér, sko. Já. Þetta er greinilega business. Þetta er multimillion-dollara business, sko. Og þetta er alveg fjöldaframleitt. Þetta er, sko, helstu framleiðslustaðir í dag eru þessir. Þetta er mjög mikið í Bandaríkjunum og Kína, Pakistan, Indland og Nígeríu. Þetta er svona stærstu senterin sem framleiða þetta. Eftir að stríðið í Sýrlandi kom, þá hefur þetta aukist alveg svakalega. Það er sko fyrir það svæði. Það verður svolítið mikið falsanir frá því svæði. Fyrir Sýrlendingana er svolítið sorglegt því það hefur oftast verið fólk sem er með háskólapróf en hefur ekki náð að bjarga prófskírteinunum sínum, hefur sem verið að reyna að redda sér nýjum prófskírteinum. Það eru helstu falsanir sem að skrifstofurnar hafa greint frá Sýrlandi. En annars hafa Sýrlendingarnir og flestir verið það sniðugir að þeir hafa tekið prófskírteini með sér. Þeim ekki verið miklu vandræði með að afgreiða þá. En þetta er mikið í Pakistan, Bangladesh, þetta er bara stór center. Og þeir eru ekkert að selja bara fyrir Pakistan. Þeir eru með alla amerísku háskólana líka. Þannig að kærið þið til lögreglu? Ef að viðkomandi er búsettur hér á landi, já, þá gerum við það. En við getum ekkert verið að eldast við einhvern sem sendir okkur skírteini frá Pakistan, sko. Það er bara lokum því máli. Og merkjum hann vel og látum hina háskólana vita af honum. Já, þetta er bara sem sagt,
þetta heitir bara Diploma Makers, Diploma Mill. Þeir bara auglýsa novelty diplomas af því þeir auglýsa á netinu og þeir eru ekki að segja, þú veist, alvöru háskólaskírteini. Við búum bara til svona, þú veist, þetta er svona sniðgjöf fyrir vinin. Nema hvað þau líta rosalega raunverulega út. Hérna til dæmis eitt sem ég fann bara daginn, bara the oldest, most established fake diploma makers. Rosa flott. En þetta er svolítið svikalegt. Nei, vá, þetta er alveg bara, veist, Bara Lincoln State University. Þetta er bara, lítur nákvæmlega eins út eins og prófskírteini lítur út. Hérna er State University of Nebraska. Hengt upp á veggi hjá þér. Þú veist, þetta eru alvöru prófskírteini. Þeir eru búin að búa til það flott format að þetta er bara alveg eins og prófskírteini lítur út. Og þú þarft að vita hver á að skrifa undir og þetta eru svona einhver svona fínir núansar sem þú þarft að reka augun í og þú getur ekkert alltaf séð það. Þeir eru með rétt nöfn alveg á. Já. Oftast. Sem betur fyrir margir þeir sem falsa ekkert sérstaklega klárir. Þannig að við getum oft rekið augun í þetta. Þeir bjóða líka upp á námsfélagsyfirlit. Þannig að þetta selja þér bara. Ég get bara farið inn á neti núna og panta mér doktorsgráðu í hverju sem er. Og ég fengi þetta sent. Já, nákvæmlega. Stjörnu eðlisfræðin sem er inni hjá NASA. Og þeir segja stundum, það er mjög fyndið, eins og einni svona síðu, að þá eru þeir sko, þeir eru ekki alveg siðlausir sko. Þeir senda ekki út prófskírteini fyrir lækna og hjúkrunarfræðinga. Það er alltaf svona gott að það er ekki að láta fólk. En það var nú ýmsum læknum og hjúkrunarfræðingum samtekist að vill á sér heimildir og þóst vera, þú veist, læknar og hjúkrunarfræðingur og vera það bara ekkert. Já, þetta var bara svona ein svona síða sem var svona með svona háa siðferðiskennd sko. Já, þetta er örugglega ekki dæmi siðferðiskennd heldur að þetta kemst kannski fljótt inn. Mjög auðvelt að finna flugmenn, læknar og svona fljótur kannski að reka augun í þetta er kannski ekki alveg að virka. En við erum líka með dæmi Íslendinga sem hafa falsað svona hluti. Kennara, hjúkrunarfræðinga og ýmislegt sko. Þannig að þetta er ekki bara hinn stóri út í heimi, ljótikallinn einhvers stað sem kemur utan á heimi. Þetta er allstaðar. Það sem við notum til þess að reyna að greina þetta er bara reynslan. Maður er bara alltaf með prófskírteini í höndunum alla daga frá allstaðar á heiminum. Þannig að maður stundum rekur augun í eitthvað. Og svo erum við bara með gagnagrunn. Við erum með okkar eigin gagnagrunn. Svo kaupum við aðgang að stórum virkilega góðum gagnagrunn út í heimi sem að halda utan hvað viðurkennda háskóla, alla breytingar sem eiga sér stað út í heimi, prófskírteini og svo erum við með erlent samstarf sem bara bjargar okkur algjörlega. Það er skandinavískt samstarf sem heitir Norrik sem eru skandinavísku einegnar skrifstofunar. Þannig ef ég fæ prófskírteini á arabísku og ég les ekki arabísku, þá get ég sendt þá til samstarfsaðila í Svíþjóð, Noregi, Danmörku sem eru frá tala arabísku. Þeir geta borið þetta saman við gagnagrunna sína, tjekka hvort að þýðingarnir séu réttar og hjálpa mér ef ég hef einhverja tilfinningu fyrir að sé eitthvað ekki í lagi. Þannig að við notum þetta samstarf mjög mikið. Og svo erum við með evrópskt samstarf, það er bara póstlistar. Þannig að ef ég fæ skóla, ég fekk til dæmis skóla núna sem ég er búin að vera 3 vikur að leita, ég finn ekkert um hann. Og ég er búin að vera að senda út á þetta evrópska samstarfsnet og það er allir orðnir voða forvitnir því það er svo smart skrítið við þetta að þarna eru komin 10-15 aðilar sem allir eru að gera rannsókn, að finna út úr þessu. Því við erum bara 2 sem vinnum við þetta hérna í Íslandi. Þannig maður verður að hafa þetta samstarfsnet og þannig komumst við í gegnum það sem við þurfum að gera. Þetta er bara það sem ég ætlaði að renna í gegnum. Já. Já. Nei, við höfum alveg séð prófskírteini líka fölsuð íslensk. Já. Og leyfisbréf. Þannig að þetta er ekkert bara úti. Ég er bara að spyrja það einu, ég er bara svona því að ég kem sem útlendingur að starfa sem læknir einhvern tíma og svo er ég að flytja heim, þá byrja þær oft um að við tökum það í stöðupróf. Ef þeir geta sýnt fram á að þeir hafi náð kunnátt íslensku, þá fá þeir launahækkun og eitthvað erlendis. Ég er mjög mikið í því að koma læknar og þeir vilja að ég meti kunnáttur í íslensku eftir tíma sem vinna á Íslandi.
þetta allar símyndunarmiðstöðvarnar, það er bent á okkur að við gerum þetta. Það er fyrir minn á, hvað er það fyrir vestan? Eitthvað sem situr í það. Já. Það er bent á okkur sem þennan aðila. Við erum að taka sér próf, við erum ekki með neitt samhæft, við erum ekki með neitt samhæft próf, við erum ekki með neitt, þannig að ég er útbyrð eitthvað og ef sami einstaklingur færi svo bara á Selfoss, þá fengir hann kannski meira aðra eða jafnvel annað útlit á prófstofan. Mér finnst þetta svona faglega sem viðlitið, finnst mér svona ekki nógu gott. Er þið semst að meta íslensku kunnáttu erlendra lækna? Við erum að meta bara íslensku kunnáttu fólks, erlendra fólks. Já. Heldur þeir eru læknar eða hjúkrunarfræðingar eða sem hafa verið þá. Já, það er bara sem hafa búið á Íslandi. Og svo slæðast þeir inn af því þeir fá launahækkun þegar þeir koma heim. Já, og þetta er tengt við evrópska tungumálprogrammann. Þú veist að ég er nokkuð bara að fá ráðleggingar frá þér því að við erum að senda fólk, við erum að búa til einhvers konar vottun eða viðkenningu eða eitthvað, hvernig hún á að líta út svo þetta sé plagg sem þetta ekki marka á. Það finnst mér náttúrulega við um að samhæfa þessa vinnu. Já. En þú veist bara, ég hef svo oft rætt þetta bara því að ég útbúið eitthvað vördskjál. Þú senda út að lögja sem hoppið eða eitthvað, en utan mann líkt. Já, ég skil gott við. Sko, við fáum mjög mikið af svona gögnum til okkar. Þú veist, við komum til hefur lokið eitthvað frá einhverju miðstöð einhver staðar út í heimi. Bara segja eins og við tökum ekkert mark á þessu. Af því að þetta er ekki stöðlaðar miðstöðvar sem halda stæðileg próf sem kanna þetta staðlað, þá bara tökum við ekkert mark á þessu. Þannig ég veit ekki hvernig þetta þarf að vera til þess að sko svona skrifstofur eins og mín taki mark á svona prófum og svona niðurstöðum, þá þarf þetta að vera einhvers konar stöðluð próf sem menntamálaráðuneytið myndi það halda utan, skilurðu mig. Af því að við getum ekki tekið mat á einhverju sem í raun og veru bara svona. Það er nefnilega mín tilfinning, að þetta sé bara eitthvað svona. Já, það er svolítið hægt við því. Já, ég veit það. Það leggja vinnuna í þetta og svo, þú veist, eiginlega hálfpartinn vitandi það að þetta gagnast ekkert. En svo er aldrei að vita, það getur vel verið að þetta nýtist þeim alveg heilmikið úti, en hér á landi myndi þetta ekki nýtast þeim neitt að ráði, held ég. Fleiri spurningar? Já. En þið bara hafið samband eða er eitthvað? Ég langar bara að segja bara takk fyrir þjónustu því að okkar reynsla er svo að þetta gengur mjög hratt. Já, við reynum að. Og nú er svona gott að leita. Já, gott að heyra. Við erum með inn á heimasíðun okkar sem sagt almennt inntökuskilyrðin í háskólanám á Íslandi. Fyrir flest lönd, ef þið takið eftir að þið eru að fá fyrirspurnir frá okkur löndu sem vantar, bara sendið á mig línu og ég get bara bætt því inn. Við höfum bara ég hef bara sett upp þau lönd sem við erum alltaf að fá fyrirspurnir um. Svo er líka komin heimasíða innan Háskóla Íslands sem fer dýpra onni í inntökuskilyrði fyrir erlenda aðila inn í nám í HÍ. Þá er sem bæði að tala um enskukunnáttu og hvers konar gögn þið þurfum að skila og þess áttar. Þannig að það er hægt að finna það inn á háskólasíðunni núna. Við erum að vinna í þeirri síðu. En við erum alltaf að reyna að bæta þjónustuna og reyna bara að tryggja að upplýsingar séu réttar. Við erum líka komið með inn á síðunni hjá okkur linka inn á lögbundin störf og erum að reyna að halda því réttu. Þannig að bara endilega nýtið síðun okkar og ef það er eitthvað sem þið eru að reka augun í að vantar eða virkar ekki eða eitthvað, bara skella á mig línu þannig ég geti lagfært það. Það vantar svo að byggja þetta upp miðlægt, allt svona með mat og námi. Og þótt ég gerum alveg grein fyrir því við erum bara tvö, við munum aldrei ná að halda alveg 100% utan um þetta einn, sko. En þá er ég samt að reyna að vinna í að ná einhverjum upplýsingum saman þannig að þegar verður loksins tekin ákvörðun hvar þetta á að vera, þá er þetta að setja upplýsingarna þangað inn. Annars bara þakka ég fyrir mig. Það er komin matur en ég er búin að Arnar og Helga ætla að fá að segja ykkur á 2 mínútur. Eina? Já, og síðan samsagt förum við fram hérna í eldhúsið og þar er salat og hádegis, já, verður í boði. Það séu mig ekki annars. Ég hérna, hvað ætlum við að segja hérna? Þetta er einhvern veginn
stilla sig upp og Já, við sko, það má tengja þetta líka svolítið við það sem að Sveinn var líka svolítið að tala um í morgun og búið að koma fram hérna oftar en einu sinni í dag að áhersla á rafræna ráðgjöf er farin að verða æ meiri eða sem sagt, og hvað sem er eftirspurn eftir henni kannski frekar. Og okkur langar að vakna með hugmynd. Svona, það vaknaði í aðdraganda málþing sem var upp í HÍ á þriðjudaginn. Hvort að ráðgjafar og símenntunarmiðstöðvum væru einhverjir spenntir fyrir því að fara að búa til einhvers konar verkfæri eða kynningarefni rafrænt sem myndi kannski auðvelda rafræna ráðgjöf eða aðeins ýta undir á að slíku væri meira og betur sinnt. Og kannski í leiðinni líka þá kynna einmitt okkar störf, prómó, fyrir hvað við stöndum og svona leiðbeinandi og svo framvegis og framvegis. Bara við þurfum að fara að blasta okkur. Án þess að það heiti átak. Án þess að það heiti átak eða einhvers konar kúr. Við erum allavega til skrafs og ráð að gera það ef einhverjir áhuga saman. Við kannski förum svolítið að hugsa bara um okkur. Þú veist, ekki að bíða eftir einhver annar fara að gera eitthvað. Þú veist, við erum svolítið, þú veist, bara á þessu sviði, hvað ætlum við að gera þar og við kannski gerum eitthvað skemmtilegt saman. Þannig að endilega ef einhver er sjúklega spenntur fyrir þessu, að bara grípa boltann og þú veist, þá er bara um að gera að finna þróunarverkefni, sækja styrki, það var allir bara úhú þegar maður segir það en þú veist, við fáum örugglega einhverja með okkur og þú veist, en það þarf að vera einhver sem hefur smá tíma, hefur áhuga og er til í að gera eitthvað svona meira. Ok? Já. Nei, ég er ekki búinn, nei, ég... Þetta kunnar að vera náðu í morgun. Já. Það er ekki að træða bara. Já, ég er að sjá það. Sé bara til hvernig þetta verður, það snýr bara við. Ok. Þú veist, svo getur flokkað eftir háskólanefndum. Já. Þú veist, í rauninni það er annarkvæmt að gera það. Eða að það sé einhver flokkur þarna, settur í eitthvað af þessu. Sem útskýrir þetta þannig að Ástæðu viðtals eða niðurstaðu viðtals eða eitthvað slíkt. Já, þetta er eiginlega kannski menntunarstigi, sko, því að okkar viðkomandi koma að segja sem er háskólagráðu, þá er hún ekki með þetta hér, þess að það þurft að vera eitthvað flýpi sem að... Já, það er kannski að bæta því inn í menntunarstigi. Já, það þurfti kannski, þú veist bara þannig að það er þetta Já, eða þú veist, þetta segja... Já, finn eitthvað orðalega á því, þú veist, háskólanefndin
menntun ekki metin á Íslandi. Eða þú veist, því Ína sendir þetta bréf og svo spyr Kristín. Ég spáði hvort við erum að setjast niður bara og búa til svar, eða bara eitthvað smá hópur innan hús og finna út úr þessu. Þannig að svona getum bara svarað öllum hópum. Bara Ínu og hennar bréfið. Já. Og einmitt finna einhverju leið, þú veist, til þess að setja þetta mögulega inn í innuna. Eins og til dæmis að bæta þessu inn í menntunarstigið, sko. Já. Það sé lausnin. Ég meina það geti alveg verið lausnin og það náttúrulega að gera verkum og það er mjög auðvelt að flokka það frá þegar þú ert að, þú veist, þegar verður að reikna þetta út, sko, að við erum að tala spurninguna þína. Já, útlendinga. Við náðum ekki að svara henni. Ég er bara svo oft með útlendinga sem að hafa menntun en eru ekki vinna við sitt, sko. Þetta er náttúrulega alltaf spurning hvort þú geti, það er eitt að koma hingað með háskólamenntun sem þú farið ef við metna hér á landinu og farið ekki vinnu við það. Já. Það er náttúrulega fólk sem er ekki okkar markhópi. En fólk sem kemur með háskólamenntun hingað en fær ekki menntunina metna hérna. Það myndi ég halda að vera fólk á okkar markhópi. Það er störf sem til okkar markhópi og þá eru þau kannski svolítið föst þar. Daginn var ég með sko fólkskannsálfræðing sem vinnur við ræstingar. Og ég var einmitt bara, hérna, og ekki vinnur sem sálfræðingur, ég veit það ekki. Þetta er eitthvað svolítið sláandi. Við vorum að reyna að hjálpa sko, að finna sko, störf í sálfræðingum. Ég veist að það hlýtur að brjálæðislega magna að vera sálfræðingur. Það hlýtur að hafa með alltaf svo góða. Ég er með skýrtinni sem að, nei, sem próf, það er ekki hér. Það er alltaf snýst það. Mér finnst það rosa gott að leita til þeirra, því þau eru fljótt að svara. Þó kemur annað háskólamenntun, skilur við, en ert ekki að vinna við það, en menntun með netin hér. Og þá er ekki okkur margt alveg eins og Íslendingur sem er háskólamenntun. Hvað segirðu? Svo er annað, það er líka okkur sem aðra að hjálpa fólki að fá menntun. Ég kem inn, en hérna, ætlar þú að koma eitthvað heim í kvöld? Ég kem úr í samband við Ebert Narik og ég er að hjálpa hann að finna þessi. Ég var að spá ykkur þannig bara. En þá náttúrulega kemur hann til þín áður en hann er búin að fá hann. Ég er að aðstofa við þetta. Já, en þá er hann kannski búin til þín og þetta er áður en hann er búin að fá hann. En þá er nefnilega sko... Og þá náttúrulega kannski er hann í markafinn. En það er samt ekki, sko, það er spurning hvað er ráðgjöfum námsráðgjöf, það er námsráðgjöf. Þetta er kannski ekki námsráðgjöf því að við erum skilgreiningunni, sko þá gengur það kannski, þá þyrfti eiginlega að afgreiða þetta fyrst sem eitthvað annað en námsráðgjöf. En ég skilpa þetta þar, þetta er flókið. Þetta er svolítið flókið, sko. Það skiptir aðeins, ekki rætt þetta fyrir en skilja því þau eru. En það náttúrulega getur verið líka svar fræðslusjóðs, svo sem alltaf. Er að þið hafið alltaf 20%. Það er nú slattar mikið og sjálf það þú ert með 1000 manns í viðtölum og þá var það alveg 200 manns og þú getur verið þetta markárs. Þannig að ég hugsa að það myndi vera svarið. Låt det give for lite. Velkommen. Låt det give for lite. Jeg forstår. ég læsa það. Jeg give med lite. Þannig að það er þetta halla.
Já, já. Það er eiginlega hópurinn að koma í kaffið eftir smá stund. Ég ger sjálfur. Ja, nei, ég var hérna. Nokkur komnir í kaffi sem er ætlaður fyrir hópinn. Eða neðar. En ég ætla að fara að opna þetta, svo getur þið verið alveg með þér í þessu. Já, þannig að sko þetta er skipstjórnarferlið saman og þú ætlar að flokka það sem þá procedure. Já. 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 Þetta er svo hægt að reyna að fara þá inn í application, þannig það er ítalegri spurningarna þar heldur en í yfirlitinu. Ok, contact. Já. Já, einmitt. Já, þannig við komum á blaðsíðu 3. Nei, ég kemst ekki lengra þegar ég er ekki að fylla neitt út. Já. Ég þarf að setja inn í alla reitina þá til þess að komast áfram. Ká í alla reiti. Já. Bíddu aðeins. Já, þeir eru svona kröfuharðir. Ég bara spá í allir ég sé örugglega ekki, ef ég fer í yfirlitsspurningarnar, verð ég ekki að fara þannig inn. Já. Já, ég kemst ekki, ég þarf að fylla þetta út, sko. Þú hleypir mér ekki áfram. Já, ok. Já. Svo kemur það. Já. Ég bíð eftir, það er komið. Sjáumst. Bless. Og helgi. Sömuleiðis. Ég veit hvað það segir. Já, ég segi það. Ekki fór að hlýja við. Já. Mér finnst það að vera sög, það verður ég að segja. En sko procedure, þú merkir við kvöldvöld.
Ég held að þetta verði frekar procedure. Af því að þú ert að segja hvað ferðinu. Svolítið fyrir þetta fór að starfa Nei, í procedure. Þessi svona, protest miklu svona afmarkað. Já, það það sem að þið bjuggu til. Maður? Já. Nú er það slæðina bara í á. Svo er ég mér. Þetta kemur aftur hingað. Það er hlýra þar. Ég er að vinna hjá starfsmenn sem stofan er þeirri sittur með við gangi. Þannig að það má treysta því að það verður stundum ofheitt. Já, þá verð ég nú kannski ekki í lókafæsum. Já, Verður það ekki örugglega haldin? Það var eins og... Ég með svo Steinfjörn Post. Já, ok. Frá Steinfjörn. Það er svolítið kallt. Sendi mér alltaf hana, segja mér og sendi mér dagskrána. Þetta er svaka spennandi. Já. Mjög gott námskeið. Já. Þetta var í heimahjá Hamar og slá í lakka bara alveg. Hvernig byrjaðu það með þessu? Ég byrjaði fyrir þess. Ég var inn í grunnskóla, ég sem sagt kennari. Aldrei fætti ekki að fara í svo fengið ég svona frábæra flug að fara aftur í nám. Já. Þá fór ég og svo fekk ég starf sem starfsráðgjafi sem sagt í Háskóla var þar inn. Það var Lína í sambandinu. Já, þetta var samt ekki alveg við sem ég sé ekki eftir þetta er við skemmt. Þetta var minn á þessum með húsum minni. Ég var meira svona til að fara á fátækt. Svo fór ég í verkefni í MSF. Það var líka mjög sætt, það kveikti svolítið í mér. Já. Það var líka mjög. Er Arndís sagt það? Já. 50-50. Já. Það verður það að við vorum seinar. Ég veit, I know, ég ætla líka að taka til í tölvupóstinum þannig að ég hef ekki náð að sinna í alltaf vikan þannig að ég bregðast við eins og póstum áður en að Ég ætla ekki að fara í þetta. Ég skal finna... Hættu þetta er þetta ekki rafmagnsbót? Jú, þetta er rafmagnsbót. Nei, gott að hafa. Já, nei, þetta er fínt svona. Þetta er fínt. 4 á fjarfundi.
Hvað segirðu? Já, og hér er hérna hátalarinn, þannig að ég þarf svona að biðja að vera ekki mjög langt. Ok, ég er með kubb, sko. Ég setti glærurnar hérna. Já, ég ætla að hafa það sé ekki bara... Ok. Það var einhverja stafsetningarvillur eða eitthvað sem ég tók eftir. Ég er með setningar sem bara mínar, þú veist það? Já, það er stúrnar. Það er algengt að fá vel svo á þeim. Viltu kíkja eitthvað á það? Já, er það ekki? Það kemur inn að, já. Vorum við vissum við það? En ég var... Já, það er svolítið nýtt. Já, algjörlega fyrir. Og hérna... Það er bara þannig að þau kynna sig. Já. Byrjar þú. Það er svona ekki bara því að það reynir nú. Svo myndi ég eftir 77. Það sem ég fannst. Já, ég ætla bara eins og ég segi, við myndum að kynna ljós. Já, það er mjög einhvert að vera spennt, bara eins og það. Ég myndi vera bara að við náttúrulega veistu þú verður alltaf við fundum í gegnum Skype, við erum að gera það. Já. Það er bara svo hann er miklu kvartjani. Já. Já.
NK Collection verður Ekki endilega að biðja leyfi að fá svona. Jæja, nú klukkan bara akkurat 1. Það er 2 mínútur í. Það erum við að byrja, hún er komin Guðbjörg Ottósdóttir, segja okkur frá menningarnæmi og menningarhæfni. En af því að það eru svo margir nýjir þá langar mér bara að ganga hringinn þannig að þið segir frá hver þið eruð og hvaðan þið komið, þannig að við náum aðeins betri yfirsýn yfir hópinn. Byrja bara hérna? Ég byrja. Komið sælar, ég heiti Guðbjörg og ég er náttúrulega starfsráðgjafi hjá MSS. Byrjaði reyndar hjá bara í byrjun desember. Áður var ég í grunnskóla. Og áður en var ráðgjafi þá var ég kennari í grunnskóla. Sælar, ég heiti Steinunn Jónatans og er ráðgjafi hjá MSS. Sólbrún Knuddsdóttir, ráðgjafi hjá starfsmenn. Kristín Erla Fransdóttir og ég nýtur.
Suðurlandi. Helga Hjartardóttir, Yfir Mými. Ég er Ingibjörg Kristinsdóttir og er náms- og starfsráðgjafi í Framvegis. Dóttir er á fræðslumiðstöð Vestmanna. Bara Guðmundsson, ég heiti Inga Þóra, Ingadóttir og er bara Eydís Karta heiti ég og er náms- og starfsráðgjafi hjá Fræðslumiðstöð. Já, ég heiti Bryndís Ránsdóttir og mig langar að vera náms- og starfsráðgjafi. Ég er framkvæmdastjóri hjá Farskólanum, kemur stundum á sig. Ég heiti Kristín Björk Guðmundsdóttir og er verkefnastjóri hjá Sími. Ég heiti Sif Jóhannsdóttir og er glænýr verkefnastjóri hjá Sími. Og svo er hérna Grísey, hún er sem sagt matsaðli í Viskaverkefninu. Hún er komin á námskeiðið með okkur og svo eigum við von á einum viðbót. Já, ok. Þá bara, já. Ég hugsaði það bara, þið voru búin að kynningu. Já, þannig að ég bara kynni mig, ég heiti Guðbjörg Oddsdóttir eins og sagði að og ég er kennar upp í Háskóla Íslands, ég er félagsráðgjafamennt og starfaði lengi sem félagsráðgjafi hjá Reykjavíkurborg á þjónustumiðstöðum í Breiðholti og svo í miðborgum og Hlíðum og ég starfaði sem félagsráðgjafi út í London tíma kringum 2000 og 2002 og síðan skellti ég mér í doktorsnám 2009 eða 2010 og fékk svo stöð upp í háskóla sem lektor og er búin að vera þar síðan 2013, 14 eitthvað svoleiðis. Og það sem við erum meðal annars að kenna hann upp í félagsráðgjöf í háskólanum og það er það sem kallað er menningarhæfni í starfi. Og það má alveg segja það að í mínu starfi sem félagsráðgjafi þá hef ég oft þurft bara að nota svolítið menningarhæfni í starfi en það er ekkit endilega auðvelt. Maður þarf svona, þetta lærist og maður svona þarf að tileinka sér svona, hafa í huga ákveðna hluti til þess að búa yfir þessir hæfni. Þannig að ég ætla svolítið bara að fara að segja ykkur frá menningarhæfni út af hvað hún gengur og svona hver kjarnin í því er og hvernig við beitum henni í starfi. Og ég gef ykkur líka svolítið æfingar líka í leiðinu, svona, þannig að þetta er svona að fá að vegna þess að sko menning, ef maður pælar í menningu, hún er svo inn í manni, hún er svo óorðuð og ómeðvituð, maður veit ekkert hvernig hugsanir manns og viðhorf og skynjun á öðru fólki og hvernig maður bregst við og hvernig maður heldur að annað fólk skilur mann sjálfan, þetta er svo ósýnilegt og það er eiginlega það sem að menningarhæfnin snýst og það er verið að kenna þetta núna út víðan völl í ýmsum bæði innan hjúkrunarfræðinnar og á starfsvettvangi. Því eins og við vitum að þá náttúrulega erum við mjög fjölmenningarlegt samfélag. Þannig að svona menningarhæfni, við farum aðeins yfir það og svo ætla ég aðeins að fara yfir það meira grundigt, þannig að þið skiljið það svona meira. Það er hugtak sem fyrst og fremst lýtur að hæfni, það sem að geta gert eitthvað, að geta hæfni í samskiptum, geta átt samskipti sem að leiða til, hvað maður að segja, árangursríkra samskipta eins og maður vill hafa það, eins og þið til dæmis í starfi ef þið eru að vinna með fólki af erlendum uppruna sem þið skynjið að séu öðruvísi en þið,
Þetta er svona svolítið út frá hvað maður skynjar, en þetta er ekki endilega út frá því að fólk sé öðruvísi, heldur hvernig maður skynjar að það sé öðruvísi. Í viðhorfum, hefðum og lífstíl. Og auðvitað skynjar maður fyrst og fremst að fólk sé öðruvísi en maður sjálfur þegar það er rosalega sýnilegt, eins og til dæmis þegar maður er að vinna með konu frá Sýrlandi og hún er með sem sagt, slæðu, þá skynjar maður, já, ok, þessi kona er rosalega öðruvísi en ég þarf að haga mér einhvern veginn öðruvísi og tala við henni öðruvísi eða ekki og maður verður svona svolítið óöruggur, af því maður heldur að menningin sé svo ofboðslega svona mikið á milli manns. En svo getur þetta líka verið, ef maður er til dæmis að vinna með fólki sem er transgender og maður hefur ekki hugmynd að það hefur breytt kyn og maður gefur sér að það sé eitthvað annað heldur en það er og öðruvísi. Þannig að þetta svona snýr að ýmsu. Þannig að hvers konar hæfni þarf maður þá í þessu til þess að vera menningarhæfur og hvaða, sem sagt, hvernig öðlast maður hæfni. Þannig að þetta gengur svona svolítið á það, sko, út á það segi ég. Þannig að þetta námskeið er svolítið svona það, sko. Einhverjar spurningar á þessu stigi? Nei. Okay. Þannig að eins og ég sagði að þá snýst þetta svolítið hvernig við skynjum fólk. Og því öll samskipti ganga út af hvernig við skynjum fólk. Við getum líka lært í því að vera ómenningarhæfar, til dæmis ef við erum að tala við ungt fólk til dæmis, sem hefur allt aðrar áherslur og gildi heldur maður sjálfur. Ég hef alveg upplifað sjálf, sko, með mín stjúpbörn sem eru mun yngri ég og það er bara allt annað lífstíl og gildi og vegan og fleira og þá einhvern veginn verður maður einhvern veginn bara, já, það er svona, þetta lítur af svo mörgu og líka með öldruðu fólki. Maður getur líka orðið svona ómenningarhæfingur hefur varðandi aldra fólk, því það eru aðri hlutir sem maður kannski skynjar ekki og er ekki meðvitaður og það getur haft áhrif á samskiptum, maður getur sýnt vanvirðingu, vantraust og svo framvegis. Ok, þannig að ég ætla að biðja ykkur að horfa í kring. Mér sýnist að þið séu allar sömu menningu, af því ég sé að það er allir. Ég gef mér það bara, allir séu sömu menningu, það er margar. Þetta er lítið út svona svolítið eins og að vera íslenskum uppruna og hafa fæðst hérna og búið hérna, eigið foreldri og afar og ömmur af íslenskum uppruna, en kannski ekki, ég veit það ekki. Er einhver hérna af... Já? Ég er pólsk. Ok, svo ég hefði ekki fattað það að þú væri pólsk. Nema þegar nú ert að segja mér það og þá einhvern veginn skynja ég þið svolítið öðruvísi. Ok, en hvað haldið, höfðu þið gefið ykkur að hún var íslenska? Já, ok. Þannig að við gefum okkur oft að einhver sé sömu menningu og sama lífstíl og við og séum eins og við. Síðan ætla ég aðeins að fá okkur borðin, hvert borð að tala hvað skynjiði hér þegar þið sjáu þessa konu. Hugsið svolítið kyn og trú og menningu og svona hvers konar hugmyndir fáið þið þessa konu. Ef við til dæmis myndum fá þessa konu í viðtal hjá okkur og hún væri að vinna í á einhverjum stað sem að þið hafið hlutverk gagnvart varðandi fræðslu og símenntun. Þannig að hvert borð takið svona 5 mínútur að spá svona svolítið í það og við tökum svo umræðina saman.
við farin í bara annað hugsa. Já. Ég var bara Ég skal bara segja það, við verðum þetta Nei, ég veit ekki, en ég veist hvað það segja. Ég þarf að taka til Nei, ég veit, ég er ekki að segja hvað þetta segja, ég er bara að segja Þetta varð að koma, þetta bauðst upp á það. Já, nákvæmlega. Já. Það er sem að þú. Ég held að
Jæja, ég ætla að fá að stoppa ykkur hérna og ég ætla bara að heyra svona, ganga bara svona svolítið á borðin og sjá að heyra svona hvað kom upp hjá ykkur, hvað, já, voruð að reflekta á. Þetta mist ykkur fyrst. Það er alveg munur á milli okkar, að við sjáum það bara á klæðnaðinum hjá henni. Ok, í hverju felst það? Trúarlegs eðlis, sjálfsagt. Ok. Við sjáum strax að hún er greinilega ekki þess að við trúa við. Líklega ekki. Já, ég var reyndar að benda á. Mér fannst það kannski fara eftir í hvað umhverfið hún er. Því ef ég færi þar sem að múslimar ráða, eða þú veist, eitthvað, þá myndi ég skella upp. Er það ekki? Er það ekki þannig? Að þú þarft að vera með. Það er bara alveg misjafnt. Er það misjafnt? Já, þetta er góð punktur. Já. Ef þið hugsið hvað eru gríðarlegur fjöldi af fólki sem er islamstrúar og hvað er gríðarlega mismunandi lönd þar sem islam er, þá er það nú þannig að í sumum löndum er þetta svona meira svona stíll eða svona þótt að fólk sé trúað að þá er þetta ekki endilega ríkur hlut af menningunni. Ekki þannig, sko. Þú veist, í sumum löndum eins og Sádi-Arabíu þá er kannski miklu meira svona íhaldssamari hefðir og gildi en í öðru löndum er þetta bara hluti af daglegum svona klæðaburði og fólk er islamstrúar en það stýrir kannski ekkert endilega fólki alveg í einhverjar ákveðnar áttir. Allan er það mín upplifun. Það er alltaf kljást við einn fordóma sko og þannig já þessi er strang kannski kúið á kallinu sinni, skilur þetta? Já, akkurat. Þessi er auðvitað ekki strangur með málninguna. Já, við fórum einmitt að ræða það líka, þú veist. Hins vegar hef ég alveg séð konur með þetta í London og það er alveg stríðsmalar undir og er ég alveg rosa tískuklæðnaði og bara í mínu starfi að þá hef ég alveg tekið eftir að konur eru rosa sterkar og sjálfstæðar þrátt fyrir þennan klæðnað eins og ég upplifi, kannski hefði upplifað. En hvað með samansammerki milli trú og menningar, þar að segja svona lífstíls og daglegs lífs? Eru einhver sem að pældi því eða hvort að það væri bara algjörlega samansammerki eða ekki? Ekki kannski hægt að vita það almennilega eins og segir, þetta er svo mikil breitt hjá þeim. Þú getur verið frá landi þar sem konur eru bara í meirihluta í ríkisstjórnum og bara, þú veist, alveg öflugar eða frá landi þar sem það er ekki að keyra bíl. Þannig að við myndum einhvern veginn þurfa bara, mættum ekki dæma það, þú þurftum að bara fiska bara rólega upp ef hún væri hjá okkur. Þú veist, hver staðan hennar er. Akkurat, og það einmitt felst, menningarhæfni felst einmitt í því að passa sig á því að setja fólk ekki í kassa. Í
menningar trúarkassa af því það hefur áhrif á það hvernig þá við komum fram og hvernig við bregðumst við eða hvernig við skynjum eða skiljum þarfirnar sem fólk hefur og líka hvernig sko hún gæti skynja mann. Hún gæti skynja mann bara, hún gæti upplifa að vera smættuð í einhver trúarlegan eða menningarlegan kassa af því hún er líka eitthvað annað, ekki satt. Hún gæti verið hámenntuð, hún er líka kona, þannig að það er kannski, hún er ekki endilega einhver kúguð kona, skiljiði. Hún er frá kannski einhver ákveðnu landi, það er svo margt sem kemur þarna inn í. Ég meina það gæti verið að hún sé sækina, hver veit. Hún er kannski móðir, hún er kannski eitthvað annað, það er svo margt sem að kemur þarna inn í. Valin í okkar landi. Já, við tölum það, Já, hún gæti líka verið það, eins og í Svíþjóð og norsku þættirnir, Skam, munið, ég meina það er svo ofboðslega gott dæmi það, hvernig maður verður að passa sig á því að... Við tölum tungumálið og passa okkur að tala íslensku fyrst. Já, einmitt, getur bara verið alveg einmitt, já, akkurat, þannig að það er svolítið þetta, hvernig við skynjum og skiljum menningu, að það er heldur ekki bara menning og það er heldur ekki bara svona kassi, menning er ekki kassi, þannig að er einhver aðri með einhverja punkta sem þið vildi deila? Er þetta ekki líka bara, ástæður fyrir við erum að velta okkur upp og, ekki velta okkur upp, að tala þessa menningarnæmi, er líka að það hefur svo margt breyst, þau veitir, svona mobilization, allt þetta, að það er ekki svo kannski einu sinni í eldgamla daga eins og börnin segja. Það var menning kannski bara fyrst þarna og þarna og þarna og það þurftir ekkert að, þú bara bjóst ekki það, skilurðu. Það ferðaðist kannski þangað, en núna eru margar menningar og trúarbrögð í einu landi kannski meira, ég veit það ekki. Það er til í eldgamla daga. Það er hjá okkur, bara á síðastliðin 20 árum hefur bara okkar samfélag breyst rosalega mikið. Já, það var svo mikilvægt ef við skoðum þetta. Já. Það er kannski að ungt fólk, unglingar frá mjög mismunandi menningar hefur meira sameiginlegt sín á milli en þú veist, með okkur sem erum eldri, þú veist, þannig að þetta er svona Akkurat. Og við erum við hérna erum að því þetta gerir svo hratt, að maður er enn að heyra kaffistofustspjallina og það er óþolandi að geta ekki farið í bónus og talað íslensku. Þú veist, við erum ennþá það. Já. Við erum ennþá svolítið þarna og við erum svona aðeins smátt að þokast svona áfram. En þetta er mitt, þú veist, til dæmis ef þessi kona væri unglingur og ég væri félagsráðgjafi, þú veist, það væri bara skelfilegt ef ég væri að upplifa unglinginn sem í einhverjum ákveðnum kassa. Hún var kannski með, þú veist, snjallsímann sinn þarna og þú veist, hún væri bara í einhverjum unglingamenningu, þráttur hún væri. Þetta skiptir rosalega miklu máli. Þetta hefur áhrif á samskiptin og tengslin sem að maður myndar við skjólstæðinginn. Alveg gríðarlega áhrif. En ég ætla að sýna ykkur hérna að því sko menning, ef maður hugsar menningu, þá hugsa maður oft svona þetta það sem maður sér, líkt og maður sá á þessari konu. Þú veist, maður sér einhverja menningu, birtingarmynd menningar á henni, en maður veit ekkert meira svo sem, þú veist, hvernig eru hugsanir hennar og hvaða hugmyndir hefur hún barnauppeldi, vinnu, menntun og svo framvegis, viðhorf gagnvart aldrum og svo framvegis. Þannig að menning er oft svona, menning er bæði meðvituð, af því við sjáum hana, hún er svo áþreifanleg, en hún er líka svo ofboðslega mikið inn í okkur og eins og ef við pælum í okkur sjálfum, þú veist, hvernig skoðanir við höfum á ungu kynslóðinni sem öll að verða vegan. Ég heyri þetta svo mikið í saumaklúbbnum mínum, sko, það eru bara alltaf verið vegan og hvað er þessi krakkar að gera og við bara skiljum það ekki. Að viðhorfin okkar, þau móta svo mikið að því hvað uppeldi við höfum fengið og hún er svolítið svona þessi íslenska, við höfum fengið uppeldi samkvæmt íslenskum viðmiðum og gildum, ekki satt.
og svo getur kannski verið breytilegt innan fjölskyldna hvernig hlutirnir eru líka. Þannig að þú veist, já, þetta er þetta sýnilega, eins og maður sér þetta bara og málið sem fólk talar. Leið og þú myndir fara að byrja að tala pólsku, já þá myndi ég fyrst vita að þú værir frá Pólandi nema þú værir svona áberandi pólsk í útliti eins og ég. Og kannski myndi ég falla í það að fara í einhverja staðalímyndir ef þú væri með einhver svona pólslúk sem að ég héldi að væri svona pólslúk. En það er kannski nákvæmlega það sem við vorum kannski að ræða hérna, að með því að horfa á þessa mynd, þá gefum við okkur eitthvað strax í upphafi, en síðan þarf maður að taka svolítið til í hausnum á sér og vera meðvitaður um það í rauninni segir þessi mynd nákvæmlega ekkert um þessa konu. Gerir það alveg. Það er bara málið. Hún gefur manni, sko það sem er sko með staðalímyndir, þær eru bæði neikvæðar en það eru líka svona ákveðin leiðarvísi. Það gefa okkur svona starting point. Akkurat. Að byrja síðan að skilja og skynja manneskjuna. Það er svolítið þannig. Já, þannig að þetta ómeðvita er allt þetta. Hvernig við sjálfsmynd við höfum. Okkar sjálfsmynd til dæmis, eða sem sagt íslenskar kvenna það gæti verið að hún sé að einhverju leyti svolítið öðruvísi heldur en pólskara kvenna en samt ekki, en kannski er hún öðruvísi þegar kemur að kynja, hvernig maður upplifir sig sem kona í samhengi við hvort að maður telur sig vera jafnfætis karlmönnum. Ég veit ekki hvað finnst þér? Finnst þér pólska konu til dæmis? Er það meira, eru þær alveg með þetta jafnrétti sjónarmið eins og við erum? Já, kannski aðeins sterkara, en það er að breytast líka í Pólandi. Já, já. Og ríkisstjórnin vill vinna þvert á móti, sko, konum núna. Ok. Hvað telur þú að myndi hafa áhrif, til dæmis í ykkar starfi? Heldur það sé mikilvægt að geta sett sig í samhengi pólskra kvenna? Já, til dæmis, segjum svo að þú sért að vinna með, ekki þegar bara allar hérna, segjum svo að þið fáið pólska konu sem að vinnur við ræstingar og hún kemur og hvað myndi gefa ykkur, myndirðu telja að vera mikilvægt að skilja hennar samhengi og menningu? Já, miklu auðveldara að ná til hennar, kannski, ef ég þekki hennar svona uppruna og svona. Akkurat. Þá eigum við einhver sameiginlegt strax. Tungumál kannski og svona eitthvað sem við skiljum áðar sko betur. Þannig að þú ættir kannski auðveldara þá með að mynda tengsl og skilja hana svona svolítið heldur en kannski, en ekkert endilega, það fer líka eftir hvers konar manneskja þú ert og hversu hæf þú ert í samskiptum bara yfir höfuð. Ég veist að bleiknum bara svona persónumengar, þú veist, við íslenska konur, við hugsaum það örugglega mjög ólíkt á það við hugsaum. Skilurðu, hvernig við teljum okkur ekki að fá okkur til það eitthvað. Þú veist, mér finnst svona oft vera bara persónan ég og persónan þig eða eitthvað, hvernig maður nálgast. Já. Við erum bara svo ólíkt. Hæfnin felst í hvernig við í samskiptahæfni bara yfir höfuð, en hún felst einmitt svo mikið í skilningi á samhengi fólks og hvað það kemur það frá stórri borg í Pólandi eða kemur það frá einhverju öðru svæði, hver er stéttin og hver er saga viðkomandi og svo framvegis. Því sko menning, hún mótar svo mikið, hún mótar það hvernig maður hugsar sjálfan sig og hvernig maður upplifir sjálfan sig, hvernig maður bregst við ákveðnum hlutum, hver viðbrögð manns eru, eins og til dæmis hérna í sumum löndum eru ákveðna hugmyndir barnauppeldi. Okkar hugmyndir núna barnauppeldi og sérstaklega hjá ungu kynslóðinni bara einhvern veginn að maður har allt, eins og stjúpbörnin mín, þau eru í einhverju sem heitir hérna, hvað heitir það, eða það er svona, gengur út á það ef að barnið gerir eitthvað, já ég veit að þetta er leiðilegt,
það er svona, gengur út á það að virða tilfinningar barnsins versus þegar ég var yngri þá var bara sagt hættu þessu, ekki vera þessu en það var ekkert útskýrt fyrir barninu af hverju það mátti ekki gera einhverja hluti og í sömu menningum einmitt hugmyndur barnauppeldi einmitt þetta bara að stoppa sem leið til þess að ala barnið upp. Þannig að svona hluti, þetta einmitt í þessu. Maður áttar sig ekki alveg á því hvað fólk hvernig fólk hugsar einmitt barnauppeldi, þar á meðal hvernig fólk hugsar menntun. Er fólk að hugsa menntun? Já, ég á rétt á menntun, ég ætla að mennta mig og mig langar að mennta mig, eða er fólk að hugsa, nei, það ekki mitt hlutskipti í lífinu að fá hámenntun. Það meira fyrir kalla eða meira fyrir hærri stéttir í mínu samfélagi eitthvað svo framvegis. Allt svona þarf maður að vera meðvitaður bara spá ég, þetta er mynd af pólskum verkamanni í Bretlandi. Hvað getur maður gefið sér, hvers konar manneskja þetta er? Maður veit ekkert. Maður með ákveðna staðalímyndir. Já, hann býr örugglega í einhverju herbergi á einhverju iðnaðarsvæði, hann drekkur. Það er alls konar svona staðalímyndir eða ekki. Pólskt par í Bretlandi. Rosalega mikið af Pólverjum í Bretlandi til dæmis. Það mjög mikið af Pólverjum hérna líka hjá okkur. Það skiptir máli að vita svolítið það skiptir máli að skilja fólk út frá heimalandi þeirra og uppeldi og svona því samhengi sem það kemur úr, en líka í hvað samhengi fólk hér. Já. Það sem ég sagði að vera hugmyndir sem við höfum, eins og barnauppeldi, vinna, menntun, viðmiðin okkar, hvað við teljum að við eigum að gera í lífinu og reglur og gildis höfum við yfirleitt fengið í arf frá fjölskyldun okkar og fjölskyldan okkar svo inngreypt inn í menninguna sem við ölumst upp í og við fáum ákveðnar, þannig mótust við sem einstaklingar. Og menningin líka, hún mótar það bara algjörlega líka hvernig við hugsum, hvernig við upplifum okkur sjálf eins og ég var að segja, hvernig við hugsum annað fólk, hvernig við hugsum jafnvel til dæmis eins og samkynhneigða. Við getum ekki gefið okkur til dæmis að fólk frá mismundi menningarheimum hugsi alveg eins samkynhneigða eða hugsi alveg eins aldraða. Fólk til dæmis, fólk sem ég hef unnið með frá Miðausturlöndum til dæmis mjög hneykslað yfir því hvernig Íslendingar koma fram við aldraða til dæmis. Það mjög mikil virðing borin fyrir öldruðum í Miðausturlöndum og það með háan sess og það bara ríkt gildi að þú átt að sjá þitt gamla fólk og fjölskyldan númer 1, 2 og 3 sem umönnunaraðili. Alls konar svona hluti kom inn. Já, menning meðvituð og ómeðvituð. Við lærum hlutverk sem konur, karlar, börn, makar, hlutverk á vinnumarkaði. Hafið þið einhver dæmi úr ykkar starfi sem að ykkur finnst endurspegla hvernig fólk hefur verið félagslega mótað eftir upprunamenningu? Hvernig það upplifir sig á vinnumarkaðnum? Réttindi sín eða stöðu eða líðan í starfi. Ég var með eina konu sem hún fengi ekki séns að fá vinnu af því að hún með erlent nafn. Hún fengi ekki. Hún sagði af hverju fæ ég ekki eins og svar. Og var ég að tala það var alltaf að ringja eftir og athuga af hverju
þá fannst henni að dónaskapur eða hún hélt að það var ekki í lagi að Já, einmitt. athuga atburðaröfni. Ok, þarna skiptir máli einmitt svona hefðin í kringum það að fylgja eftir umsókn vinnu. Það geti líka tengst því að viðkomandi bara ekki vanur að sækja um vinnu eða já, eða hefur aldrei verið á vinnumarka áður, sem margt sem getur haft áhrif. Já, hún talaði alveg íslensku sko, ég sagði að setja fyrirskrána á íslensku. Já. En þetta er líka dæmi mismunun. Því miður það þannig að það leið að fólk heyrir erlent nafn eða að leita húsnæði eða vinnu og þá bara Það er stundum flokk, umsóknir, þegar erlendir eru sérfenga og svo íslendingar sérfenga. Já, þetta er klárlega mismunun. Eldra fólk tala líka með sem að ónýta kennitölu. Eftirnátt til að geta auðvitað á vinnu. Já. Við lærum líka hverju hafa vald. Það getur vel verið að þessi kona hafa líka einmitt spáð í því við erum miklu meira, en maður er kannski meira sterkari, maður veit að maður getur hringt í vinnuveitan og spurt fyrir, en í öðru löndum bara er það tabú, gerir það ekki. Þú skiptir til dæmis ekki af því sem skólar eru að gera, í skóli og heimili eru algjörlega aðgreint, en hjá okkur er það þannig að það er bara svona mikil flæði á milli og við megum skipta okkur af hvað skólarnir eru að gera. En í öðru löndum er það bara alls ekki. Og þetta getur valdið misskilningi í samskiptum. Ég hef alveg orðið vör við það sem félagsráðgjafi. Þegar ég var að vinna með flóttakonur í einu sveitafélagi að þá skildum við ekki félagsráðgjafinn af hverju í ósköpunum flóttakonurnar fylgdu ekki eftir neinu sem kom frá skólanum eða voru með svona lítil samskipti þrátt fyrir að við skóla þrátt fyrir að það eru búið að segja við þær endilega talið við kennar og þetta vegna þess að þær voru svo vanar því að það væri skólinn hefði bara þetta vald og þú áttir ekkert að hafa með það að gera að hafa áhrif á það. Og þetta er svona aðeins svona inngangur inn í hvernig menning getur haft áhrif á hvernig við hegðum okkur og skiljum og umhverfið okkar og samskipti við aðra. En sko það sem felst í menningarhæfni er eins og ég sagði, hæfni í samskiptum við fólk sem við skynjum að er frábrugðið okkur, hvort sem það er menning, kynhneigð, mikil stéttarmunur, aldursmunur, fötlun, það er svo margt sem getur komið að inn í og og nútíma menningarhæfni tekur til fleiri þátta heldur en menningu. Og þegar menning sameinast til dæmis fötlun, þá geta hlutirnir orðið svolítið erfiðir, eða þegar hún sameinast til dæmis kynhneigð, þá getur hún orðið mjög erfið. Vegna þess að það er ákveðin gildi í menningunni kannski gagnvart kynhneigð eða fötlun sem að gera það að verkum að viðkomandi hefur lægri stöðu eða hefur inni væntingar til sjálfsíns og svo framvegis. Það er svona allt svona hluti þarf maður alltaf að hafa í huga. Þannig að það er þegar þið eruð að vinna með fólki þá skiptir bara máli að pæla svolítið í hver er lífsreynsla fólks og þá er ég bara meira að tala um svona hvaða samhengi fólk er að koma úr. Pólland, Írak, Malasía, Bandaríkin eða whatever, það sem fólk kemur frá og líka hver er reynsla þér á Íslandi? Hver lengi hafa þið búið hérna? Hvernig eru fjölskylduaðstæður til dæmis? Er fólk að senda peninga heim? Er það með ríkara skyldur gagnvart fólk, ættingjum heima? Hefur það áhrif á vinnu þeirra og svo fleira? Og svo þetta hérna líka, kynaldur, stéttrú, fötlun, kynhneigð og fullt af fleiri þáttum líka. Svona ágætt að hafa þetta í huga. Aðeins að sjá hvað klukkan er.
Þannig að þegar maður tekur inn aðra hluti heldur en menningu þá einmitt menning, kannski ákveðnir hlutir í menningu sem sýnilegir en svo líka getur verið sýnilegir eins og til dæmis kynþáttur. Maður þarf líka alltaf að taka, fólk getur upplifað sig ákveðnir þátt út frá kynþætti út af því hvernig samfélagið bregst við. Ég hafði horft á þættina Ófærð. Maður sá alveg í þáttunum Ófærð hvað þessar dökku verkamennir eru lægra settir innan vinnustæður. Tóku ekki eftir því. Já, það er út frá rasisma innan hópsins og það var bara einstaklega mikilvægt fyrir vinnustæðin að taka á svona hlutum og vera menningarhæfir. Ég fer í það aðeins á eftir. Menningarhæfnin, hún felst í 3 þáttum. Með 4, býtum við, 2, 3, 4 þáttum. Það er þessi 4 þættir. Þú sem starfsmaður, hvort sem þú ert yfirmaður eða starfsmaður, þú ert næmur á eigin gildi og viðhorf svolítið og hvernig þau kannski svolítið ólík öðrum. Þú viðhorfum annarra og sem að í rauninni, þú ert meðvituð þetta sem er inn í þér, það sem þú gefur þér að lífið sé. Þú ert svolítið meðvituð að það sé kannski ekkert alveg rétt að það sé bara, þú ert meðvituð áhrif menningar á það hvernig þú hugsar og upplifir. Sem gefur þér þá tækifæri til þess að vera ekki að mynda þér fyrirfram gefnar skoðanir. Líkt eins og með konuna. Ef við erum bara meðvituð þetta, hvað er ég að pæla núna? Ég þarf bara að vera meðvituð að setja hann ekki alveg í einhvern kassa, staðalímyndakassa. Þá förum við mjög langa leið í því að vera menningarhæf. Þá erum við búin að sleppa eins tökunum á einhverjum svakalegum menningarkassa eða einhverjum staðalímyndakassa sem að festur okkur þá í því hvernig við myndum tengsl og traust við viðkomandi manneskju. Þannig þetta fer langa leið. Og þú ert ekki að gefa þér að þín staða sem íslensk kona sé eitthvað betri heldur en staða þessara konu þarna til dæmis með búrkuna. Það er svo margt líka í íslensku samfélagi hjá okkur konum sem er alls ekki í lagi eins og MeToo-byltingin hefur sannarlega gefið okkur sýn á. Hún bara, það er víða pottur brotinn. Við getum ekki gefa okkur það að við séum svona eiginlega, höfum svona góða stöðu sem konur á Íslandi. Bara alls ekki. Við erum með miklu lægri laun heldur en karlar til dæmis. Þannig að þetta fer langa leið. Síðan þú hefur skilning á, hefur svona smá þekking á hvernig pólsk menning og viðhorf og hver hlutverk kvenna í Póllandi, hver eru fjölskylduhefðirnar í Póllandi. Já, það er kaþólsk trú í Póllandi. Hvernig það, hvaða gildi hefur trú í Póllandi og svo framvegis. Og þannig að þetta leiðir líka til þess að þú hefur meiri skilning á fólki. Og það fer langa leið og þú þarf ekki að lesa heilu bækurnar til þess að skilja fólk. Það er bara aðeins að setja sig aðeins í spor fólks út frá menningu þess svolítið. Það fer langa leið í að fólk treystir þér og upplifir sig ekki smættað eða sett í einhvern kassa. Og það standi og það fer langa leið í að sýna fólki virðingu líka. Síðan það, þú getur átt árangursrík samskipti við fólk sem eru margt ólíkt þér. Þú verður bara að sjóa þér út frá þessu tvennu í að þetta fer langa leið í að eiga árangursrík samskipti. Maður missir eins og til dæmis ég sem félagsráðgjafi, maður missir stundum af tækifærum á að fatta hvað fólk er að upplifa eða skilja hvaða vanda fólk er í. Af því að maður er bara ekki með hugan við
þú veist, í hvaða samhengi fólk kemur úr, menningarlega séð eða hvernig aðstæður þeirra eru eða hvaða gildi fólk hefur. Þannig að maður getur mist af þessu. Síðan það hérna stofnunin. Af því að sko það náttúrulega ekki nóg eins og til dæmis að þið sem starfsfólk séu menningarhæfar. Stofnunin þarf að vera það líka. Hún þarf að vera menningarhæf. Hún þarf að gera starfsfólki sem af erlendum uppruna tækifæri til þess að blómstra í starfi og geta átt sömu tækifæri og annað starfsfólk. Hún þarf að koma fram við skjólstæðinga, hafa einhverja leiðarvísa eða verklags sem að gera þá starfsfólki kleift að mæta þörfum mjög ólíkra hópa eða einstaklinga sem að koma þarna í þjónustu. Þannig að stofnunin þarf að gera sitt. Stofnunin þarf til dæmis að veita fólki fræðslu eins og það verið að gera hérna. Þið eru að fá fræðslu til þess að bæta menningarhæfni eða auka menningarhæfni í starfi, en stofnunin sjálf þarf líka að gera líka. Það ekki alveg nóg að bara starfsfólk geri. Þannig að það gert með stefnumótum, markmiðssetningu, áætlanagerð, verklagi, túlkaþjónustu. Þannig að þið geti til dæmis, ég veit ekki hvort að þið eru með, þetta þverfagslegt teymi, starfa þær, eitthvað svona heilt yfir landi, eitthvað svona samtök, símenntunar. Já, ég meina það væri voða sniðugt til dæmis að það væri hægt að gera eitthvað saman, þvert á landið, til þess að auka, að skapa svona umhverfi í ykkar starfsumhverfi sem menningarnæmt. Það þá að koma frá, þar eru þá að vera frumkvæði þessari stofnunar eða sambands. Já. Og það já. Eins og ég sagði, þetta sko, þú kannt að meta margbreytileikann. Kunnið þið að meta margbreytileikann? Ef þið pælið í því. Ég meina, öll höfum við einhverjar staðalímyndir og ótta við ákvæðan eða einhver neikvæð viðhorf. Það nú bara yfirleitt þannig að við erum ekki alveg 100% perfekt. Myndið þið segja að þið væru bara algjörlega með þetta? Nei, einmitt. Það svona þægilegt að vera innan með fólk sem sammála manni í mest. Það rosalega þægilegt. Svo upplifir maður kannski að fá vinnufélaga sem bara allt öðruvísi og það bara stanslaus átök. Það þarf að minna sig á bara, já, gott af þessu, þú veist, þetta eitthvað sem maður get lært af. Hvað segir þetta með mig? Já, akkurat. Já. Ég sé til dæmis þegar ég sé fólk reykja í bíl. Já. Það ákveði ég alls konar. Já. Ég er svo oft bara hættu núna. En samt myndi maður ekki samþykkja lífstíl sem hefur skaðandi áhrif á aðra. En skilur það, ég býti bara andfarsögu. Talandi ófeyrjandi. Og þetta líka við okkur mörg, það rosalega miklu fitufordómar í gangi til dæmis og við erum alltaf að gefa okkur eitthvað og bara fjölmiðlar, þú veist, þá íta undir þetta stanslist. Hvernig það alls konar fordómar? Það alveg challenge, ég meina mér finnst eins og til dæmis mikið af ungu fólki það að koma með önnur viðmið og svona gildi og sterkar skoðanir á hvernig hlutirnir eiga að vera og breytast og maður er alveg upplifað sem að hluti af eldri kynslóðum maður ekki alveg, mann finnst þetta svona stundum einum of. Og það kannski einmitt þetta hérna sko. Vera meðvitaður hvernig maður hugsar alltaf já, íslenskt er best og allt íslenskt er svo gott og íslenskur matur svo heilnæmur og góður og svona vera meðvitaður svolítið þetta. Hvernig maður
setur íslenska menningu hærra heldur en kannski annara. Og svo bara mikilvægt að átta sig á því að það getur bara margt misfarist í samskiptum við fólk sem ólíkt þér og maður gæti átt erfitt með að bregðast við. Maður gæti bara ekki alveg fatta hvað maður ætti að gera eða hvernig maður ætti að bregðast við. Til dæmis þegar fólk verður reitt, fólk allt í einu verður rosalega reitt eða bregst við reiðilega eða þá það kannski ótti eða óöryggi. Það kannski af því að það vant því að eins og með flóttafólk, það vant því að það verið að misnota vald eða eitthvað svoleiðis. Ég hef stundum sem félagsráðgjafi í samskiptum við karlmenn stundum frá, nú ekki oft en ég hef alveg lent í því með karlmenn sem eru frá einhverjum ákveðnum löndum að ég skynji alveg að þeim finnst rosalega óþægilegt að ég sem kona sitji hérna með bak við skrifborð. Þau upplifa mig eins og ég hafi eitthvað svona vald, sé að taka mér vald sem ég ekki, en það bara út frá þeirra menningu. Þannig að og þá verður svona misskilningur og leiðindi. Þú hefur einhverja þekking á menningu annarra, þú getur skilið betur samhengi, atburðar eða einhver sem að gerist í vinnunni. Nú veit ég ekki alveg hvernig ykkar vinna en svona gef mér að þið eru að veita, þið ekki í, ráðgjöf, til vinnustaða þá. Líka og einstaklinga, já. Svo það stofnunin líka hérna sem að. En hvað segir þú mér hérna með þína, hvernig upplifir þú þitt starf, ef ég má spyrja þig, út frá, hvernig upplifir þið, hvað ég segja, finnst þér þinn vinnustaður koma á móts við þarfir pólskra skjólstæðinga? Það að gerast núna þegar við erum Já. Þetta tungumálið, það rosalega gott að hafa pólskumælandi. Já, út frá tungumálinu þá eða? Kannski allir svona mikilvægt geta tjá sig og sínu í tungumálinu og vita af mér. Hefur þú til dæmis getað útskýrt hluti sem að fólk kannski skilur ekki af því þú skilur samhengi meira út frá pólskum gildum eða hefðum eða eitthvað svoleiðis eða? Já, ég veit búa svolítið tíma á það kannski til að fyrir því útskýrt hvernig virkar þetta. Já. Ok. Já, þannig að menningarnæmi, hún svona bara leiðarvísir til að meta og bæta þjónustu til skjólstæðinga og líka við starfsmenn og já, þetta svona lítur að þjónustinni, eða lið 4 með stofnunina. Og svo annað sem maður þarf náttúrulega að hafa í huga og það eru lög hérna sem að jafna meðferð á vinnumarkaði til dæmis. Það bann við mismunun. Maður þarf líka að hafa mannréttinda að leiðarljósi í menningarhæfninni. Ekki bara að skilja fólk, heldur líka mannréttindi. Maður getur mismuna fólki og maður getur, hvernig maður kemur fram með fólk getur orðið til þess að fólk missir að einhverjum tækifærum. Út frá því að maður maður svona ómeðvitað mismunum að fólki. Lögunum til dæmis ætlað að stuðla að virkri þátttöku sem flestra á vinnumarkaði. Það að setja umsókn einhverja í bunka því hann með erlend vinnuafl, það klárlega mismunum. Það að treysta ekki fólki fyrir því að fara kannski aðeins hærri stöðu af því að íslenskan ekki nógu góð eða maður gefur sér einhvern veginn, maður hefur svona ómeðvitaðar hugmyndir að viðkomandi hafi ekki þessa hæfni, það getur líka verið mismunun. Maður með bara ómeðvituð viðhorf að íslensk starfsfólk sem eftir vill betra heldur en það. Svo veist mér líka annað þegar við förum
hlutverki alltaf að þurfa að hjálpa. Þetta er bara fullorðið fólk, þú veist, með alls kyns. Þegar við tökum okkur hlutverkið að hjálpa svo og svo mikið. Ég er oft svona bara það að fólk skrái sig á námskeið. Það er sem benda heimasíðan og hér er tengillinn, þá förum við að sko byggja inn. Ég finnst þetta átt að vera svona challenge til okkar að fólk getur verið sjálfbjarga í því sem það þarf að gera. Það er alltaf eins og... Já, þú meinar að maður gefur sér það sé sjálfbjarga. Það sé oft svona, sé ekki sjálfbjarga sem er bara... Já, maður er að fólki í rauninni bara það að það getur bjarga sér. Hvernig einmitt vinnustæðurinn, hvernig hvetur vinnustæðurinn fólk til þess að koma á námskeið og hérna, ég man að námskeið sem ég var með fyrir það var kvartað yfir því að það voru svo fáir pólskir verkamenn, karlmenn sem kæmu í iðnnám til dæmis. Hvað er það þá? Hvað vantar til þess að hvetja iðnaðarmenn á vettvangi til þess að koma og fá sér, eða sem sagt að, fá iðnmenntun, eða fá próf. Hvað er það? Það þarf stundum einmitt að pæla í leiðunum til þess. Já, ég ætla að vera að spá í að hafa svona smá æfingu hérna fyrir ykkur í réttur til atvinnu. Þannig að hvert borð fær, því við erum nú líka að pæla svolítið í mannréttindum og hvernig vinnustaðurinn er, að þá fáið þið smá hérna æfingu, réttur til atvinnu. Ísland er aðili að samningi sem heitir Alþjóðasamningur efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi og hefur líka skuldbindingar og þar á meðal réttur til atvinnu sem að felst í því að rétt sérhvers einstaklings til tækifæris til að afla sér lífsviðurværis sem hann velur af frjálsum vilja, sem sagt vinnu, bara að geta farið í vinnu og fá vinnu, rétt til að njóta hagstæðra og sanngjarna vinnuskilyrða og það er ýmislegt í því sem er á blaðinu hérna, þetta er bara frekar stutt. Rétt til að semja starfskjör með milligöngu verkalýðsfélaga og rétt til vinnandi fólks til menntunar og fræðslu. Þannig að aðeins að fá okkur bara til þess að spá speglur í þessu og líka hvað réttindi hafa ekki verið tryggð í eftirfarandi dæmum og líka íhugað hvort það sé gagn í því að hafa þessi réttindi til atvinnu á hreinu. Það eru spurningar þarna á blaðinu. Já, getum bara fengið öll að sjá þess að fleiri blöð. Þið eru með þetta, já. Við erum með tvær æfingar. Hérna æfingu. Við erum allar með þetta og svo spurningar. Er annað hvort á annað spurningar? Já.
og maður er kannski ekki endilega að pæla bara í menningu þarna. Það er líka kannski út frá bara alls konar fólki sem er í vinnu. Já, sækir í vinnu. Ég kannski verði búin fyrr en ég held samt ekki, ég á eftir að fara yfir fleiri glærur sko. Það eru orðnar svolítið þreyttar sko. Sé það bara á þeim sko. Já. Já, gerðu gest, já. Já, bara frábært, já. Það er bara alveg aðeins. Já. Það verður allir glaðir að... Já, það verður allir glaðir að fá smá. Með tímyndir eða eitthvað, sko. Þetta er frekar lítið, sko. 2 glærur eftir, sko. Síðan þær eru svolítið þreyttar, en þetta er allan komið að stað að hugsa svolítið. Já. Það er ekki? Já. Aðalega að vera meðvitaður, já. Bara alltaf að vera meðvitaður þetta, því maður er svo sem er ekkert endilega sko bara, maður verður bara menningarhæfur með að vera meðvitaður. Það er svolítið þannig. En svo náttúrulega líka ekki með þess að orðræðu alltaf að þetta sé allt svona ákveðin hátt. Það skiptir miklu þessi frumkvæði þar. Eins og til dæmis MeToo-umræðan hefur til dæmis sýnt. Ef það er mikilvægt staðurinn orðin. Þekki á þessum vinnustað eiga allir njóta sín. Og þá náttúrulega fer starfsfólki ósjálfrátt í gírinn. Já, einmitt, það er hluti af stofnunum. Já. Já, algjörlega. Gjörsamlega. Áttu þær að tala saman þetta eða? Áttu þær að tala saman eða? Jú, við ætlum að tala saman svo bara smávegis og, já. Það ræða saman í hópum eða? Það er að ræða saman hún í hópum. Já. Og svo ætla ég bara að fara á milli og heyra hvað gerði.
Já, nákvæmlega. En vinnuveitandinn það sem það hefur á þessum tíma. Ok, það er kannski er það ekkert vandamál að greiðslan þetta heldur bara að sveigja en talar mjög þannig. Það vinnur á pizzastofu það gæti samt verið það gæti verið í samfélagi. Já, það gæti verið það og einn annar. En það verður sem sagt já, blessi það. Getur verið áfyrir að sem bara lána sem við fá starfsæði. Gengur ekki vel? Jú. Ég með aðeins stærri hópur síðast. Já, það gengur vel. Það eru nokkrar, 2 æfingar hérna. Já, akkurat. Það er svo skemmtilegt. Já, það er það. Það er mikilvægt að blanda því. Ég sé að það eru þreyttar, sko. Já. Slöknað á allir. Þetta er langur dagur. Já. Það er mikilvægt að brjóta upp. Já, það ekki. Svo er ég annir á fund, algjörðu síma. Já. Bara í vinnunni, sko, við eina. Já. Svo er fólk líka svolítið að nýta tækifæri í finna þetta fram eins og koma fram og þá spurning, sko, þá saman. Já, og finna. Það með. Ég var aðeins eldra í spurning. Já, auðvitað. Jú, þetta er... En við erum svo ánægðar. Mér finnst þetta bara líka að vera 2. Já, það. Já. Já. Gána með það þannig. Já. Þetta er svona... Ok, það er nú gott. Að fá svona hvernig menningin getur, já, okkar eigin... Já, bara eitthvað sem að fólk hefur bara spáð í lífsluflutina. Já, einmitt, já. Það er bara já, þetta samtal. Já, það við vissum þetta líka, en menningin getur segja. Algjörlega. Já, þetta er mjög Já, þetta er að verða. Já. Það lítur nefnilega að alls konar fólki, sko. Já, gerir það.
á menningunni sjálft sko, en svo líka að fólk átti sig á þetta heyri til margs annars sem kemur fram með fólk frá einhverjum staðalímum til þess að smætta fólk eða vanvirða eða hvað það sko. Ég ætla að taka með. Er í lagi þín vegna að þú sem er alltaf? Já. Þetta er svo nú fjarlægð við. Já. Kaffi. Já, þessi þakka. Algjörlega. Þú ert búin að fá kaffi og svona? Ég er búin að fá kaffi og allt svo list, þannig að ég hugsa að ég kaffið bara. Já, við erum aðeins að spá í hversu spurning þetta bara er á Nei, þau meita skilja ekki. Þau eru háskólastíðan á Já, er það tengst við það þá? Þetta síðan, já. Já. Spá í svona Já, en þú getur ekki sótt þangað ef þið vantar að fá lögmyndulega Það geta aðstoða á Íslandi. Ég er í láglaunastarfi sem er ekki að sjáum hvað Þau eru kannski ekki að fá vaxta og sanngjörn vinnuskilyrði, eða jú, vinnuskilyrði það sé ekkert mikið síðast Já, akkurat Jóla, fáum við ekki örugglega þessa glæru líka og allar sem er eftir Hann er að vinna er ekki gott. Hvað er þetta fyrir mjög sér greið? Eða eftir þessi? Já, ég er hann að Já, En ég held að sé óslátt eins og hérna með þrjú Það sagði sem það var á mig. Stórt fyrirtæki.
Englandi líka sko. Ég veit ekki. Ég er bara að hugsa að það væri bara Verði haldið að Hafnarfirði kannski bara ómögulegt ráðgjafi veit ekki alveg hvað er það þá kemur kostar til þess að setjast niður í en svo er svona misjafnlega sveigjanlegir vinnustaðir eru að já, hann veitum við bara kannski er hann vísið hann er alltaf að ég þarf að laga Jæja, heyrðu, við skulum bara staldra núna við. Má ég fá lána spurningarnar líka? Erum við með? Nei, bara nei. Ég bað ykkur sagt hvaða atvinnuréttindi hafi ekki verið tryggð, en í reynd það nú þannig líka að mig líka spá í það ekkert endilega að það sé bundið í lögum að sumt af þessu sem er sumt af þessu bundið í lögum, en sumt af þessu lítur svolítið að því til þess að hafa rétt til þess sko í atvinnu, þá kannski spurningum að vinnustaðir séu sveigjanlegir til þess að rétturinn sé upplifaður. Þannig að ég var svona svolítið að spá í því líka. En hvað sáuð þið í númer 1? Atvinnustaðir í húsnæði á 2 hæðum. Ekki lyfta. Yfir. Já. Þá það við punktum að eða réttum veit. Já. Tvö. Já. Kunna njóta hagstæðar samkvæmt Já, númer 2. Það getur sumt að þessu getur átt við fleiri en einu. Hvað með Olgu hérna? Nei, Hussein. Hvað er í gangi þarna? Sem að vinnur á pítsustað. Stófrum, þetta er raunverulegt dæmi úr já, þetta er alvöru dæmi sko. Gerðist. Sanngjörn vinnuskilyrði? Já, ekki bara það, heldur líka að hann hefur réttindi sem launþegi, sem foreldri fatlaðs barns til þess að fara úr vinnu og líka, hvað hefur brauðist þarna líka skyldur vinnuveitandi til að upplýsa hann réttindi. Og sem það er stéttarfélag eða vinnuveitandi eða atvinnumarkaðurinn eða hvað það er sem að upplýsingaskylda. Umfram réttindin, hvað er það? Veikindi barns. Hvað segir þau? Þú hefur réttindi til þess að fara, já. En þetta er ekki verið að taka veikindi barns, sem er að veikindi, það getur ekki verið. Það er ekki verið að taka veikindi daga, þú hefur réttindi til að sækja lækni. Þú hefur réttindi til þess að fara með barn til lækni sem þú þarf. Já, þarna er þetta einu sinni í vikunda hlýtur að tekja inn og eitthvað annað. Já, maður verður svo líka lasin. Já, þá koma margirlega verðnabætur og svoleiðis inn í þetta líka. Já, það koma líka inn í. En snýst þetta dæmi aðalega sveigjanleikan eða snýst þetta greiðslu? Það snýst svolítið bæði rétt, líka kannski sveigjanleika líka hjá vinnuveitanda og kannski einhvern svona misskilning kannski. Eða viðkomandi, já. Hann er að fara að missa vinnuna. Já. En hvað hefur það er náttúrulega verið að brjóta á honum þar. Þið byrju af hverju að segja það? Það bæði tala ítrekkaðan, erum við ekki búin til 2 annars? Jú. Já, ég meina vinnan getur bara verið þannig ef að maður eða manni sem getur ekki sinnt vinnunni, þá er bara verður að segja niður. Þú getur ekki unnið til dæmis á línunni í fiskinum og
þú ert partur af einhvern svona línu og þarft að vera þar. Ég meina það fólk getur ekki sótt bara til dæmis foreldrafundi þegar þið hentar eða svo framvegis. Nei, það er líka. Bara þið veitir bara vinna, það bara stoppar eitthvað. Já, það stoppar eitthvað. Hvað myndi maður, sem sagt, ég meina þetta var bara frásögn eins og kom af vettvangnum. Það er spurning hvort að eitthvað hefur klikkað allavega í sambandi við samskiptin sem sagt hjá vinnuveitanda við þennan mann. Þess að kanna bara hvaða stuðning hann hefur annar staðar frá eða hjálpa honum með eitthvað annað. Þetta er og hvort það sé hægt að setja þetta einhvern tíma sem að er kannski heimilegt og þú veist bara tala saman. Tala saman, þessi samskipti. Já, eins og maður heyrði þetta að þá sá maður alveg að það var fullt af misskilningi kannski þarna líka inni. Og bara fólk vissi bara ekkert yfir höfuð sín réttindi eða það var jafnvel ótti við að leita eitthvað svoleiðis. En erum við alveg með að reyna hver réttindin er upp á sveigjanleikann, þú veist, ef þetta væri 3 sinnum í viku í ár, þú veist, er það samt réttur sem hann hefur? Já, það er allan að réttur, foreldrar á vinnumarkaði hafa allan ákveðin rétt til þess að vera heima hjá börnum ef þau eru veik eða sinna þjónustu við þau vegna fötlunar. Það er ekki 10 dagar á ári eitthvað svoleiðis? Það sé ekki meira en vera með langveikt eða fatlað barn. Já, það getur verið að sé meira. Umönnunar bætur koma til móti alls konar svona. Já. Já, en það kom ekki á móti fyrirtæki samt. Eða þú veist, það styrkir hann, en í raun ekki fyrirtæki. En hvað með Olgu hérna? Hvað bregst hér? Fræðslu var ekki upplýst. Já, hún er ekki upplýst. Hvað gæti annað verið í gangi hérna hjá henni? Hvað? Ég var að velta 3 hérna fyrir þetta annað. Reynda til að semja starfskjörum Já, einmitt. Rétt til að njóta hagstæðra og samkeppni vinnuskilyrða og rétt til að sjá, samt er þetta bundið í almennum lögum sem sagt með frídag. En hvað með númer 4, útnýs? Hvað bregst hér kannski í sambandi við bara að fá starfið hæfi? Erfitt að segja. Já, það er að vanta frekar upplýsingar. Já, en þetta er svona meira bara til að fá okkur til að spá í gangi. Háskólar til hvort það Já. Þetta gæti alveg verið sko mismunandi út á þjóðerni en það ekki verða. Við vitum ekki hvað hann talar íslensku. Eða þá að hann hefur fengið menntun sín og metna sem er mjög algengt á einflytjendum, að þau fá ekki menntun sín og metna. Það er kannski aðalega það. Það sé ekki endilega réttur til atvinna þá allan er þetta hindrun í að rétturinn sé notið. Hvað með manal? Ekki endilega réttur en kannski svona ákveðin sveigjanleiki til þess að rétt til að njóta hagstæðra og sanngjarna vinnuskilyrða. Ef þetta ráða fólk í vinnu, erlendi vinnuafl, verður ekki skylda sem vinnuveitandi gera því þá kleift til þess að efla sína hæfni í samskiptum, íslenskukennslu. Það er sanngjarnt að fólk þurfa að vinna langan vinnudag í fiskvinnslufyrirtæki og sækja svo eitthvað íslensku sem námskeið á kvöldin. Ertu í spurningu 5? Já. Við vorum að tala um þetta réttindi vinnandi fólk sem myndum að fræðslu, en það er ekki fallarsmyndir það. Algjörlega. En hvað með númer 6? Það er í gangi þarna. Þetta er Ég verður þetta eitthvað með þeirra útlendingar. Neyðast til að vera í vinnunni í láglaunastarfi. Já, þau festast í láglaunastarfi, út frá þessari hindrun að menntun er ekki metin. Er það réttur til atvinnu? Ég stil að vanta að segja þetta að menntunin hafi ekki menntun. Já, ok. En þarna, já. Skilu, ég geti haft háskólamenntun en ekki valið minn endilega starfið, sko.
Við vorum á sama stað líka. En þið þurfa að vita þetta í ykkar starfi líka. Ég myndi kveikja strax á þessu af því eða sem sagt þið þurfa líka sem sagt að kveikja strax, já að það er einmitt svo erfitt fyrir innflytjendur að fá menntun sína metna sem er raunveruleiki. Það er kannski bara líka að vita þetta í sumum, já. Já, sérstaklega háskólamenntun. Já. Þið misnýtt. Maður má heldur ekki segja það of mikið af því að þá hættir fólk að leita. Mjög svo oft við komum út og segja að því er ekkert fyrir mig. Og maður segir bara, jú, þú veist, þetta er yfirleitt alltaf með. Við erum alltaf að segja þetta. Já. Að það sé erfitt, en það er ekkert alltaf erfitt. Það er ekkert alltaf, fólk þarf að hafa þrautseigju og halda sínu striki. Það er líka einmitt að benda á það, þrátt fyrir að sé erfitt, að það er bara mikilvægt að halda sínu striki og áfram. En þetta var svona meira æfing bara í að fá okkur til að reflektera. Ok, þá segi ég bara aðeins að fara, það er klukkan, hún er 25 mínútur yfir. Já. Heyrðu, það er kannski að þið eru orðin svolítið þreyttar í síðan, sko? Nei, ok. Það eru 7 atriði sem er gott að nota í mati og til að bæta menningarhæfni stofnunar. Þetta er svona svolítið fyrir stofnanir, vinnustaði að pæla í til þess að vera menningarhæf. Þess að gildi á vinnustað, hvernig ætla vinnustaðurinn að sýna það í verki? Hvernig ætli vinnustaðurinn að koma í veg fyrir það að til dæmis eins og MeToo-byltingin hefur varpað svo góðu ljósið á, að konur upplifi sig örugga á vinnustað til dæmis, þá er ég bara að taka konur, en það er fullt af öðrum hópar innan líka. Stjórnun, hversu vel endurspeglast menningarhæfni í ráðgefandi nefndum, stefnum og verklagi, viðmiðum og markmiðum? Er fólk af erlendum uppruna líka í stjórnum og nefndum og stefnumótun til dæmis, eða er það bara að vinna á gólfinu? Hvernig er þetta þarna? Skipulagning, endurmat og mat. Það þarf alltaf að gera svona verkáætlun til þess að meta hvernig þetta er að virka og hvað þarf að gera betur og hvernig áætlanir er að virka, hvað varðar menningarhæfni stofnunar og síðan samskipti. Hvernig getur stofnunin stutt sem best við árangurslíka leiðir til samskipta og upplýsingaflæðis á milli skjólstæðinga og starfsmanna og innbyrðis á milli starfsmanna. Ég segi fyrir mig, eins og til dæmis í minni kennslu, þá byrjaði ég alltaf á því í byrjun að aðstofa nemendur við að kynnast hvor öðrum þannig að nemendurnir sem eru af erlendum uppruna einangrast ekki bara svona í einhverju horni sem að þeir geta gert og leggja svolítið línurnar virðingu og samskipti. Það skiptir ofsalega miklu máli til þess að fólki líði vel og upplifa að hafa jafn tækifæri, bara í menntun, þá er ég að tala innan menntunarstofnana. En það skiptir líka máli á vinnustöðum. Síðan er það starfsmannaþróun, hvernig á að efla hæfni starfsfólk þannig að það hafi jákvæð viðhorf, þekkingu og aðfæri til að koma á móts við ólíka þarfir og ólíka skjólstæðinga. Til dæmis með fræðslu námskeið eins og þetta hér, til dæmis með því að ráða líka starfsfólk af erlendum uppruna í stöður þarna inn á vinnustaðnum. Innri strúktúr á vinnustað. Hvernig er hægt að koma auga á og nýta úrræði á vinnustaðnum til að ákveða form, þjónustu og mat á því hvernig og hvort hún er menningarhæf. Nýta sér mannauðinn, nýta sér félagsauðinn sem að starfsfólk hefur. Til dæmis í þínu tilfelli, nýta þína þekkingu og reynslu til dæmis. Vinnustaðar þurfa ekki að fara langa leiðir í að búa til menningarhæft vinnuumhverfi. Þjónustu og inngrip, hvernig eigum við að veita og gera aðgengilega heilbrigðis, félagslega og menntun og þjónustu til dæmis. Maður þarf svolítið að pæla í öllum þessum hlutum. Já, þannig að þetta er svona, ég vona að þið hafi allan að fengi svona smá innsýn og svona aukið meðvitund ykkar hvað felst í menningarhæfni. En menningarhæfni er, meðvitundin og svona innsæið fer langa leið, bara að vera meðvitaður. Það fer langa leið í að maður komið fram við fólk og sýni þeim skilning.
til þess að samskiptin verði árangursrík. Það er svona svolítið í hnotskurn, þessi meðvitund, og er alltaf meðvitaður Já, ég segi bara takk fyrir mig og gangi ykkur bara vel. Svo er heimildir sem að við getum, það er rosalega mikið af vefsíðum á netinu og YouTube-vídeó og fleira sem að hægt er að fara á og læra meira. Þetta líka sem. Á glærurnar. Já, þetta glærurnar. Með eins og venjulega. Heyrðu, svo er kaffi hérna frammi og ég hætti við að setja kökurnar á borðið, það var hópur af kallmönnum. Þeir voru að fá sér að borða, ég veit að þeir eru mikið duglegir að borða eftir við, þannig að það fara fram núna. Var það gerði ekki að síðast líka? Já, einmitt, jú. Viltu skrifa? Takk svo leiðis. Sendi ég bara skrifmyndir svo sendi ég skannað. Nei, þú skrifaði hérna. Já. Sendi þetta skanna og... Nei, ég þarf ekki að gera neitt meira. Nei, bara sendi mér reikning. Já, reikning, já. Hæ. Að sjá þig. Sömuleiðis. Ég var að pæla hvort þetta kom aðeins fyrr og reyna að hlusta á því. Nú kunni ég ekki við það. Ég byrjaði að vera með skeið, ég var minn áskrift. Sælar. Ég var einmitt að hugsa á leiðinni. Ég þarf að setja Ingiborgu póstinn og fá upplýsingar fyrir mánudag. Já. Ég aðeins að tala við þér. Ég heiti Fjóla, ég er í Virkaverkefninu líka. Takk fyrir að vera að hluta af því. Já. Hjá Frjálslyndum atvinnulífsins. Þannig að þið eru hérna að taka þátt í Evrópuverkefni sem er að þjálfa nýjungar. Já. Takk fyrir það. Það er bara frábært. Já. Ertu búin að taka myndina? Ég tók myndir hérna í Ég fóttur aftur. ætla að fá það upplýsingar bara hversu margir eru í þessu námskeiði? Þetta er hérna viskaproject.is. Já. Þetta er auðvitað raunfærniglandi í kringum innflytjendur. Þau eru að mæta svona frá 5 til 8 meira með flóttamannina. Já. Það er alltaf saman fólkið Við erum að prófa að vera saman í vinnu. Þetta er bara svo mikið markmiður að það eru mætingu. Þeir eru meira með svona, bara almennt það sem það ekki lokin að Hvað eru þessi mörg sem eru svona? Innflytjendur fyrir sérstaklega. Já. Ég veit það sem Það er þessum líka hópar. En er saman mannski búin að vera alltaf með? Hún er rosa finnsk. Býttu. Hvað sagðir aftur? Hún er umsálfræðingur og með Project. Og hún er ekki með neina svona, þú veist, ekki eins og hefðum kennslu, skilurðu. En ef það eru rosalega fáir, Það má líka segja frá því. Já, enda þú veist, þá er það bara sunnis. Og pluss það, þú veist, að hérna þetta er bara svakalegt. Og við erum bara hérna, þú veist, varum þess að heima, þetta er vendina á mig svo veist, þú veist, það er þú veist, ekkert vera pælt. Ekki nema þú veist að segja því, þú veist, ef þú veist, það drekkum við mikið og þú veist, pæli ykkur eða eitthvað svona menningartengt og svona. Já, akkurat, það var eitthvað svoleiðis sem ég var. En þetta er bara, þetta er dramatísk og við veitum ekki hvað hérna, en þetta virðist vera lenskan hjá þessu unga fólki. En þetta er ekki tónlist, þetta er líka, þetta er Á hvaða aldri eru þau? svo eitt hérna sem ég var búin að opna þetta. Ég er bara veð í allt og læt eins og ég er heima hérna. Vilt þú fá þetta? Ekki. Þetta er hérna, þú veist, þau eru tvö alveg, eitt fæddi 93 og hérna hann. Stekur, þú veist, þeir Saman? Nei, ok. Talar eftir. Já, einmitt. Svo skrifum við bara skanna og senda. Já. Það er fylla öll formsatriði.
Svo ég vilja fá ljós á mig. Mér finnst ég alltaf vera svo mikið atriði. Skrifaðu og segðu að ég segi að ég
Við þurfum eiginlega að fá það á hreint hvenær hann fer, svo upp að það sé ykkur heima, sko. Þú heyrir hvað í henni eða? Það hefur alveg rétt á sem en samt er bara kannski einhverjum tíma að segja aðeins svona þetta sé bara einn fannst og laus Hver á Ég var líka bara Já. Ég ætti kannski að segja Viktor hefur spjarað sér vel. Hverju? Er þetta eitthvað saman? Nei, hún var hlæja myndina mér en ég var svo sem að reyna austurbrú. Það sem ég er svona sjólaströnd. Ég var ekki breyst Og svo googlaði það? Nei, hún var að segja hvað hún væri og ég var ekki alveg viss Þannig að ég googlaði það og fann það. Jæja, við erum bara að hugsa að halda áfram. Og þess að flesta dagar þá var einhverju teiknaðar umhverfing fyrir eða eitthvað. En þannig að Gerður Gestsdóttir er komin til okkar. Hvernig er að vinna með túlkun? Eru allir komin inn? Ég var að loka frá. Ég heiti Gerður og ég er túlkur og ég ætla að ræða við ykkur um hvernig maður notar túlk og hvað það er sem túlkurinn þarf að vanda sig við að gera og hvað það er sem þið þurfa að vanda ykkur við að gera sem fagaðilar. Og þetta er umræðefni sem ég get talað mikið og ég hef mikla passion fyrir þessu og ég get talað hérna í marga klukkutíma, ég ætla ekki að gera það. En mér langar til þess að kannski eiga samræðu við ykkur. Ef þið ykkur dettur eitthvað sniðugt í hug, bara takið orðið strax. Ef ykkur langar að spyrja eitthvað, bæta einhverju við eða fá nánari útskýringur af einhverju, þá bara að gera að koma einhverju svona smá samtali í gang hjá okkur. Og mér langar kannski að segja ykkur bara hvað ég ætla að gera í dag. Mér langar að ég er svo óbúslega ánægð að fá tækifæris að vera hérna til þess að tala um þetta, því þetta er svo rosalega mikilvægt og það er svo mikilvægt að nota túlka vel. Og ég ætla að tala fyrst við ykkur svona almennt um notkun túlka, en síðan langar mér líka að tengja það við það sem mér skilst að þið séu að fara að gera, það er að fara í þetta raunfærnimat. Það er allir hér sem eru að fara í það. Nei. Já, bara í ráðgjöf almennt. Já, bara almennt í ráðgjöf. Ok. Og til þess að þetta verði sem hagnýtast fyrir ykkur, vegna þess að það er ýmislegt sem á við bara túlkun almennt, sem passar ekkert endilega við þær aðstæður sem þið eru að fara að túlka. Þess að ég ætla að reyna að tengja það svolítið saman. Og svo langar mér líka að vita, hversu margir hérna inni hafa reynslu af því að veita þjónustu og nota túlk? Ok, þó nokkuð margir. Ég er túlkast.
Já, einmitt, það var akkurat næsta spurning, hefur einhver reynslu af því að túlka? Já, ok, ein manneskja auk mín. En hafið þið reynslu af því að vera í aðstæðum þar sem þið hafið þurft að túlka? Já, ok. Flott, þá erum við með alla aðila í salnum og þið sem hafið þessa reynslu bara að gera að deila af henni. Mér langar aðeins að segja ykkur frá sjálfur mér kannski fyrst. Ég er sem sagt starfandi túlkur og ég vinn við þýðingar og rannsóknir og kennslu. Og ég hef lært þýðingafræði í háskólanum og hluti af því er túlkafræði, svo að ég hef aðeins lært þetta líka. Síðan hef ég verið fagaðili að nota túlka, bæði góða og slæma og hef þar fengið mjög breitt spektrum. Og ég hef líka verið í þeim aðstæðum að búa í landi þar sem ég skildi ekki neitt og þurfti að redda mér einhvern veginn og þar voru einhver túlkar í boði. Síðan hef ég líka reynslu af því að flytja til Íslands með eiginmann minn fyrrverandi sem þurfti á túlkahald og ég reyna að hjálpa honum í gegnum kerfið. Svo að ég hef svona reynsluna, ég hef eiginlega setið allar hringinn í kringum borðið, ekki einu sinni beggja vegna heldur, bara eiginlega allar hringinn. Og einmitt maðurinn minn fyrrverandi, hann fór í sveinsprófið hér á Íslandi og ég túlkaði fyrir hann í því sveinsprófið. Þess að það var eiginlega bara svona fast track raunfærni mat. Það er mjög áhugavert fyrir mig að reyna að hjálpa honum að fara í gegnum alla kennslubækurnar og sitja síðan með honum í prófinu og langa þess að hjálpa honum en geta það ekki vegna þess að ég kunni ekkert meira heldur en hann mér langaði að hjálpa honum að svindla, ég gat það. En síðan hef ég líka prófað einu sinni og það var reyndar mörgum árum áður en ég varð fagtúlk og þá var ég að reyna að aðstoða vinnu minn sem þarna var að svara spurningalistunum til þess að fara í raunfærnimatið í Hús og Smíði. Ég var að reyna að hjálpa honum að svara þessu. Og það var svakalega erfitt og það endaði með því við gáfumst bæði upp. Vegna þess að honum stóð ekki til boða að fá aðstoð túlks við að gera þetta eins og er það orðið núna, sem er frábært. Og þetta var bara einhvern veginn allt of flókið og ég skildi þetta ekki á íslensku og hvað þá ég geti komið þessu til skila á öðru tungumáli. Ég sem fór út í bæ hafði bara einfaldlega ekki fagþekkinguna til þess að túlka þetta. Það fór fyrir lítið og ég held að hann sé ekki ennþá búinn að fara í raunfærnimatið. En svo líka var ég að vinna hjá Vinnumálastofnun og þar vorum við meðal annars alltaf að reyna að aðstoða fólk við að draga fram þekkingu sína. Það er mjög auðvelt að vera ómeðvitaður hvað maður kann mikið og hvað maður getur mikið og þá er það einmitt hlutverk fagaðilans að grafa svolítið í fólk og reyna að kroppa fram og toga fram það sem fólk getur. Og þá þurfa samskiptin að vera svolítið flæðandi en ég var ofta að gera þetta án þess að vera með túlk og oftast án þess að vera með túlk með mér og það er mjög erfitt fyrir alla aðila og niðurstaðan verður aldrei eins góð eins og þegar túlkur er notaður. En núna er ég akkúrat að gera það sem góðir túlkar gera aldrei og það er að draga athygli að sjálfum sér. Svo náttúrulega ég hætti að tala um mig og fara að tala um það sem ég kom til þess að tala um. Og mér finnst svolítið mikilvægt að svara fyrst þessari spurningu bara af hverju þarf að nota túlk. Þannig að það er ekkert öllum sem finnst það sjálfsagt. Mér finnst það algjörlega augljóst og sjálfgefið og örugglega mörgum ykkar líka, en það finnst ekki öllum. Fann þessa skemmtilegu mynda af Trump og Putin og þetta eru túlkarnir að sikra megin við á. Þeir eru næstum því aldrei í mynd og það tók mér langan tíma að finna mynd af þessu. Þeir eru samt aðalgaurarnir, án þeirra gerist ekkert. En sko, túlkurinn er nefnilega jafn mikilvægur fyrir báða aðila. Og ég ákvaði núna hér að tala um fagaðila og þjónustuþega, mjög óþjál hugtök, ég vil ekki tala um skjólstæðing og hjá ykkur er náttúrulega ekki sjúklingar og svo framvegis það er fagaðili og þjónustuþegi. Og báðir aðilar þurfa jafn mikið á túlknum að halda. Það er ekki bara sá sem kemur nýr inn í land og talar ekki tungumál sem þarf á túlk. Það eru líka allir þeir sem vilja eiga einhver samskipti við hann og veita honum þjónustu, já, eða bara yfir höfuð eiga samskipti við hann. Þeir þurfa þetta líka jafn mikið. Og náttúrulega er rosalega gott ef fagaðilinn bara deilir tungumáli með viðkomandi, en það er ekki alltaf svoleiðis. Það er rosalega mikið að aukast og ég fagna hverjum einasta útlending og innflytjenda sem fær fagmenntun sína metna eða mentar sig í einhverju og er komin þarna út og er farin að veita þjónustu. Og ég safna upplýsingum spænskumælandi fagfólk á öllum sviðum en það er brjáluð eftirspurn. Það er rosalega gott. Og síðan gengur náttúrulega fólki misvel að læra íslensku og það eru alls konar ástæði fyrir því. Og allavega það fólk sem ég er mest að túlka fyrir, það er yfirleitt fólk sem er bara í láglaunastörfum
Það vinnur rosalega mikið, það í 2 og 3 störfum, það býr við, fátækt, allavega ekki þröngan kost oft. Og eftir langan vinnudag hefur fólk ekki orku, hvorki andlega né líkamlega, til þess að fara að leggja á sig erfitt nám, og tungumálanám er mjög erfitt. Námskeiðin eru líka dýr, þau eru misgóð, það gífurlega mikill skortur á fjölbreyttum námskeiðum fyrir fjölbreyttar þarfir. Það fullt af svona grunnnámskeiðum til og svo bara á háskólastigi, það ekkert þar á milli. Og síðan þó að margir fara á námskeið þá eru margir í þeirri aðstöðu hafa aldrei nokkurn tímann tækifæri til að æfa sig, hafa ekki aðgang að einum einasta Íslendingi, hvorki í sínu nærumhverfi né í vinnunni. Þá þýðir ekkert að vera lærofullt ef þú færð aldrei tækifæri til að segja svo mikið sem góðan daginn á íslensku. En það sem mér finnst skipta líka rosalega miklu máli, og kannski að Guðbjörg hafi komið inn í það í sambandi við menningarfræðsluna, það er þetta jafnræði. Það er svo brjálæðislegt valda ójafnvægi á milli þess sem talar tungumálið, hefur þekkinguna og er kannski svona gatekeeper í einhver gæði sem hinn aðilinn er að reyna að sækjast í, sem talar ekki tungumálið, hefur ekki þekkinguna og getur ekki tjáð sig að fullu. Svo sem leið að komin túlkur, þá svona togast hinn aðeins upp og fagaðurinn er þvingaður svona aðeins niður á level með hinnum, og það er mjög gott. Svo að allt sem dregur úr þessu valda ójafnvægi er gífurlega mikilvægt. Og reglurnar á Íslandi eru þannig að það er bara innan dómskerfisins, hjá dómstólum og lögreglu, og síðan innan heilbrigðiskerfisins sem fólk á lögbundin rétt á túlki, hvergi annars staðar. En mjög margir hika ekkert við að kalla til túlk, eins og til dæmis innan skólakerfisins og félagsþjónustunum, þá eru alltaf kallað til túlkar því að öðruvísi getur fólk bara ekkert unnið vinnuna sína. Og það er mjög gott, en síðan eru líka stofnanir í samfélaginu sem gera það ekki og leggja þá ábyrgð á einstaklingin sjálfan sem ekki talar íslensku að koma með sín eigin túlk og segir bara, ég meina, þú býrð á Íslandi og hér er bara töluð íslensku, þú verður bara að redda þér. Þá annarkvort hefur viðkomandi ekki aðgang að þjónustunni eða fær með sér einhvern kunningja sem talar tungumáli kannski ekkert svakalega vel, eða þarf að leggja í umtalsverðan kostnað við að fá fagtúlk með sér. Og þá er ekki jafnræði sem lögin segja til og þá er heldur ekki verið að uppfylla þessa lögbundnu skyldu til þess að veita upplýsingar. Ég er ekki alveg nógu ánægð með svoleiðis staði. Svo meðal túlka er rosalega mikil umræða hvað túlkurinn er. Túlkurinn vél? Er hann svona talvél, bara input og output? Er hann menningarmiðlari sem á svona að hjálpa fólki að nálgast hvert annað og vera svona alltumlykjandi? Ég segi hann sé bæði eða blanda af báðu, og það fer óbúslega mikið eftir samhenginu sem er verið að túlka í hvort hlutverkið er sterkara. Hann er meiri svona talvél þegar hann er til dæmis fyrir dómstóla eða hjá lögreglu, og hann er meiri svona menningarmiðlari til dæmis í viðtölum hjá barnavernd eða eitthvað slíkt. Það er svona blanda af báðu. Og ég hugsa hann sé bara akkurat mitt á milli í svona viðtölum eins og þið farið í, þar sem þið eru að veita fólki upplýsingar um hluti sem það getur haft aðgangað. En það er náttúrulega mikilvægt að túlkurinn hafi svona, það er ekki nóg að kunna 2 tungumál til þess að geta túlkað. Maður þarf að skilja úr hvaða umhverfi tungumálum koma, maður þarf að hafa menningarlegan bakgrunn að einhverju leyti í báðum tungumálum. Og hann þarf að einhverju leyti að flytja menningarlega þekkingu á milli. Hann þarf að, taka svona mið af þessari menningarlegu þekkingu þegar hann er að túlka. Og þegar þið eru til dæmis að fara með fólki í raunfærnimat eða veita þeim upplýsingar hvaða nám er í boði og svo framvegis, þá er óbúslega mikilvægt að upplýsingarnar flæði vel á milli. Þið getið ekkert hjálpað fólki að finna rétta staðinn ef þið getið ekki fengið að vita almennilega hvað fólk kann og hvað það langar og hvað það getur. Og eins verðið þið að geta komið upplýsingunum almennilega til skila, og þess vegna er svo mikilvægt fyrir ykkur í ykkar starfi að fá túlk. Og það þarf að vera fagtúlkur til þess að draga úr öllum hindrunum. Af því að það er svo óbúslega mikil hindrun að tala ekki tungumálið í samfélaginu sem þú býrð í. Þú missir svo mikil völd
Og bæði missirðu völd og þú ert búin að missa félagsauðinn þinn og það tekur rosalega langan tíma að byggja hann upp. Hann er líka hluti af þessu þekkingarkerfi. Og það sem meira er að fólk missir oft sko utan frá sér, þá missir það sko persónueinkenni. Það hættir að vera einstaklingur og það fyrir að vera hluti af hópi. Og ég meina, ég er örugglega búin að segja hérna áðan eitthvað pólsku strákarnir. Ég meina, það er bara svona massi. Þeir voru svolítið mikið allir eins í mínum augum þegar ég var að vinna með mörg hundruð pólskum strákum og þeir voru með svona svipaða menntun og voru að koma sér upp um störfum. Maður verður ekki að sé hvern einstakling sem einstakling. Maður getur ekki bara litið á massan. Af því auðvitað eru þeir allir ólíkir þó að þeir eigi kannski eitthvað sameiginlegt. Og þetta gerist svolítið þegar maður hefur ekki tungumáli til þess að sýna einstaklingin. Þá fer manneskjan svolítið svona í skuggan. En allt þetta, það má draga úr öllu þessu með þessari menningarvitund sem hún Guðbjörg var að tala um og með því að nýta þá aðstoð túlk til þess að draga úr þessu. En það gerist ekki af sjálfu sér. Þið stoppið mig og þið spyrjið, eru þið orðnar rosalega þreyttar, voruð þið ekki að fá kaffi? Já, eru þið aktó? En kannski ein spurning að fagtúlkur, varstu búin að skilgreina? Nei, það var eiginlega ekki búin að gera. Og það er einmitt gott, maður á að skilgreina þau hugtök sem maður notar. Og þetta er akkurat eitt sem ég ætla að nefna á eftir. Að nota svona fagslangur og útskýra það ekki. Gott hjá þér. Gott á mig. Sko ég geri greinamun á fagtúlki og einhverjum fagtúlkur er sá sem starfar við túlkun og helst hefur lært það. Það er bara lítið svoleiðis nám í boði á Íslandi sem er eiginlega ekkert að gera kröfu það. Það er einhver sem er faglega menntaður, hefur faglegan metnað, leggur á sig að undirbúa sig, les sér til túlkun og vinnur við það. Hinn væri þá einhver sem bara svona öðru hverju er að hjálpa einhverjum vinum eða fer mikið með maka eða eitthvað svoleiðis og er kannski alveg að túlka en er engan veginn fagtúlkur og gæðin alls ekki þau sömu og alls ekki að gera sömu kröfur heldur. Algengt sko að þannig fólk er notað sérstaklega út á landi. Já, einmitt. Í að þessi kann bæði tungumálið notum hann, þú veist, er ekkert að gefa svo út fyrir það endilega. Einmitt. En lendir bara einhvern veginn í þessu aftur á. Já, svo sannarlega. Þá er það fagaðilans að vera meðvitaður um það að gæðin er ekki þau sömu og hann getur heldur ekki gert sömu kröfur. Svo langar mig aðeins að tala um bara hvernig á ekki að nýta túlk. Allt þetta bara sem er alveg bannað. Og þetta er allt saman dæmi sem ég lendi í reglulega. Maður á ekkert að vera að sýna túlkinu neitt áhuga, eitthvað diskutera hvað hann er eða hvað hann hafi lært svona rosalega góða spænsku og eitthvað svona eins og ég lendi oft í þegar fólk fattar að ég er íslensk og tala samt spænsku sem mér finnst einhvern veginn allir gera en sumir finnst það rosa merkilegt. Maður á alls ekki að beina orðum sínum til túlksins sem það er ekki hann sem er í viðtalinu. Hann er bara stuðningsaðili, það er ekki hann sem er aðalatriðið. Og síðan heldur ekki að vísa í einhverja þekkingu túlksins þó þú vitir að túlkurinn viti eitthvað, ekki segja útskýrið fyrir henni hérna hvernig þetta er með framfærsluna eða eitthvað svoleiðis. Og heldur ekki að skella hérna blaðapunkt og segja, segðu nú bara svona sirka hvað stendur þarna. Túlkurinn á aldrei að taka okkur ákvörðun hvað er sagt. Hann er ekki fagaðili. Og ef hann þykist vera það, þá stoppið það. Og maður á heldur ekki að spyrja túlkinn spurninga, en af því að þó að þessi túlkur hafi komið með sama skjólstað þjónustuþeganum aftur og aftur til ykkar og þú veist alveg að hann man hvenar hinn kom síðast eða þekkir söguna eða eitthvað sliðis, þá er það samt ekki túlkurinn sem hann er ekki talsmaður viðkomandi. Hann er ekki fulltrúans heldur og þess vegna á ekki að vera að spyrja túlkinn út í neitt. Og maður á heldur ekki að vísa til þjónustuþegans í þriðju persónu. Ég túlka oft hjá ákveðnum fagaðila og þegar ég byrjaði að túlka hjá þessum fagaðila þá vildi þessi fagaðila alltaf tala um mig. Þú sagði, þú ert túlkurinn og þú ert þjónustuþeginn og bara, er hún búin að fara til sjúkraþjálfars? Veistu hvort hún fór í síðustu viku? Og þá sagði ég bara, ekki tala við mig, talaði við hana. Þá segir hún, fór hún til sjúkraþjálfars í síðustu viku? Og ég
ég sagði eitthvað einu sinni bara ekki, segðu bara þú, ekki tala við hann í þriðju persónu. Það gengur ekki, það fer alltaf í það sama. Og ég er að segja, hvernig er það fyrir einhvern sem er sko kann svolítið íslensku og svo er allir að fara að horfa í augun á henni og tala við henni í þriðju persónu, bara fer ekki allt í rugl. Mjög fyndið. Og ekki tala of lengi í einu, það er bara, stundum talar bara fólk og talar og ég veit ekki, sko, tólkar náttúrulega þjálfa sig upp í minni og punta hjá sér og svoleiðis, en guð minn góður maður, það er alveg takmörk fyrir því hvað maður getur og ég er hérna með túlkabókina mína og hún er rosa skemmtileg, hún er öll í svona, sko. Þetta er afrakstur af mínu. Þarna eru engar heilar setningar og þó ég vildi finna upplýsingar þá get ég ekki skilið þetta eftir á hún, þetta er bara, maður bara hraðpuntar hjá sér og svo reynir maður að muna og maður þarf að koma því til skila sem allra fyrst. Ég sé ofta frekar lendi að túlkur tala svo lengi. Já. Ég segi eitthvað, svo kemur mjög langt tal, bara að segja. Þá eru nokkru möguleikar í stöðunni. Túlkurinn er bara að segja eitthvað sem þú varst ekki að segja. Sum tungumál eru, það meira loftið, það tekur lengri tíma að segja hlutur á spænsku heldur en íslensku. Mögulega notaður fagorð og túlkurinn er að útskýra þau þegar hann er að túlka. En í öllum tilfellum þá ættirðu að sko, spurja af hverju hann talar svona miklu meira og gefa hann tækifæri þess að útskýra. Þannig að ef hann er að bæta einhverju við, þá á hann að segja þér hann sé að bæta einhverju við. Stundum er það nauðsynlegt. En ekki bara vera með þessa tilfinningu að það sé kannski eitthvað í gangi sem þú ert ekki alveg sátt við, bara gera athugasemd við það. Bara spurja. Og svo líka þetta að gefa í skyn og ókláraðar setningar og botnekki og kom ekki með pointið og allt þetta. Ég er ofta að túlka hjá konu sem er alveg svakar í þessu, hún getur talað bara mjög, mjög lengi og svo þagnar hún sem gefur mér tækifæri þess að túlka. Og ég veit bara ekki alveg hvað ég var að segja, þannig að það bara, það var ekkert. Og þá kannski kemur hún með það og svo túlka ég bara 5 orð þegar hún er búin að tala hérna alveg í lengri tíma. Bara, já, varstu kannski ætlari hérna, tölum við með það síðast og varstu búin að skrifa undir? Já, ég þarf að sækja, það er fundur í næstu viku og ég er ekki að búa það til þetta er bara nákvæmlega svona og þetta er algjör martröð fyrir túlka. Og þú sem túlkur myndir aldrei leggja í að segja, heyrðu það var ekki, eða þú veist, hvað á ég að túlka þetta, eða þú veist, maður getur einhvern veginn ekki gefið í skyn að það var ekki neitt annað, eða? Nei, sko, stundum segir bara fullt af svona brotnum setningum. Þá verður fólk oft mjög sko óöruggt og heldur sko að ég sé svona ógeðslega leiðingur túlkur sem ég náttúrulega vil alls ekki að neitt. Ég skipti náttúrulega mestu máli þó ég þykist verið í bakgrunninum. En stundum segir bara hún var bara að hugsa upphátt og svo kem ég með pointið. En það er náttúrulega, það er svind, ég á í raun og veru ekki að gera það. En stundum bara verði ég að gera það. Og svo þetta tala hátt og tala óskýrt og tala hratt og allt þetta. Sumir tala hátt vegna þess að fólk skilur miklu betur en að tala hátt. Það er löngu búið að sanna það. En mér finnst það mjög óþægilegt og þá fer ég yfir í að tala rosalega lágt. Þá fer ég alveg bara niður í hvísli sko. Þess að reyna að lokka hinn með mér, það hefur ekkert að segja. En er fólk ekki að tala óþarflega hægt stundum? Eins og maður kannski talar við fólk sem skilur. Því hef ég aldrei. Nei. Kannski ef fólk væri sko eitt án túlksins myndi það kannski, en samt, ég hef aldrei lent í því. Síðan er hérna nokkur svona lykilatriði bara hvernig maður á að nota túlk. Og það er í fyrsta lagi bara að gera ráð fyrir góðum tíma í viðtali, vegna þess að þegar þú ert með túlk þið þurfa að muna að allt er sagt tvisvar. Það tekur meiri tíma. Síðan þarf kannski stundum að endurtaka og útskýra betur sem þú myndir ekki þurfa að gera ef þið væri með Íslending hjá okkur. Þannig að það getur líka tekið meiri tíma. Það vegur aðeins upp á móti að vandaðir fagaðilar forma setningarna sína betur og koma hugsunum skýrar á framfæri. Það sparar tíma á móti. En svo það er hægt að gera ráð fyrir bara í raun og veru 2-földum tíma í þetta. Og
síðan óbúslega mikilvægt og sérstaklega ef það er verið að fjalla eitthvað svona flókið eins og þetta raunfærnimat sem ég var að lesa á netinu og var svona, ég fór í gegnum nokkur próf bara svona upp á djókið sko og það var alveg fullt af hugtökum sem ég myndi ekki treysta mig til þess að sko fara og túlka núna, bara alveg strax. Svoleiðis að í þessum tilfellum að vera með fagorðalista og ekki bara orðalista heldur orðalista með útskýringum á íslensku til þess að merkingin á hugtökunum fari ekkert á milli mála. Af því þið eru örugglega ekki með túlk sem jafnframt sko fagaðili í faginu sem verið að fjalla um. Mjög ólíklegt. Og ef þið eigið orðalista á til dæmis ensku, af því að þá það frábært að hafa það með vegna þess að það eiginlega ekki til neinar góðar orðabækur úr íslensku yfir í önnur tungumál en ensku. Ef það verið að túlka fyrir ykkur á pólsku eða spænsku eða eitthvað slíkt að túlkurinn fái orðalista sem væri þýddur yfir á ensku, það hjálpar honum að afla sér upplýsinga um rétta hluti. Og þeim mun betur undirbúin sem túlkurinn þeim mun náttúrulega meiri gæði verða á þýðingunni. Og ef túlkurinn veit hvað á að fara að tala, þá það mjög gott líka. Og ég hef þann séð og lagði mikið á mig hérna þegar ég var fyrstu árin sem ég var að túlka að undirbúa mig rosalega vel og var endalaust með orðalista og vildi alltaf vita á hvaða fagsvið þetta var. Ég var að túlka mikið upp á Landspítala og einu sinni ég beðin að koma að túlka upp á kvennadeild og ég sagði, ok, kvennadeild, þá veit ég það. Svoleiðis að það var bara orðalistin yfir allt í samt óléttu og fæðingu og legslímhimnuflakk og æxli í eggjastokkum og eitthvað svoleiðis. Og ég valsaði þarna upp yfir rosa örugg með mig, konan var með brisbólgu og bara var ekki pláss fyrir hann rétt fyrir deild. Og svo allt í einu bara, ég var ekki með brisbólgu orðalistan, ég á hann líka. Og það var mjög óþægilegt. Og þá allt í einu bara misti ég kúlið alveg hérna. Svoleiðis að ef það eitthvað svona gogg sem á að fara yfir einhverju lista sem á að fylla út, að láta túlkinn fá þetta fyrir fram og gefa honum tækifæri til að spyrja ykkur út í það. Svoleiðis að ef þetta eitthvað sem þið sjáu fyrir þessi gert oft, þá rosalega gott að reyna að þjálfa upp einhverja tiltekna túlka. Það sé ekki bara random hver kemur. Og það alltaf hægt að biðja að fá sama túlkinn aftur ef hann reynist vel. Síðan vera meðvitaður að þessi menningarmunur á milli tungumála. Það kannski á við að vissu leyti þegar kannski ekki endilega svo mikið í ykkar fagi, af því að það ekkert, já, en það á við í ýmsum öðrum túlkunum þar sem verið að ræða eitthvað svona viðkvæmmál og persónumál og það sem svona tengt fjölskyldu og það svona undirliggjandi merking sem við þurfum að vera meðvituð og svoleiðis. En það kannski kemur ekki mikið upp hjá ykkur. Og svo þetta að halda augnsambandi við viðkomandi af því að það skiptir svo miklu máli að reyna að ná þessu sambandi til þess að þó að þú sett að horfa í augun á einhverju mannsku og þú ert að segja eitthvað sem hún skilur ekki neitt, þá samt tengist þið, það kemur eitthvað svona samkennd og líka að passa upp á líkamstjáningunni sína, semst vera ekki í lokaðri stöðu og tjá ekki einhverja andúð eða eitthvað slíkt sem ekki til staðar svona óvart. En líka að bara reyna að tala óbúslega mikið með líkamanum og það eru rannsóknir sem sýna það að bara ef maður veifar höndunum óbúslega mikið þegar maður er að tala, þá kemst merkingin betur til skila og það ekki vegna þess að það sé einhver merking í handapatinu. Heldur bara ákafinn í mér að segja þér eitthvað veldur því að þú hlustar betur og við nálgumst hvor aðra. Þannig að það pointið, ekki það að ég sé að segja eitthvað með handapatinu. Þannig að vera bara með lausa líkamsstöðu og tjá sig mikið þannig. Að því í raun og veru viljið þið verið í sem beinustu samtali við þjónustuþegann, burtséð frá þessum túlki sem þetta á milli ykkar. Síðan, já, hversu oft hef ég ekki lent í þessu að það spurt eitthvað bara hvenær byrjuðu vandamálin inn hér og það bara þegar ég fæddist, þá komið bara löng saga og þá hef ég lent í því oftar en einu sinni að þegar ég fer síðan að túlka eitthvað sem kemur málinu ekkert við og læknirinn hefur engan tíma til að hlusta á, að þá stoppar hann mig. Það má ekki stoppa túlkið, það er ekki túlkurinn sem ákveður hvað sagt, það er búið að segja þetta og þá bara þarf að sitja undir því. En þá kannski segja, við höfum hérna 20 mínútur, skulum reyna að halda okkur rosalega vel við efni, það er alltaf að segja svoleiðis.
Og þetta tala á eðlilegum hraða og eðlilegum raddstyrk og passa upp á túlkurinn skiljiði, það er ekki allir sem þarna passa upp á það. Og tala beint til þjónustuþegans og spyrja bara einnar spurningar í einu. Ekki koma með rosalega mikinn bunka af einhverju. Og svo þetta fagslangur eins og ég var með áðan, ég var með svona fagslangur og þetta finnst mér reyndar vera, sko, það er náttúrulega á algjörlega við ykkur. Bæði sko innans þarna hjá náms- og starfsráðgjöfum eru þau með fullt á hugtökum hvað þau eru að gera. Þau eru að fara yfir fög sem eru full af faghugtökum og vera meðvituð að þó að mögulega hugtakið sé gegnsætt á íslensku og útskýrir sig sjálft fyrir einhvern sem talar íslensku og hefur aldrei heyrt áður, þá er það kannski ekki gegnsætt á hinu tungumálunum. Og þó að það sé þýtt á jafn gegnsæjan hátt, þá er það kannski að vísa í einhvern reynsluheim sem viðkomandi hefur ekki á hinu tungumálunum og þess vegna er best að forðast allt svona eða nota þau og útskýra þau. Eins og til dæmis í félagsþjónustunni, þar er alveg rosalega mikið af fagslangri og það getur verið rosalega flókið að túlka hjá þeim. Þó að ég skilji þetta allt saman, þá er fullt af hugtökum sem krefist þess að ég fari bara í sko langar útskýringar sem ég raun og veru á ekki að gera. Allt þetta við skerðingarmörk og einhverjar sko, áfrýjunarnefndir og allt þetta sem er svo brjálæðislega flókið. Það reyna að forðast allt svona og það líka hjálpar ykkur að æfa ykkur í að vera skýrari bæði í hugsun og tali. Og þetta er ögrandi verkefni. Af því að ef það er mikið af svona fagorðum, þá þarf túlkurinn annarkvort að fara að bæta við, sem lítur illa út, eða þá að hann þarf að segja eitthvað og skilja þjónustuþegann eftir í myrkrinu og út af þessu valda ójafnvægi þá gerist það alltaf oft að fólk skilur ekki en segir ekki neitt og biður ekki útskýringar og gerir ekki kröfur að fá nánari upplýsingar. Eða þá að hann þarf að fara að gera athugasemd við fagaðilann og segja fyrirgefðu, þú ert nú bara ekki að standa þig í vinnunni, þú ert bara í einhverju bulli, sko, talaðu almennilega. Og það er náttúrulega heldur ekki gott. Auðvitað myndi hann segja það á kurteislegri hátt, en að setja túlkinn sem er eina manneskja sem skilur allt sem er í gangi í svona aðstöðu, það er mjög slæmt. Og svo að tala bara stutt í einu, tala ekki of lengi í einu, því að túlkurinn, já, og klippa ekki sundur setningar. Það er ákveðin lögreglumaður sem ég túlka oft fyrir sem er alveg frábær. Hann er ofboðslega meðvitaður að passa upp á túlkinn og hann segir bara smá og stoppar, en oft í miðri setningu og ég túlka. Svo kemur restin og þá fattar ég að ég þurfti að segja hitt einhvern veginn allt öðruvísi. Af því að restin hefur áhrif á bara málfræði og orðaforða og þá er ég kannski farin að segja þetta aftur og þá er ég búin að koma með halva setningu hér sem var svona og svo kem ég með heila setningu hér sem er hinsegin og þá fer einhvern veginn allt í rugl, frá punkti til punkts og reyna bara að hafa fáar komur. Og sko stundum lend ég það sem ég er að túlka það sem það bara detta allir í einhvern svona takt. Fagaðilinn, þjónustuþeginn og túlkurinn og allir bara stuttar setningar og maður er næstu farin að endurtaka bara næstu leið og hinn segir það og það næst rosalega góð dýnamík á milli þessara tveggja aðila sem er að tala saman. Og næstu því gleymist að túlkurinn, þannig að það kemur einhver rytmið, bara svona eins og, já, gott flæði og svona tveir bara í góðum valsi saman. En allt og oft lendi ég í túlkunum það sem er sko meira eins og annars er að reyna að dansa break og hinn vill vangadans og það bara er bara einhvern veginn allt í, það er rosalega erfitt. Já, tala stutt í einu. Af því að þið náttúrulega vitið allt virkar hlustun. Þið beitir virkri hlustun, en túlkurinn beitir svakalega virkri hlustun. Því hann þarf bæði að hlusta ofboðslega vel á allt sem er sagt. Hann þarf að skilja það í botn. Það má ekki vera neitt vafi á skilningnum. Hann þarf að leggja það á minnið, hann þarf að punkta það hjá sér og hann þarf að koma því frá sér á öðru tungumáli. Og allt á sekúndubroti. Þarna þeim mun skýrari sem þið eruð í máli, þeim mun auðveldara að vera fyrir túlkinn og ef það kemur ofboðslega mikið sem túlkurinn er að rifja upp og ég punkta hjá mér og ég tel líka oft að það er eitthvað svona atriði sem er að telja upp þá, sko ok, það eru 4 atriði sem ég þarf að muna. En þeim mun meira sem maður þarf að koma á framfæri, þeim mun líklegra er að maður gleyma einhverju eða fara ekki nógu djúpt onni einhver atriði sem voru mikilvæg.
Og svo líka annað sem er svona bónus, að fagaðili sem vandar sig mjög mikið og talar í stuttum og skýrum setningum og passa sig á slangrinu og svoleiðis, ekki bara er frábært fyrir túlkinn að túlka fyrir hann, heldur getur þjónustuþeginn sem í mjög mörgum tilfellum talar einhverja íslensku, hann getur nýtt þetta til þess að æfa sig. Og það er svo gaman fyrir fólk þegar það hlustar á fagaðilann, heldur það skilji, og svo er túlkað og þá kemur ljós að það skildi. Það er líka eykur þessi tengsl sem við erum að reyna að skapa á milli fagaðilans og þjónustuþegans. Tækifæri til þess að æfa sig í íslenskunni. Og einmitt besta hrós sem ég hef nokkurn tímann fengið fyrir tungumálakunnáttu mína var þegar ég var að vinna í Alþjóðahúsinu fyrir mörgum árum síðan. Það kom í heimsókn til okkar hópur frá símenntunarmiðstöðinni á Suðurnesjum. Það voru hópur af Pólverjum sem voru í íslensku námi. Og þeir komu og ég fór með þá í kynnisferðum húsa og kynnti á fyrir starfsfólkinu og sagði þeim hvað við varum að vinna við og hvað þjónusta væri í boði. Og ég gerði þetta allt saman á íslensku og ég vandaði mig alveg brjálæðislega mikið. Og þegar þeir fóru sögðu við kennarinn sinn, mikið svakalega talar góða íslensku. Þeir skildu mig og það fannst mér alveg frábært, sko. Og svo líka mjög mikilvægt að vera meðvituð það að allt sem þú segir verður túlkað. Þess að túlkurinn á aldrei nokkurn tímann að leggja mat á hvað skiptir máli og hvað skiptir ekki máli eða ákveða að eitthvað sé aðalatriði eða aukaatriði. Og ef það er eitthvað sem þú vilt ekki að skjólstæðingurinn heyri, ekki segja það fyrir framan hann. Það er ekkert flóknara. Ekki hringja símtal sem þú vilt ekki sé túlkað. Ekki spjalla við kollega fyrir framan hann ef þú vilt ekki að skjólstæðingurinn, þjónustuþeginn, viti hvað þið verið að tala um. Ég hef lent í því að vera að stoppa og segja, verðstu ekki að túlka þetta? Og mér finnst mér ég vera sett í einhverja svona asnalega aðstöðu. Það gerist hjá lögreglunni. Það gerist kannski ekki hjá einhver. Og líka nota öll möguleg hjálpartæki, rosalega gott að nota myndir og líka bara teikna upp. Það er oft hægt að finna eitthvað, þarf að googla hluti og sýna þar og allt svoleiðis er mjög gagnlegt. Og þetta finnst mér sérstaklega skorta upp á hjá læknum. Var að túlka hjá Horsney og Eyrnalæknum daginn sem bara var að útskýra eitthvað í smáturum með allt þetta hérna inn í hausnum á okkur. Og þegar var komið að mér að segja eitthvað þá bara stendi upp og fyrir að benda á mynd af þessu systemi sem var á veggnum. Og þá kveikti læknirinn og eftir það var hann að segja frá. Þá kemst þetta miklu betur til skila ef það er notaðar einhver svona myndir. Síðan verðið þið að gera kröfur til túlkana, eins og ég nefndi aðeins áðan, að túlkurinn verður náttúrulega að vera faglegur. Hann þarf að vinna vinnuna sína vel, hann þarf að koma undirbúinn, hann þarf að gera þetta almennilega. Og ef þið eru ánægð með túlk að gera að láta vita og helst að fá hann aftur. Og ef þið eru ekki ánægð með túlk að líka láta vita og þá kannski mögulega biðja að hann komi ekki aftur. En það er mjög mikilvægt fyrir túlk að fá feedback og sérstaklega þessa sem eiginlega bara báða. Þeir sem standa sig ekki vel þurfa að fá að vita að þeir standa sig ekki vel og fá þá tækifæri að bæta sig. Og þeir sem standa sig vel, það er mjög gaman að fá þarna klapp á bakið og smá hrós. Myndum að þá, ekki við túlkinn sjálfan. Maður veit ekkert almennilega hvað hann stendur sig, maður skilur ekkert hvað hann segir. Þú skilur hann það helmingina þess að hann segir? Já, íslensku hlutur, já. En myndi maður einhvern veginn að geta fengið leið til að spyrja skjólstæðinginn eða þeim fannst ekki með túlk. Nei, ekki með túlkinn. Í einhverjum tilfellum getur þú mögulega átt þannig einföld samskipti við hann á einhver tungumáli. Og ef þú heldur að segja að hafa eitthvað ljótt fyrir því í gangi, þá getur þú bara fengið annan túlk til þess að hringja í hann fyrir þig. Það er ýmislegt svoleiðis í boði. Þjónustuþeginn getur í raun og veru líka ekki dæmt þau, þess að hann veit bara helminginn líka. Já, akkurat. Það kemur út þessu. Já, einmitt. Kannski finnur hann eitthvað varðandi svo samskipti. Já. Þannig að finnur það líka sjálfur. Já, algjörlega. Já. Ég man eftir einum túlki sem kom til mér á Vinnumálastofnun, við vorum að
búinn að gera svolítið og, og hann þarna tók yfir samtalið. Fór að rífa kjaft yfir einhverju sem ég held að þjónustuþeginn minn hafi ekki ætlað að rífa kjaft yfir og fór síðan bara að ræða eigin reynslu og kom í ljós að hann hafði lent í útistöðum við Vinnumálastofnun og var bara mjög ósáttur við stofnunina og það bara tók yfir samtalið. Já, einmitt. Og ég einmitt lét vita og sagði að ég vil aldrei sjá þennan túlk aftur þess að hann er mjög ófaglegur, mjög. Og í annað skipti lenti ég í mjög asnalegri aðstöðu þegar það kom til mín þjónustuþegi með túlk og sá túlkur er mjög góður túlkur og er þekktur fyrir að vera góður túlkur. Nema það var spurning af hverju viðkomandi hefði ekki fengið meiri bætur, kom í ljós hann hefði ekki verið í fullu starfi og kom í ljós hann hefði verið í vinnu hjá túlknum sem hafði sagt hann að væri í fullu starfi en hafði semst ekki borgað honum laun í fullu starfi. Í viðtalinu kemur upp að túlkurinn hefði verið að svindla á þjónustuþeganum og það einhvern veginn bara, skildi hún vera að segja þetta? Ætli hún túlki núna það sem ég segi? Og hvað átti ég þá að gera? Ég átti náttúrulega að kalla konuna aftur í viðtal með öðrum túlki en ég gerði það ekki og ég bara sé eftir því enn í dag. Já. En það var í raun og veru ekkert að þeim túlki, hann var mjög góður, mjög vandaður. En þarna kemur eitt af því sem kemur upp í siðareglunum sem ég ætla bara að hlaupa yfir á eftir, að það er þetta að maður á ekki að túlka ef maður tengist þjónustuþeganum eða öðrum hvorum aðilunum einhverjum persónuböndum. Þá á maður að segja sig frá verkinu. Því er til dæmis komið svona reglu okkur þegar við erum með Siglufjörður, Akureyri og Ólafsfjörður og eitthvað. Við notum aldrei túlka frá þeim stað sem við erum. Já. Þú veist, ef við erum á Dalvík, þá notum við aldrei túlka á Dalvík. Og eru þið að láta fólk bara keyra á milli? Já. Þetta kom með okkur bara, af því við fundum þetta. Við vorum að lenda í alls konar líka þessu. Þetta er alveg rosalega góður punktur sko og líka að því hérna bara samfélög eru lítil og fólk þekkist og þetta með trúnaðin er svo óbúslega mikilvægt varðandi túlkinn en það er ekkert allir sem eru alveg á þeim stað og þó þeir séu það þá er kannski ekki allir tilbúin að treysta því og ég finn fyrir því bara því ég er íslensk að mjög margir biðja mig ekki þannig að ég sé sko besti túlkurinn þetta vegna þess að ég er ekki hluti af þeirra samfélagi. Og líka túlka ég alveg óbúslega mikið af fólki sem sko á ekki spænsku að móðurmáli en hefur kannski búið lengi á Spáni eða eitthvað slíkt og það vil frekar fá spænskan túlk heldur en einhvern úr sínum hópi að túlka þó að það tungumál kannski liggi betur fyrir þeim. Það er einmitt út af þessu. Já, og ég man hérna upp úr aldamótum þá var óbúslega mikil spurning sko að þú þurfti albanskan túlk, hvort það væri sko frá Albaníu eða frá sko Bosníu-Hersegóvínu. Það skipti öllu máli. Það var bara alls konar pólitík í gangi. Það er fullt svona sem maður þarf að hafa í huga. Við erum fann að spyrja líka, er þú sáttur við að við fáum þennan? Já. Ertu sáttur við að þá kemur, nei. Einmitt. Tengist kemurstundar. Já. Fjölskyldunni, eitthvað svona. Já, einmitt. Og það skiptir máli að það sé engin svona persónuleg tengsl þarna á milli. Og svo er eitt kannski bara að lokum varðandi notkun túlksins, það er að muna að það er ekkert nóg að túlka þetta rosalega vel að vera með alla orðalist og reyna allt það. Það er ekkert, ef viðkomandi er ekki með orðaforðan á sínu eigin móðurmáli. Gott dæmi þetta er kollegi minn sem er líka túlkur og hefur verið sendur að túlka, til og með hann var sendur að túlka í stærðfræðiprófi í 10. bekk. Hann kom eftir þessa túlkun og sagði bara þessi túlkun var tilgangslaus, þannig að þetta barn, það hefur ekki, hann þekkir ekki stærðfræðihugtökin á móðurmálinu sínu. Svo það kom í samanstæðið hvort hugtækið var á íslensku eða á móðurmálinu, þannig að við komum þetta bara, hann kunni það ekki. Og ég er að velta fyrir mér, af því að núna ég svolítið með áhuga á húsasmíðu og smíðum og því þetta saman. Ég er að velta fyrir mér, sko, einhver sem kemur hingað og fer að vinna bara sem verkamaður á byggingarstað og á einhverjum tímapunkti fer hann í raunfærnimat af því hann er búinn að læra alveg fullt. Kannski er hann aldrei unnið við þetta heima hjá sér, eða þá að það er allt öðruvísi hlutir í gangi heima hjá honum í byggingariðnaðinum, svo að hann hefur ekki orðaforðan heimann frá sér. Það er ekki töluð íslenska á vinnustaðnum. Fyrir utan þá, þó það verður töluð íslenska, þá er kannski ekki endilega sko töluð fagslangið er ekki notað. Hann hefur kannski ekki, sko, hann kann fullt en hefur ekki orðaforðan á hvorugu tungumálinu.
Alveg sama hvað orðalistinir eru góðir, það dugir ekki til. Maður þarf líka að vera pínu meðvitaður þetta. Eins og ég lendi í óbúslega pínlegri aðstöðu því mér er svo gaman að segja skemmtisögur af sjálfur mér. Það er svo sjálft að ég fæ að tala þetta. Ég lendi daginn ég var að túlka í dómi fyrir svona mann sem átti ekki spænska móðurmáli en hafði semst búið á Spáni, flutt þangað kannski unglingsárunum, mögulega aldrei farið í skóla á spænsku og var svona götustrákur. Og þetta var ekkert skemmtilegt mál, það snerist nauðgun og hann skildi ekki orðið sáðlát. Það var bara ótæknilegt fyrir hann. Þá þurfti ég náttúrulega bara að útskýra fyrir honum eða nota eitthvað svona götumál, skilur, sem mér fannst frekar óþægilegt, skilur, sitjandi við hliðina á honum hérna fyrir dómi. Og í það skipti þá notaði ég ekki látbragð eða neitt svoleiðis með. Og maður getur lent í farin að myndskreyta Heyrðu, nú er þeim nóg boðið og þær eru bara farnar. Ég er rétt að byrja. Já, en þarna, já, maður getur lent í ýmsu. Hvenær átti ég að vera búin? Ok, heyrðu, ég mun standa við það. Já. Og annað, ekki eins fyndið þegar ég flytt heim frá Nicaragua í Mið-Ameríku og með mínum spænskumælandi manni. Og svo fer hann að vinna í byggingariðnaði, rosalega gaman. En þar var fullt af hugtökum sem hann einmitt hafði ekki á móðurmáli sínu, þannig að það er bara allt öðruvísi byggt í Nicaragua og heldur en á Íslandi. Það er til dæmis ekki mikið notuð steypa. Svoleiðis að þegar hann var að segja mig hvað hann hefði verið að gera í vinnu, þá hafði hann ekki hugtakið. Hann kunni orð á íslensku en við töluðum spænsku saman. Þannig að við byggum til spænskt orð. Það er semst esteypar, það er að steypa á spænsku. Og þannig varum fullt og ég get alveg ímyndað mér að það séu fleiri en hann í þessari aðstöðu hafa bara búið til eitthvað svona kreólmál til þess að nota í fagsamhengi. Það getur verið ýmislegt skemmtilegt þar. Og svo bara hvernig túlkar góður túlkur. Og það fyrsta sem maður passa sig á er hvar maður situr. Það skiptir ofboðslega miklu máli. Þannig að túlkurinn er hlutlaus, hann er ekki fulltrúinn eins, hann er ekki málsvarinn eins og hann er hvorki með og á móti nokkrum einasta manni sem er viðstaddur. Þannig að hann situr ekki við hliðina á neinum. Og bara núna í morgun var ég að túlka hjá félagsþjónustu og það voru 2 fagaðilar og það var þjónustuþegi og svo var ég og það var hringborð. Og það setti stóll fyrir mig við hringborðið og ég sagði nei, ég dró stólinn til hliðar. Þær sátu kringum hringborðið og ég satt aðeins til hliðar og þess að ég vildi ekki vera við hliðina á einhverjum. Þegar ég túlka hjá lögreglunni þá er lögreglunni öðru með skrifborðið sá sem hún er að tala við hinum mig og ég set við endan á skrifborðinu. Ég kem til læknis og það var hérna skrifborð læknisins, læknirinn situr hér og svo er alltaf 2 stólar hérna fyrir skjólstæðinginn. Þjónustuþeginn hann sest hér, ég tek minn stól og ég dreg hann frá og ég set hann aðeins á ská. Af því ég get ekki alveg stundum nægir mér í koll og sest hér. En þarna, ég sit ekki við hliðina á öðrum hvorum aðilanum. Og ég er alltaf með bókina mína og ég er alltaf með augun á bókina, þannig að það má enginn hafa augnsamband við mig og það er enginn að tala um mig. Og hvort sem ég þarf að punkta eða ekki, þá er ég alltaf með pennan í hendinni og ég er alltaf með bókina. Og þess vegna er rosalega mikið svona krúsindúllum og svoleiðis í bókinni, því að stundum bara þarf ég ekki að vera að punkta hjá mér. En þó að ég þarna hafni augnsambandi, þá samt veit ég að sumir horfa samt á mig allan tíman og tala við mig, þó að ég sé alveg hérna bara alveg svona sko. Og maður túlkar allt, maður túlkar orðin og raddblæinn og látbragðið. Ef þjónustuþeginn segir við lækni sko, mér er rosalega illt hérna ennþá en mér líður betur hér. Þá segi ég ekkert bara mér er rosalega illt hérna ennþá og mér líður betur hér. Það segir ekki neitt. Og þá annarkvort þarf ég að bæta við, mér er ennþá illt í mjöðminni en mér líður betur í öxlinni eða bara nota þetta. Og þarna skiptir líka máli að vera snöggur af því að þá, ef það fylgdi eitthvað látbragð hjá þeir sem er að tala, þá þarf þýðingin að túlkunin að koma fljótt til þess að það sé hægt að tengja saman. Ég held að þetta með raddblæinn sé kannski ekki mikið issue í ykkar. Það er meira svona ef annar aðilinn er rosalega reiður, þá þarf maður alveg að koma því til skila. Eða þá
eins og oft hjá lögreglunni þá skiptir þetta máli ef viðkomandi kannski ekki hræddur við að segja eitthvað eða vill ekki segja eitthvað eða að halda einhverju tilbaka, þá þarf maður einhvern veginn að koma því á framfæri í tjáningunni, þessari óvirtu tjáningu. Já. Ég að pæla í hvort ég að skella hérna einnig skemmtisögu á. Já, þú veist það, einmitt, þessi nefnilega svolítið föstudagsleg. Og það í eina skipti sem ég hef lent í reiðri löggu og þetta var kvenlögga og hún ekki ógnandi, en hún var svolítið pirruð á þessum manni og hún sagði bara hættu þessari vitleysu, bara segðu hvað þú varst að gera. Já. Og þá segi ég náttúrulega ekki bara hættu þessari vitleysu og segðu, þar ég að segja bara hættu þessari vitleysu og bara svaraðu spurningunni. Og hann bara, hvað að þér? Ég var ekkert að keyra fullur mér, ég var inn á bensínstöðinni þegar löggan tók mig. Já, en það sást til þín, það eru til myndavélar að það. Þá þarf maður að koma með eitthvað, maður getur ekki verið bara neutral hérna í bókinni sinni eitthvað bara. Já, teikna bara einhver blóm. Já, bara. Ég veit þú varst fullur, bara það sást til og það var öryggisverður og... En þetta getur verið rosalega frustrandi, þannig að maður er svolítið að leika, sko. Og allt í einu er maður svona split personality, sko. Við erum bara í 2 karaktera. Og þetta gerist líka eins og þá var ég að túlka fyrir konu sem var í svona mati hjá Virk, hvort hún ætti að fara í þjónustu og maður brjálaði hennar stóðkerfisvanda, hún var með óbáslega mikla verki og hún var hjá sjúkraþjálfaranum og hann var að lyfta fætinum og segja meiðirðu þig, ég gerir svona, hvar meiðirðu þig og hvar kemur verkur, er það mikill? Og konan alveg bara já, og ég alltaf já, það þarna. Og svo þegar ég var búin að túlka og það tók svolítið tíma, þá var ég var alveg í hnút og ég var með verkjum allan líka. Og ég ætti bara að fara heim í heita sturtu. Það var rosalegt. En já, ég held að þetta kom ekki upp hjá ykkur. Allt þetta skemmtilega kemur ekki upp hjá ykkur. Ég er svolítið forvitin með augnsamandi. Já. Sem sagt þegar að, ok, ég er að tala um hana og þú er túlkur hér. Já. Og ég alveg held augnsamandi við hana, en horfir þú ekki þegar hún, þegar þú ert að segja eitthvað ég var að segja? Nei. Þá horfir ég bara niður eða eitthvað alltaf. Já. Þá ertu bara svona. Ég er nefnilega ekki, ég er ekki. Það er svo mikilvægt að augnsamandi sé á milli ykkar alveg stöðu. Já, meðan þú ert að tala þá ætti hún í raun að vera að horfa á mig. Já, hún á að horfa á þig. Hún er að lesa í svipbrigði og reyna að skilja eitthvað. En ég er ekki að segja neitt, þú ert að segja. Þú veist það er svona, þú hása á mér, þú ert að tala. Já. Og þið bara horfist í augu og bara... Þá horfum við bara áfram og þú bara ert að tala eitthvað. Það er eitthvað upplýsingar. Þú ert að... Já. Nei, sko, hún er að svo miklu máli að túlkurinn þurfi ekki að tala eitthvað rosalega lengi. Það er bara stutt. Já. Og þá kemur þetta flæð. Þess ekki blötu flæðinu rosalega löng og svo túlkurinn við kortest einræðu, sko. Þá verður allt svo skrýt. Þá kemur ekki þessi... Nei, akkurat. Ekki flæði og ekki þessi tengsl sem þurfa að skapast. Já. Svo náttúrulega finnst mörgum óþægilegt að sitja og stara í augun á fólki mjög lengi. Já. Láta stara í augun á sér, sko. Man ætla bara að tekur til. Meðan einhver annar að tala, þú veist. Já, það bara yfir höfuð, sko. Já. En ég maður alveg eftir einhver svona stöð þar sem að þjónustuþeginn og túlkurinn, þeir bara tala svona saman. Já. Og þá er bara, með að segja ráðgjafi, bara algjörlega þriðja. Akkurat. Og það er einmitt eitt atriði hérna, býttu nú við. Já, og líka þegar þú er kannski með vinnumálastofnun, þú veist, þá er kannski með námskeið og það er ekkert alltaf allir sjúklega spenntir fyrir þessu. Og þá kannski ætlar túlkurinn að fara að hlífa þér við því hvað viðkomandi er að segja. Hann er kannski að segja djöfsvillisefni, ég græði ekkert á þessu eða eitthvað. Og túlkurinn er ekki og maður þarf að ganga á eftir því. Þú veist bara, það er viðkomandi að segja því að ég er alveg manneskinn að taka því. Þú veist, ég vil alveg heyra hvað manneskinn er að segja. En, já, það kemur hérna í siðareglunum. Túlkurinn túlkar allt sem er sagt. Akkurat. Og alveg saman hvað það er. En það eru samræður í hópi? Þegar þau eru að tala saman að námskeiðinu og kennarinn bara ganga frá eða eitthvað, þú veist, er það þá ekki búið? Eða hvað stoppið þið? Er samræður hóps? Nei, það náttúrulega gengur ekki, það er þá orðið bara eitthvað prívat, sko. Eins og ef, sko, hjón koma saman til læknis út af öðrum aðilanum og þau eru eitthvað hérna, manstu hvenær það var sem þú dast þarna í hálkunni?
og einhvern veginn, maður túlkar það ekkert, sko. Nei, ég skil alveg að maður vill það endurgefa ef En ef það er samtal í gangi og ef það verður sveifað við þig, þá á að túlka það. Túlkurinn ber enga ábyrgð á það sem er sagt þér. Hvort sem það er verið að sko ljúga fólki eða hvað er í gangi, bara hann ber enga ábyrgð. Hann túlkar allt, bara allt. Og líka sko þegar skjólstæðingurinn segir ég skil ekki hvað átt við. Maður túlkar einhverju spurningu og þjónustuþeginn segir ég skil ekki. Þá í staðinn fyrir að útskýra það, þá túlkar maður bara ég skil ekki. Þá er það bara fagaðileginn sem þarf að útskýra það betur. Og enn og aftur, það er ekki eins og túlkurinn sé ekki góður. Bara stundum skilur fólk ekki og það er líka þegar fólk tala sama tungumál. Þá stundum skilur það ekki. Og líka, sko, stundum gerist það að tveir aðilar tala bara algjörlega í kross. Það er óbúðslega óþægilegt. Annar talar í þessa átt og hinn talar í hinn áttina og þeir bara ná engu sambandi. Og þá líka er oft eins og túlkurinn sé ekki að standa sig. En það þarf ekkert endilega að vera raunin. Stundum bara er fólk ekki að ná neinum tengslum. Og þá finnst mér finnst það alveg óbúðslega erfitt. Þá langar mig að segja bara stopp bara, þið eruð ekki að tala um samanlautin. En það er ekki mitt að blanda mér í málið. Það er þá meira sko, sá sem er að stjórna umræðinni sem er mjög líklega fagaðilinn að átta sig á að hér er bara vera að tala þess og kryss og eitthvað rugl í gangi sko. En ef túlkurinn finnur sér knúinn til þess að stíga út úr þessu bakgrunnshlutverki sem túlkur af einhverjum ástæðum, þá segir hann báðum aðilum frá þess að allt sem túlkurinn segir hann alltaf tvisvar á 2 málum. Ef hann segir eins og bara í gær þegar læknir sagði manni að fara í blóðpröfu upp á Landakotsspítala og maðurinn vissi ekki hvað það var, þá sagði ég byrju á ég ekki bara útskýra það fyrir hann og svo útskýrði ég það fyrir hann. Í stað fyrir að láta læknum það eftir og færi hálftíma í það. Og svo náttúrulega bara regla númer 1, 2 og 3 að túlkurinn heldur þagnarskyldu og heldur trúnaði og ekkert sem hann heyrir eða sér fyrir lengra nema hann sé að halda námskeið og vilji segja skemmtisögur en þá ónafngreint. Síðan af því að það var í lýsingunni á því sem ég ætti að gera hérna voru siðareglurnar, langar mig bara að sýna ykkur bara svona örfá atriði úr siðareglunum að þetta að túlkurinn er hlutlaus, hann tekur ekki afstöðu með einum en einum, hann er algjörlega óháður báðum aðilum, þannig að ef hann er háður öðrum að einhverju leyti vegna einhverju tengsl þá bara á hann ekkert að koma að túlka. Ef hann mætir á staðinn og fattar að hann þekkir viðkomandi þá getur hann sko sagt frá því. Ég hef lent í því að mæta í túlkun þar sem ég þekkti viðkomandi og þá hef ég sagt ég þekki þennan aðila, viltu fá annan túlk í staðinn og það er aldrei gert neitt vesen með það. Túlkurinn þarf að vera fordómalaus, túlkurinn hefur ekki skoðun á því sem er verið að ræða, hann túlkar af mikilli fagmennsku fyrir nauðgara eins og fyrir sko fátæka einstæða móður eða fyrir einhvern sem vill fara í raunfærnimat, það kemur málinu ekki við. Hann túlkar þeir alla á sama faglega háttinn. Og það er rosalega mikilvægt og það er ekki öllum falið að geta gert það. Og þetta er eitt af því sem ég fannst vera mjög ögrandi þegar ég var að byrja í þessu en ég held ég sé búin að mastera þetta þokkalega núna. En það var mjög erfitt þess að byrja með. Síðan, já. Já, ef túlkurinn treystir sér ekki bara faglegum ástæðum til að fara í túlkurina, ef þetta er eitthvað sem bara fagsvið sem hann ræður ekki við, þá segir hann bara nei og ég hef gert það. Ég hef verið beðin um að túlka einmitt fyrir börn í stærðfræðiprófum og ég bara treysti mér ekkert í þann orðaforða og vil ekkert bera ábyrgð á því og þá hef ég bara sagt nei. Því að, já, það er ekki mitt fag. Og hann er algjörlega hlutlaus, hann tekur ekki afstöðu með á móti neinum, hann hefur engin við, hann hefur engar skoðanir, hann er ekki manneskja á meðan hann er að túlka, segi ég svona, bara aðeins ekki. Pólitískar skoðanir og lífsskoðanir og svo framvegis, oft er ég að túlka fyrir fólk sem hefur mjög ólíkar hugmyndir allt mögulegt og bara, það kemur ekki málunum við, það bara ég er ekki issue meðan á þessu stendur. Og þess vegna er svo gott að fá tækifæris að vera issue og tala um þetta. Og svo náttúrulega reyna maður að vera nákvæmur og málefnalegur og vanda sig alveg
rosalega vel. Svo þetta með þagnarskylduna, hún er út yfir gröf og dauða, maður má aldrei nokkuð tímann láta neitt í ljósi. Og ef þið vitið túlk sem hefur einhvern veginn brotið þagnarskyldu þá þarf að tilkynna það undir eins. Það er bara, það skemmir svo mikið fyrir bara fagstéttin í heild sinni og það er bara gífurlega alvarlegt mál. Hvað eru margir túlkar? Þá þarf það að skilgreina fyrst hvað er túlkur og hvað er starfandi túlkur. Það er svona alveg slattið sem sko vinnur við þetta eingöngu, ekki samt neitt rosalega margir en óbáslega margir sem í þessu svona með öðru. Og svo náttúrulega túlkurinn er bara að túlka, hann er ekki að gera neitt annað. Eins og hann er ekki að skutlast á Landspítalanum með blóðprufur eins og ég hef gert. eða sinna að keyra eitthvað fram og tilbaka. Í morgun fór ég með starfsmanni barnaverndar Kópavogs til þess að leiðbeina henni á ákveðin stað því hún rataði ekki, skilur. Svoleiðis á maður ekki að gera. En maður túlkar bara. En auðvitað er það undantekningartilfelli að maður er alltaf tilbúin að vera sveigjanlegur og vera mannlegur og allt það. Maður er manneskja þó maður sé ekki aðili málsins. Og bara góð túlkur er alltaf í vinnunni. Hann hættir aldrei og hann vaknar á nóttinni bara andkomið við því að hafa mögulega túlkað eitthvað hugtak vitlaust. Og ég hef verið sko mánuðum saman að berja mig í hausinn yfir því að hafa ekki munað hvað eitthvað hét á spænsku við einhverjar tilteknar aðstæður og það fattaði það enginn nema ég. Tíminn er akkurat að vera búin, eða ekki? Jú. Og það er bara spurning hvort þið viljið eitthvað ræða frekar. Ég er ekkert námskeið sem þú veist eða eitthvað nám á Íslandi í fagtúlk, eða þú veist allavega til að styrkja þig í það? Sko það er túlk- og þýðingafræði á háskólastigi, en til þess að fara að vinna sem túlkur, launin fyrir túlka er svo svakalega lág að það veri bilun að fara í háskólanám til þess að fara að vinna í þessu einhverjum. Síðan hefur mér minnst að kosti einu sinni verið með einhverja smá þjálfun fyrir svona samfélagstúlka og aftur fagslang. Samfélagstúlkar eru þeir sem hjá skólanum og félagsþjónustunni og ykkur og síðan er það dómtúlkar. En það er til sko löggilding fyrir dómtúlka og það er þeir sem túlka á lögreglu og dómstólum. En nei, það væri mjög gott að bjóða upp á eitthvað svona styttri námsleið sem hægt var að taka með vinnu eins og flestir túlkar er að gera eitthvað annað líka. Og það er bara mjög mikil þörf. Líka bara til að fara í gegnum þá er þessi siðareglur og bara allt þetta sem þú ert bara að tala um. Já, sko, margar af túlkaþjónustunum setja túlkana sín í gegnum einhverja svona smá þjálfun til þess að byrja með. En það náttúrulega er misjafnt bara hversu mikil gæði eru á því. En eins og til dæmis bara það að túlkur geti farið og látið þið meta hvort hann sé góður túlkur. Þetta er mér mikils virði, sko. Að það væri til kannski, að maður geti fengið sko eitthvað stimpil upp á það að maður væri virkilega góður túlkur. Það myndi hjálpa, það væri rosalega gott. Og líka þegar þú ert að velja að túlka að sé eitthvað svona smá vottun. Já, einmitt. Af því þú getur lent í því að fá bara eitthvað sem er bara ekki mælandi á bæði tungumál. Maður spyrir, ert þú að vinna hjá einhverju þjónustu, skilur túlkaþjónustu, eða ertu bara ein? Bæði. Bæði, já. Ég byrjaði fyrir nokkrum árum síðan hjá túlkaþjónustunni og síðan hef ég stofnað líka eigin fyrirtæki, en þá er ég bara ég sjálf, ég er ekki með aðra túlka í vinnu hjá mér. Það er bara að því ég er löggiltur skjalaþýðandi, það er aðalega í kringum það og svo túlka hennar með. Og þú ert með spænsku? Já. En það getur auðvelt að fá túlka? Nei, og þess vegna er rosalega gott að maður lendir einhverjum góðum að punta það hjá sér og muni eftir honum og deila þeim upplýsingum með kollegum sem það er ekki, sko í útlöndum þá verður fólk sko sérhæft, það eru heilbrigðistúlkar og það eru lögreglutúlkar og það eru svona túlkar og hinsegin túlkar, en það er ekkert hægt hér á Íslandi. Annaðhvort ertu í öllu eða þú getur bara sleppt þessu, sko. Ef það er einhver sem er tilbúinn að þjálfa sig upp í einhverju ákveðnu þá er óbúslega mikilvægt að rækta svoleiðis fólk og óska þá sérstaklega eftir því. Allt í einu bara datt inn þetta orð. Já. Það er ekki það sama að túlka og þýða. Túlka er talað, þýða er skrifað.
Það segir bara kæri þakkir og brókuslega gaman að spila við ykkur. Já. Klukkan korter í. Hvað segir þið, vilja fara heim eða? Já, það líka farið að hækka í stofunni, fyrstu dagur. En ég bara þakka ykkur kærlega fyrir daginn og allan fyrir mig þá hefst það verið mjög fróðlegt og áhugavert og þakka aftur Gerður fyrir þitt erindi og það verður spennandi að halda áfram að vinna með þetta málefni og svo vonandi ráðgjöfina og alltaf mikilvægt að fá frá ykkur ábendingar, hugleiðingar, eitthvað sem að ykkur finnst mikilvægt að taka fyrir. Svo höldum við áfram með verkfærakistuna og bara endilega látið þið heyra frá okkur. Kannski ein spurning bara, er eitthvað búið að taka ákvörðun þetta fund? Nei, við erum ekki alveg komin svo langt. En ég held verið í september, það var óvenju sent síðast. Það byrja í október. Við erum ekki komin það langt. Það bara verður svolítið að fara eftir hvernig staðan er á öðrum verkefnum. En ég vil líka segja bara góða ferð og ég vona að allir komist heim. Ég verður að völdna eða helst á þeim tíma sem þið ætla að komast. Og takk fyrir daginn. Það er bara skjótalega. Það er að vita að við ætlum að tala upplýst samþykki. En við sendum ykkur bara upplýsingarnar upplýst samþykki. En ef þið viljið útprenta, við höfum þetta út svo þetta fari ekki skrifist á megið að taka einhverja því sem við höfum verið að nota í skólaverkefninu. Við sendum ykkur síðan bara upplýsingar þetta, pælingar. Það er líka frá Íðunni, við ætlum